йолийша цхьа жиммал аьлчи, цундела аьллера. Закефирить вина, дӀаваьккхах. Эллера, ахь цхьаьнгге бусург ди тӀеэца дича, массагара оцу ялсамане вахачуьнга Адам дагадогӀу хьуна? Суна даг ца догӀу. Достоверно хьадис дуй, Заба? ВорхӀ шаг, ворхӀ. Достоверно хьадис дуй? Аббас, ворхӀ шаг, ворхӀ. Семь человек он мог с собой забрать. Семь человек. Короче, собутыльников можешь забрать, да? Смело. Семь человек можешь забирать смело, да. Семь человек. Абак, молла аз нийса яхар хьуна. Цхьа шуьш шинна нормально верг. Ховш хан ву хьуна, борз ховш хан ю хьуна. Доза ховш хан ву хьуна, иза лично. Лерт молла хан ву хьуна, иза. Эй, вай, ас молланех до санна дукха анекдоташ вай. Да, деррите, аьлла санна. Да то дукха хилар. Аре, да, ма дукха дерриш, ма дукха хаар суна, дистанци уже. Дела да, дар дукхам. Молла анекдот. Ударе ду, молло, маьждиг чохь гӀаьскхи мотт бийца мегар дац ни в коем случае. Молло а ма эле, только в крайнем случае, сехатина бар. ДагадогӀу, моллас, шо календарь де ма лелий олу яхаш, анекдот дара. Муха, муха, бада. Календарь де ма лелий шо гӀуна яхаш, до бираш хьехаш бохуш, таттаьнна цуьнга. Бас, хьо ма шу де тӀеш, до моллайг таттаьнна ша, иза шу де вара со яхаш. ТӀаккха кӀорданин молла жохар йо, ух са кага календарь ма де йо. Всё достаточно ясно, предельно было. Кхетар ду, Абат? Тилле, кхетар. Со вуьшта ле, дицделла уьш, действительно. Дукха дара уьш цара. Алхам дага, ну, цхьацца дӀаяздеш, ле, нагӀостан дийна вац. Анекдоташ собирать деш вара, именно дац, оцу молланех и в то время. Мича дахана ца хаьа суна цуьнан тетрадь, дикка тептар вовшахкхеттера цуьнан. ТӀемо, видать, галдаьккхина дӀадаьлла. Абак, чохь болчарна дӀакхоьссина хӀара ду, достоверно хьадисаш дац. Бакъдерг дича, дӀакхосса хьадис а вуй ховш, цига хӀетта а ма вецаре. Просто, видать, там бросили, просто цуьнан тӀаьхье уьш, ша не знаю, мичахь буй, хӀун дуй, нийн буй. Действительно, иштта цхьа анекдоташ царах лаьцна собирать деш вара, нагӀостий. Шен цамгарца дӀавелла, дӀавалар нисделира цуьнан. Цуьнан йиснарг юха цул тӀаьхьа тӀом белира. ТӀаккха, я не знаю, хӀун хилла цунах. Маршо, чохь вуй? Аравелла, ламаз эца ву. Хаза. До Салахьс беш болу хьехам хезий хьуна, пайхамаран деда вац, цунах лаьцна МутӀалиб вуй, ву. Хезна, хӀара бу дагам царна, Келбинан бац? Иза вайша хилла ца. Хи бац. Хи бац, Кел бац. Короче, муха дара иза, цхьа коротко дийцича иза, и цуьнан деда смотрящий хилла иза Каабай. Короче, АллахӀе доӀа дина хилла боху цо шена, Замзам хи дӀадоьллур дара ша, шена дуккха кӀентий ваха. Смотрящий, там проход толуш хӀума хӀоттадо, и ржать, и вац церан. Дошник ву, хилла ву. Вадах, 10 кӀант хилла боху цуьнан, короче, и Замзам хи дӀадоьллур ду ша 10 кӀант лахь. Церах цхьанна урс а хьокхур ду ша аьллачун аьлла, короче, АллахӀе доӀа дина хилла боху. Ткъа ю кхано хан тӀекхаьчча, АллахӀа аьлла боху, напомнить дина боху, урс хьакха везаш вала, виц ца велла аьлла. Ткъа пайхамаран дена урс хьакха кхаж тосуш, кхаж моцаза тосуш, цуьнан нислуш хилла боху и кхаж. Мила вара иза? Рабаллаха, короче, Абдул. Абдулла. Абдулла. Цуьнан харж товш масийтта тысяча нисделла бага, короче, цхьа са долар аьлла, короче, цуьнан урс хьакхаьчча вош Къурайшичара иштта цуьнан урс хьакхийта ца деза. Вай, короче, хӀун дало хьажа деза аьлла, цхьа 100, короче, эмкал вовшах тоьхна, тӀаккха эмкал шаьш урс хьокхуш Ӏадуьтур вара аьлча. ТӀаккха Аллахьера хаам беана, короче, урс ма хьокху, тӀаккха ца оьшу аьлла, короче, иштта Ӏадуьтина боху иза. ТӀаккха цхьа хӀума хаттар, пайхамар ваьа, и тӀе оьшуш ма ца хуьлу, кхаьрца связи ю, шадерг нормальный отношенеш йолуш Ӏаш ма хуьлу Аллахьца вайн дуьйна. Цуьнан иштта хаттарш дала вариант яза видео яра. Хьуна дӀа дагадеана яра суна дукха егӀий хилла, всё равно ладугӀур дац цуьнга, хьа со. Хьан терпение тоьар да, я цара цуьнга ладегӀа. Ну, ас боху, гарза уллуш вуй, уже гуш ма дуй кхузахь, жа пайхамар веанчул тӀаьхьа пайхамарица малик ду связи даьлларг, Аллахь вац. ХӀокхахь напрямую Аллахь связи вуьйцуш, сан нах бу буьйцуш тӀаккха, тахана да хӀара дин, Мухьаммадс деана ма ца хуьлу хӀара дин тӀаккха, и цуьнан дедас дӀахӀоттан дин ду кхара 100% ца вайн дин. Прямой связи волуш. Да, ялсамане гӀур волуш ца хилча, тӀаккха муха хуьлу сан кхеташ вац. Шайн луъург дуьйцу цара. Иша мокхо ду, асхьабас ца элира цуьнга, хаьттича, хьан дана аьлла, дийна дуй аьлла, ду, ас сайнашна айса бай, ас дӀахьовсийра хьуна, цигахь баха боху бохуш, цу кхунна асхьабас приход тухуш, ца нахьос ца хьийзо. Цунна да хьокхо ша дӀахьовсийна те моьттуш ву со иштта. Буьйса хуьлуш васера, маршалла ду массаьрга. Метр ца ахса, ца хьовса кхаьчча. Маршалла. Маршалла. Дела маршалла шу массарна. Дала везийла, маршалла. Хьо вацар, кху чохь уже кхерамаш тиш, кху со уже кхин вистхир вац, Ӏад Ӏаш варна, со хьан веана, хьан суьйдиг ца йича вер вац. Кхерамаш тиш мел вара кхуза вайн, ва? Цхьа вийна вай. Гвар ког бахан цхьа карахь цициг долуш хенахь цхьаъ ву, и вара со заблокировать ара ваккха бохуш, сан да хӀумаш дуьйцуш. НагӀос сацавелан. Минуте. Аса адыга шорта ца боккха нах долуш, карахь цициг долуш, да. Кхерамаш, хьуна кхерамаш тасаза висина сага ва вуй те уже. Пайхамаро шен цхьа хьош хьадаьккхина, цициг санна ца даккха бохуш цхьа хӀумаш дацара дуьйцуш со. Представь, бакъ а ца ло вообще. Вообще хила а ца ло и хьадис. И суна нохчийн молланаш, нохчийн молланаш, аьлча нохчийн мотт буьйцу молланаш юкъадаьккхина. Туьйр дуй, и дуьххьара дуьйцучун дуьйна подозрение яра сан лично. Достоверный, недостоверный, цхьана кепара хьадис да, дац, устазо, засуна жим волча дуьйна да, хьа, цхьа устазо. Я, деда вар ма цун. Шен пхьош тӀехь дижина Ӏаш дуьйна, хьал ца гӀатто. Пхьош тӀе дӀахадийнерий бохуш цхьа хабарш дижина. Я пхьош да. Адам, хьо цӀена бан, оха цу хенахь устазаш дарий тахана пайхамар вина цунах, пайхамарс дина аьлла, цу тӀе списать дина ду. Иштта суна а хезира цкъа дуьххьара устаз. Юха дӀа хуьлуш, цхьа пайхамаро и олуш, юха ойла еш, ма, суна хӀара мичахь хезира бохуш. Иштта устазо олуш хезна дара хьуна суна дуьххьара. Докки дала, я докки дуьхьа дала. Ца хӀума дара цига. Цициг хилла цуьнан, хӀу яра, цуьнан МуӀаз дара, короче, цхьа цӀе йолуш цициг хилла цуьнан, но ира хӀумаш этӀош, я тельняшкаш этӀош, цхьа и движение кегийна, цхьа хьадис дац цуьнан. И бен мина ден, я тельняшкаш ца этӀийна, цо цициг санна ца даккха. Забарде, цхьайтта зуда, шиъ наложница, виъ лай, цициг, га туг бехкан, яа хӀума йоцуш де. Царна хӀун яа хилла те цо? И цициг тӀаьхьарий дӀадиъний те ма, чун со ца. Газо диъна хила мегаш ду. Царна шена тӀулг бехкина хилар бу, цо и тӀулгаш хилар ма ду цигахь, всё равно оцу хьоькхуш лелош ма ду уьш вара. Аль-Бурак, бо, я щас решил это перепроверить. Боккъала дуй те хадис бохуш. И оказывается, даже на Дзене есть статья. Хьан дош ма дицделахь, и пӀелгаш тӀубдарах суна хӀун дагадеана хаьий шуна? ХӀокхо ша яа хӀума юий волий, вукхаьрга пӀелгаш тӀубдайча хилла те? Хьан хьан хӀокхе вай хьакхойхе, аса пӀелгаш тӀубдаь массара волий, тахана чӀогӀа чекхбовлийта ара волуш хилар ву. Ша пӀелгаш Дера вала, Билоро, суна дикка ма ца гира. Цхьа проблема яц, и история яц, и хадиса дац, аят дац, и она приводится просто в биографии шейха Абу аль-Аббаса Ахмада. Да, просто да, иштта приводить, иштта. Да, да. Хадис дац, чисто цхьа от себя историю цхьа шайхас приводить деш. А вино хир ду боху. Вино хир ду боху, бакъ дуй, Къуръан чохь яздина дуй, вино хир ду аьлла? Дон, дон, дон. Татолаш, хьан кӀеттал охьавеш, хьан йоккха ведар далахь, кружка ялахь, я цу уьйтӀа охьахиъча. ХӀинца, уьш вац иза, цуьнан шена тӀедогӀур долуш ма ду, вечно юн. Да, ма билла, тысяча чо балаза кӀант вуй, цара хьакхоьхьур ду хьуна, хьо дича доцуш, вуьшта хьо чу чохь трезво Ӏалур ма вац, йоккха движение ма йича, шо дӀайича. Хьажалахь, хьажалахь, Халиф, Халиф, хьажалахь, ладогӀалахь. ХӀинца дукха болу нахана, хӀинца даже дукха болу нахана, шаьш деш а доцуш, и Къуръан тӀехь дац, иштта вино хир ду, охьайоккхуш, шуру хир ю, там важа хир ду бохуш, шаьш деш а деш хууш дац царна, но цаьрга цхьамма олуш, хезаш, иштта хууш ду-кх царна. А хьалха-хьалха тхо мелла молодой долчу хенахь, интернет яцара, иштта гӀазкхича гайтина бай передача яцара, цара гайтина бай мурд туьрма ца хилар дац, спокойной ночи, малыши хилар где-то 9 даьллачера, ле 8 даьллачера царна. Иштта зама, тӀаккха кегийрхой бац, иштта юьрта, массо а юьрташка а дой. Юьстахбовлий, ойла йисте а боьдий, оцу хенахь вай до Нохчийчохь дуккха дӀаюьйш кемсаш яра даккха, винзаводаш яра дац. ТӀаккха трёхлитровый банка вино хьа а оьций, шен гитара а локхуш, кхаа-деа сахьтана ойла йисте а боьдий, нехан бӀаьргаш хьалхара дӀа а бовлий. Цара вино молчу нах хьажалахь, цара хӀун алара хаьа суна, хезна догӀу суна юмаш цаьргара. Выпьем, выпьем, алара цара, там и тут, на том свете не дадут, олий, утвердительно алара цара. Если нам, олий, тӀаккха если, олий, если нам и там дадут, выпьем там и тут, аьлла. Даже цигахь и вино ду аьлла хезна а дацара царна, иштта эс тӀехь ду, цигахь хир ду аьлла. Кхетий аса боху? И хууш дацара оцу хенахь, и хӀумаш дац, хӀинца тахана санна. Дешар ца боху, просто хезна дацара-кх иштта хуьлий. А хӀинца винош хилла цигахь, шурнаш хилла, моз хилла, массо а хӀума ду. О, до веана дӀавахана, тӀемел дӀаваханчо хинах деш хилла, чу тӀе кег, чу пӀелг Ӏутту хилла, когаш Ӏуттуш хилла цо чу. Короче, и басни ма йикхера, хинах чагӀар деш. А хӀокху пустынехь чагӀар мичахь ду валвалча, даг дила, мал вахи а доцуш долу чагӀар, кхуьнга ма яций? ХӀокхо цигахь хир ду шу аьлла. ХӀета кхузахь Ӏад тӀе, цигахь хир ду шу. Кхуьа деза баьлча, уже дан а ма дац. Да, иза телевизор чохь гойту санна а, оцу хӀора летор долу, оха тӀелето кечдинчу наха бохуш дац, кечде а бохуш. Нахана хаа ма ца хаьара. ХӀинца ду-кх и цхьа дуьйцуш хезаш ду, шаьш деша а деш, просто хотя бы ша деша а деш, да, оккха дорам язйина а хууш дац, ала аьлла хууш ду-кх нахана. Хьалха-хьалха ца хаьара хӀумаш, ца дийцора, иштта хууш дац цхьа а ма. Малар юкъара муха даьккхина, тӀаьхьа кхуьуно цигахь, Аллахо вообще, Аллахо цхьа хӀума аьлла а ца хилла маларах лаьцна. Короче, масийттаза а хӀокхуьнан ситуаци нисвелла, цхьа тӀебахьийтинарг вац, цо нахана юкъахь хӀума тӀера дӀалуш. Иццахь, короче, гӀуллакх хир дац хьуна аьлла, шегара йогӀийтина ю кхо. Просто де постепенно дӀадаккхийтина Аллахьан бохуш, Аллахьан тӀе харцо ю кхузахь кхуллуш. Да, хӀун хӀума дина, изначально ма деза. Умар ибн Хаттаб вац, цо дӀадаккхийтина ду иза. Аллахье приказ луш, аят доссий, ца бахьуьйту бохуш, лаций бохуш. Оно третий раз уже аят доссий, иза ца тоьуш шуна бохуш, короче, Аллахо хьадуьтча ма хьийзайо бохуш, иштта дитийтина ду иза. Хьадис дац, хьадис хезаш тӀехь кхуьу хьо. И дӀа муха даккхийтина ду, сен тӀехула даккхийтина ду, вукхунна тӀера маситтаза дӀа ма делли, тӀебаийтинарг вац цо. Аьлла воккхур хьехамех чекхъяьлла, болтать ца еш аьлла хир ду, стопроцентно. Что у трезвого в голове, то у пьяного на языке олуш ду-кх. Вукхо тӀехь иштта дӀааьлла-кх, хьо хӀара ву, хӀара ву бохуш дӀааьлча, вист ца волуш дӀавахана и цигахь цуьнга. Йо, иштта тӀехь дӀадаьккхина цара вара. Цу заман къаракъ хила ца хилла, и къаракъий, чачай, самогонки, и хӀуманаш хила ца хилла, но бакъдерг дийцича вай деш отрубиш яц, хьаьжкӀий отрубиш, цунах масхал бохуш, и деш хилла, и градусов 5-6 хилла цунна, пхи денанас дора, чӀогӀа чам болуш дара. Летом молуш хилча, со кху ер ду аьлла корта бохуш, ну, настроение юра цу бакъдерг дийцича. ТӀаккха нилх бохуш дара, нилх иза кӀа дуй, или, по-моему, кӀа дац, мукх. Цунах деш кхехка беш боккха яй чохь, цхьа праздник хӀума хилча, и нилх бохуш долу, и хӀума деш хилла, наподобие пива. И чагӀар хилла, чагӀар, камси, камси яц, цунах деш хилла чагӀар. И хилла, а потом появились эти, потом эти более крепче напитки, это как чача, там, самогонка, там, или водка из, ну, дукха вай деш мелник, и нилхи, и масхал чагӀар ду. Или бакъдерг дийцича. Вай хьуьнах шорта и дан хӀума хилла, кхин цунна и мелча, и кхин гӀошах леташ, жӀаьлеш хилла ца лелла, шайн догӀу цхьа компани гӀошах кхеташ, шайн дагабезам долуш, шайн халхар бала боккхуш, шайн настроение поддерживать дина цара, и всё, иза хилла, а дахар дара, Ӏарбийн махка пайхамаро дитиний, кхидерг дийр, цара хӀума мелла ца хаьа суна, халифа ден мичахь цара кемсаш хилла цара, я хӀун хилла цара, цара хьамма хан яц, Дала хьакхаллаш, хитта кхаьчча праздник ма хилла царна. Царна хӀуй ца хина, не знаю, когда раньше, может, что-то было там, может. Но вай деш, и мелла бакъдерг, и лела дина, я помню, и деш дара, даже при советской власти, тхан денанас дора и. Со ваьлла шуна, баркалла, ладогӀа. Кхузахь аят ду, Аль-Бакъара чу 219 аят, эццахь. Ӏумарс аьлла хилла иштта, къинойх лаьцна, ма дац цигахь аьлла, короче, типа иштта аьлла. Цуьнан жоп дайтина хилла, Аллахо аят доссийна хилла: «Они спрашивают тебя о вине и азартных играх. Скажи, в них есть большой грех, но есть и польза для людей. Хотя греха в них больше, чем пользы», аят доссийна. Юха, короче, Ӏумарс юха аьлла, короче, иштта бац, иза ала аьлла, юха аят доссийна. О те, которые уверовали, хӀара 4:43 ду. О те, которые уверовали, не приближайтесь к намазу, будучи пьяными, пока не станете понимать, что произносите. Это полный запрет. Цуьнан юха третий раз, короче, иштта цуьнан юха доссийна аят, 5:90, 91. О те, которые уверовали, воистину опьяняющие напитки, азартные игры, каменные жертвенники или идолы и гадальные стрелы являются скверной из деяний дьявола. Сторонитесь же этого, быть может, вы преуспеете. Воистину, дьявол желает посеять между вами вражду и ненависть с помощью опьяняющих напитков и азартных игр и отвлечь вас от поминания Аллаха и намаза. Неужели вы не прекратите? Аят доссийна. ШолгӀа аят, намаз боху, ду цу юкъахь, дош ду цигахь намаз. А, да, цигахь намаз. КотахӀ чӀогӀа ледара хилла церан, цундела царна малар муха мала деза, и мелча ла де долуш, и мелча ла. Цара хӀуьлла эмкал хьакъ дац, и муст долуьйту, и молуш хилла хир ду цара максимум. Кхара бийца гӀурт стопроцентно, это гадать, это лишь гӀарт, гашиш, это цӀе санна догӀу, это эмкал. Коктейль мо еш дӀалелла, цундела хьайн бийцар гӀурт тахана гуш бу. Цундела цара язйина-кх язо дезарг тӀе. Постоянно изменашкахь лелла буй, гуш бу-кх уьш. Иза кхуза къокъо дуй бу, доьалгӀа тӀебаьхча, янгалш дӀалла, дӀабохуьйтуш. Вай иштта Аллахьаца дуй ма бинера аьлча, дӀасаьнна лелла. Ша суна кхин цхьа келла дӀа иштта сайн ойла еш, хьайн дика хӀума дагадина, дӀаелира аса иштта. Замкнуть бой дац, массаза аьлла а дагадогӀуш ма дац, хьо наха ала ца аьлча, массаза деана, массаза тӀебаьхкина. Цхьа аз бан баьхкинчу вообще заметить дина а дац, дӀахьаьжча. Вуй ву, вуьш хууш хилла бу. Вай чӀогӀа кхетта вон, давай, ю-ю, аьлла, хӀола хьовсур бохуш, ю-ю, тӀехьа бу, уьш чӀогӀа кхетта вуй хууш. Приход туху вай. Но ша долу хӀума заметить ца динехь, кхуза аьлла, дуьаза веана бохуш. Уже массарна хууш вакъ ма цӀа аьлча юхаваьлла кхузахь цхьа а вац. Он снова сказал, он снова повторил. Потом третий раз, когда сказал, он ответил бохуш. Халиф, вот вала, Умарс, чӀогӀа интересный момент хета суна, иза вуьцинга айш доссадайтар. Тафсир дора Ибн Касир, сайта, когда посланник Аллаха, да будет салават и приветствие, прочитал аят, то они спрашивают тебя о вине и азартных играх, скажи, у них есть большой грех, тогда позвали Умара и прочитали ему этот аят, бо. Но он снова сказал: «О Аллах, изложи нам действо, разъясняющее всё о вине». Тогда был ниспослан аят из суры «Женщина»: «О те, которые уверовали, не приближайтесь к намазу, будучи пьяными». Так, тогда позвали Умара ещё раз и прочитали ему этот аят. Однако он снова сказал: «О Аллах, изложи нам действо, разъясняющее всё о вине». Тогда был ниспослан аят из суры «Трапеза», когда его прочитали Умару ибн аль-Хаттабу: «О вы, которые уверовали, вино, майсир, жертвенники, стрелы, мерзости, деяния сатаны, сторонитесь же этого. Может быть, вы окажетесь счастливыми». И когда достигли фразы в аяте: «Неужели вы не прекратите?», тогда Умар ибн аль-Хаттаб воскликнул: «Мы уже прекратили, мы уже прекратили». Сунан Абу Дауд, 3201. Умарин досин хилла кхидӀа, получается, да? Умар ша малал противник хилла иза, Умаро дос дайтина ду-кх иза цуьнга. И тӀаьхьара а ца ваьлла, юха-юха иза винох лаций цӀа ала бохуш. Я думал, цун досин ду моьттуш хилла аса. Не, цо дос дайтина ду иза. Короче, ламаз ца дичхьана, короче, мегаш ду шайн мала аьлла. Запрет ца йина цунна, хӀокхо юха всё равно, короче, винох лаций цӀа ала бохуш, юха-юха тӀелелаш, короче. Юха тӀаьхьара, неужели вы не прекратите, аьлла цо, да, хӀокхо, я уже всё, прекращаю, сеццо. Это заметить динеш, постоянно нах ю-ю, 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 короче. Аса ма, зо ойла еш йина, каждый раз это, вай цхьа воккхалла тӀе вон, цкъа шозза ша. Вистхила, ша так же, вистхила, меж хьала, наур ма ву. Халиф, хӀара тӀевоьдуш хилла цуьнан винох лаца цхьа ала, короче, тӀевоьдучи, вукхо расвали аят доьссина шега вали дӀадуьйцуш хилла иза. ТӀаккха цуьнан реза хуьлуш ца хилла, короче, юха шолгӀа ву тӀевахана, юха иштта аят доссаде аьлла. ШолгӀа ву иштта веха а волуш ламаз де ма хӀитта аьлла. Юха цуьнан реза ца хилла, юха вахана иза, кхоалгӀа ву тӀевахана, аят доссаде аьлла ца ву, короче. Цигахь доссийна ду аьлла, уже не прекратите аьлла, короче, ца дезна церан. Законна тӀе бохуш, ламаз деш, жамаӀат Ӏаш волуш. Эцу Ӏумар Ӏад ца Ӏийна, хӀинца дехар бара, а? Гашиш гӀоли ма и, хьожа ца йо. Кхетта вац ца, кега ца вича. Конкуренташ дӀабохуш хилла, получается. Вино деш берш бац, конкуренты его. Он барыжничал, наверное. И дукхаш хилла ца хилла, иза ца суна бакъдерг дийцича, но и молуш ца хилла, и ша, я мелла гича мегаш ца хилла цо. Аса нехан санна етташ хилла со, мел са гойту цуьнан. Нехан зударшна тӀаьхьа волуш, тӀаьхьара волуш ма ца хилла, и буьйсанна ша арабаха. Арабовлаш. Следить деш. Эцо ма тӀехь бакъдерг дийцича, чӀогӀа слабый саг хилла иза. Хулера хууш саг вуй там, где-то диъ долуш. Цхьа гуре я мер волчу веана, дӀасале. Давай, вперёд. Мо бара? Цхьа Сийсара хилла ген яцарий чохь? Буьйсанна чохь хилла ген яцара? Сурса дена гуй дуьхьал йолуш яцарий. Да, постоянно клиент. Разблокировать е бохуш, сообщенеш йохуш бу суна. ГӀуллакх дац шуна цунах разблокировать. Время связи, а. Йо, яц, дӀайогӀури. А, да, хӀун бохуш бу, шун доьхуш бу, шун сообщение шун тӀе разблокировать е бохуш, шуна хула ца, но Сийсара её поведение не очень хорошее было. Йо, ца веш хьуна, цхьа несерьёзно лелаш яра, цхьа йоьлуш, Ибрахьимах цхьа приход лоцуш, цхьа палхе бош яра, ца веш хьуна, чу елча сразу заблокировать е. Всё понял. Первый, кху чу лелла йолчунна, иншаллах, кортош догӀур ду шу баьхкина. А, да, тем более. Лечение я еза, хуьйу, мича яра вай, догӀу лечение еш йолу меттиг. Алло, Заканюк. Алло, Заканюк, приём. Гуантанамо. Заканюрте важи брагуны яри, брагуны там лице гелит ешук сам. Кхин вистхилчо, вычислить яра иза, ИГИЛ-ер ю бахара йо. Да не, ИГИЛ-ер, мича яра иза, Сийсара йоьлуш. Не, ИГИЛ-ер яц, просто ша Инзаре Абу-Бакара Багдади къонах ву бахара цо, нохчийн языческий термин къонах, эца арабо бедуинан применить мо ю ца хаьа суна. Багдади къонах ву бохуш, игиловский идеология йоккха цуьнан керчо. Да, я там прикидывается, шланг веником прикидывается, вот. Цигахь ялахь, ела дог догӀур дац цуьнан, в любом случае. О, и хатта дезаш дара кхунна. Цигахь хӀунда яц хьо? А хӀоттаран ду цо, жоп ма дац. Интересно, хӀун ду и Абу Зар группан чохь ялахь, вообще йистхуьлуьйтур яцара иза, йистхуьлуш тӀаьхьа дӀайуьйр яра сразу. Кху чохь реза яцара шега дош делча, йистхилийча, ша реза йоцуш хӀумаш дийча. Вукху чохь вообще право голоса яц хӀокхунна. Интересно хӀума ду. Цундела йина аса и подколоть йина, яра аса иза, аз дац и, Ӏовратам дац аьлла, подколоть еш, яра аса яша ца ешира иза. Эца ваххабистский тобан юкъера цхьаьна йоӀ хир ю-кх. Дела, Сийсара цундела микрофон дӀаяьлла, цхьаьна йоӀ хир ю, там, дела, молодая, там, глупая, там, аьлла. Ша хӀун леладо ца хаьа аьлла. Гена ца йолича, сел микрофон просто заблокировать ца еш, микрофон дӀаяьллера сан. Адам, Адам, микрофон лаьцна. Йо, дӀатаьӀна ма сан дӀаяьлла, Адам, Адам, микрофон лаьцна, сан вайча. Хьеннаг бо? Адамиги? Адам, Адам Адамов аьлла ву. Вистхуьлуш вац, и микрофон лаьцна. Ламаз оьцуш ву. Бехк ма белла шуна, ца хууш лаьтта хилла сан хӀара. Бехке хӀума дац, бехке хӀума дац. Забар еш ду хьуна, просто чохь болчарна новкъа хуьлу, чохь гӀовгӀанаш йий. Мегар ду. ДогӀа меца сан, цхьа чохь хаза ца оьшу, хаза аьлла бохура сан. ДогӀа лергаш дина Ӏаш бохуш, Ӏам хӀун эр ду ца хууш. Сахих Муслим, хадис 362. Со слов Абу Хурайры передаётся, что посланник Аллаха сказал: «Если кто-то из вас почувствует что-то в животе и засомневается, пёрнул он или нет, то пусть не выходит из мечети, пока не услышит звук или не почувствует запах. Значит, как пукнуть незаметно? Во-первых, здесь есть два очень важных момента. Во-первых, это звук. И во-вторых, это запах. Значит, сразу скажу, если вы будете брить свой анус, будете брать бритву и выбривать анус или там какими-то полосками выдергивать свой, обдергивать вокруг ануса все, да, вот эти волосеночки, то ваш пук будет очень таким звучным. Для того, чтобы не было этого звука, значит, лучше анус не трогать, не брить, не выдергивать оттуда волосы, не мазать никаким депиляционным кремом. Анус должен быть заросшими волосками. Волоски этот запах, не запах, а воздух будут нейтрализовывать, как бы. Они не будут делать, не будут давать ему исходить очень звучно. Чем больше волос, тем меньше звука, имейте это в виду. Дальше, для того, чтобы, ну, например, вы все-таки сбрили свой анус, и нет никаких волос для того, чтобы задержать этот звук. Можно как бы почесать попу, отодвинуть одну булочку, и тогда получится не пердануть громко, а шептануть. Но это Дуьйцуш ма дацара, чувства защищать нужно. Не оскорблять чувства, не. Чувства, я оскорблять, хьо я шу боху я. Хьагайта хьо, хӀун дина оскорбить дина. Сенца. Хьан хӀума хила ма деза, хьан хӀун ю? Хьан тӀехь йолу хача яц, хьан кефирш еш, хьуна тӀера хача. Это хьо мила ву, ты кто вообще, хьан хӀун оскорбить, хьан еш ю? Сан дин, ва хьан дин, мичахь ду хьуна, хӀокху чуьра цхьа аят, цхьа хьадис дойуш дац, аш къобал де. Хьан хӀун ю? Хьуна Ӏарбо мотт хаьа, дера ца хаьа, хьан дин муха хуьлура тӀе? Собар дай, определиться дой, цхьа чувствуешь, жалко, хӀун я дин, оскорблять и унижать. Собар де, цхьа хьайн сий ларде, не, хӀума, хьуьга дац, хьайн сий ларде, цхьа, придурок. Йийца хӀун йийца де, да. Путинца итт ца аьлла, хӀун дийца деза ца волуш, бисина лоруш сам. Иза байӀат деза, шаьш долчохь, Путин байӀат дай, тоба дай, шайн халиф ве цунах сразу. ТӀаккха жамаӀат жихӀад яхар ду шу. Если повезёт, короче, тушку вернуть, короче, цӀерачохь хӀума а йицар, жихӀад яхар ду шу, прям цигара ялсамани ву ду, цӀерачохь 5-6 миллион, 7 миллион ахча кхочур ду. Цхьа барт бай, цхьа хӀума дахьара шу уже, яхь ма ду ара, чувствуешь. Хьан хӀун чувствуешь ю? Хьан хьуна хьайна ма ца, хьайна хӀун оьшу, хьо хӀун динах, хӀун делах тешаш ву ца хууш. Хьан хӀун чувствуешь ю? Йоьлхуш лелаш, массанхьа дӀакхаьчча, йоьлхуш лелаш, сан нах йолуш дӀавилла лелаш, сан шлангнаш ю. Цхьа боху, цхьа динан луьйш волу. Хьо хӀун дин къобалдеш ву, хьан дийца аьлча, хӀара вообще бусалба дин хьакхалуш вац. Бусалба дин боху, хӀун ду бусалба дин, цхьа отдельно, цхьа квадратный, нохчаша лелийна цхьа дин ду, суфизм, нохчийн гӀиллакхаш, массо а хӀума цхьа каша а дина, короче, хӀара. ХӀара ма-дарра, хӀара дайша хилла, хӀара цхьамма дас лелийна хӀара дацара. Короче, нохчаллин тӀе а хьоькхуш, нохчалла цу тӀе хьоькхуш, юкъа цхьа устазаш, эвлаяаш, короче, уьш къобал бина, вечный ад боьдуш бу уьш, царна иза мел боккхуш лелла, кхойкхуш лелла болу, вечный ад боьдуш бу уьш. А тахана хьан веанарг вац, шу цхьа хӀун яр дина, цхьа дин луьйш ду бо, динна нохчийн маттахь вообще говр ю, исламан луьйш ду ала, ислам ду, цхьа Ӏарбошийн цхьа идеологи. Вот ду, цхьа къамел дац, хьо кховсуш, хӀара хӀумано, къаьмнаша хӀун до гойту вай, хьан чу веанчун любое время. Цо къамел полный пар дӀабаккхар, юха а листина, хьовса, хьовса, полный къоман цӀераш, церан культура, традици, мотт, массо а хӀума просто, но под корень цо шен демаре къам дӀадохуьйтур гойту вай, боху вай. А хӀара хьан веанарг дӀахаьттича, со а ву олу цара, ва дӀадийца даха, шар цхьа а аят дойуш вац, я къобал деш вац. ТӀаккха собар де, хьан цхьа а хӀума оскорблять деш, цхьа а ма вац кхузахь. Хьан а къобал деш цалч, хьан хӀун оскорбить ца до кхузахь? ТӀехкхуьуш вац цу базан. Ва хьо а къобал деш ма дац чу цхьа а аят, цхьа а хьадис. Ва собар де, тӀаккха хьо касаться деш ма вац со цу Ӏарбашах. О, боху, гу ду хьо Ӏарбой идеологино, шайхун тӀе а доккхий, дера бухахь шаьш хьакхаьчча боху меттехь, нехан кхечу къаьмнаша хӀума уничтожить до боху, оха дойтур дац боху, оха тхой дайша охьадиллина хӀума, нохчий хӀума хӀаллакдойтур дац, шичина мара ма эккхий боху, шаьш цхьа бӀаьрг цхьа дети инцеста я, цара къотӀаллина хӀумаш, оха тхо дайша дин юкъахь лелийна хаза хӀума оха хӀаллакдойтур дац боху. Ица идеология мостагӀий ду, тхо цхьа а къамел дац. Ну, шаьш по ту сторону далахь, шаьш нах хили, цу тӀехь совцийша, юха сех кхийсалуш, дех кхийсалуш, сех кхийсалуш. Короче, цхьа определиться дай, цхьа позиция лаца боху шуьга. Под каток доьдуш хилахь, общий гӀур ду-кх шу, цхьа проблема яц, далахь, шу тысячи, десятки тысяч шу дӀайолу хӀумаш шу бахьана яхь, дин къам хӀаллакхили тхо йиш яц шуна. Шу миччанхьа дӀа а йоьдуш, иштта хьаюьйла олуш, йовде дӀа а йоьдуш, иштта ма ю шу леш. Цхьа халат а, цхьа йовлакх а тиллина, цхьа бидӀа хьожий, хӀумано хьадовда олуш, дӀа ца доьду шу. ХӀо шу тхуна иштта уггар тхуна оьшучун шу хир долуш дац. Лучше вас под нож пустить, чем целый народ боху вай. Шу дӀайовлар ма къаман бакъдеш плюс ду. Делвазло ду-кх. Иштта, иццал дӀа охьахиъна байре, кхин тӀехӀуттий, хӀара хӀун яьдинге, хала волург таг ваций бохуш, шаьш хуьйцу, шичина мара ма эккхий, но де хаьттар цига, шен шичина мара ма эккха олу, соьга цӀийнан дас. Иштта бусалба динехь иштта дам ду и, хӀун яьдинге, вай нохчийн Ӏадатехь иштта дац и. Шу хӀун ду, мел ду-м ца хаьа, тхуна, тхо хьалхуьйш, тхуна цкъа а хезна хӀумаш дац, хӀинца шу и тхо доьзалшна, тхо дойда-кхойда лелаш, я и боьрша доцу хӀума Ӏамош юьйлалла лелаш ю, шу къотӀалйина хӀумаш. Оха шу ма кхоччу, шуьга юьйцу тар яц оха. Аша юьйцу, оха шу иштта нахала йохур ю-кх. Хетий шу? Нагахь, Алла, аша доцу кхерамаш а шу, цхьа дайа дезий, дайар дий бохуш, ицца тӀедовлахь. Цунах шайн хуьлу. Хьо оха ца боху, шу дайа дезам ца боху, ну шу къомах къамел дайтам ца деза шу, в любом случае. Шу Халиф, ахь аьлча, цхьа хӀума дара шу юкъа йолу, юкъа вартахь. И, ну, цхьа чуть не то дуй, дам но ца аьлча вер вац. Ма-дарра дуьйцуш хилча, кхеран дара-кх иштта, чу Турси лело мегаш дац, Магомед ца лелийна и аьлла. Делахь дац. Магомед ца лелийна, Турси лело йиш яц, важа дан йиш яц, кхиниг йиш яц, цуьнах дан хӀума дац, ва сан къонахалла, сан гӀиллакх, гӀуллакх. Дац, и Турси тӀехь и Магомед юс дезаш. Ас ваьхна хӀун до те? Эцу Магомедехь тарвина со баьа. Иштта цхьа ларт доцу хӀумаш дуй, цхьа вообще, цхьа эхь доцу хӀумаш ма ду, со ца лелийний. Вай шайн дайх кхо а дуьйцуш хаза дац. Вай со ваха йиш йолуш вац те, сайна тӀейоха, схьайоха баьа иза. Иштта цхьа ларт доцу хӀумаш дуй. Оцу кхолла хӀунда кхоьллина те со эцу Магомед юс доьшуш, цо лелийнера аьлла. Цо хӀумма лелийна а дац, нормально хӀума баьа иза. Зачем со цунца тарвала гӀерташ пайда боцуш ву аьлла? Для того, что ларт доцу хӀумаш дац и дуьйцуш. Вай, ах, дог, хӀокхара йийца хӀун ю те олуш, шаьш ша хӀун ю те хӀара хӀумаш олий, ойла йора, олуш, я мукъане хӀун ю те олий. Цо лелийний, ца лелийний, цо шена и луъучу кепара лелахьара, и сан хӀун бала бу, и муха леллехь, и гӀамаршкахь. Со хӀунда тарвала везаш ву со? Иштта тамашийна хӀумаш ду-кх уьш. ЧӀогӀа оьзда къамел ду, нохчий вай хьагойтуш. Собар дел, собар дел, собар дел, оьзда къамел, хьажалахь вай хӀинца, пайхамар вац, цо-м и мел оьзда кӀант хилла, ладогӀал, хӀара хьайн дена дӀахазийталахь. Халиф, хезна, вот такой вот разговор у нас был сегодня. Собар де, разговор ца боху, цо оьзда къамел, хӀокхахь сацадо вай, собар де, цхьа минота, пайхамар мел оьзда хилла хьажа. Массо а хенахь видеош гайташ, шайгара дийций ши къамел? Иштта кӀорда дина, аьлла ду-кх, хьайн мерах чекхделла. Нахала дохур ду оха шу бахе. Тайгер. Дера воккхар ву, хӀара шу хаза стаг нахала воккхуш ду-кх шу, тхо именно хӀара шу хаза стаг вуй. А что, разве это кто-то скрывал? Ахь дийцича долу къамел бусулба нах скрывать деш ма дац, хьо мила нахала. Гашиш, гашиш, хьакхаьчча ма вац хьуна. Вы, цхьа минотан саций, юха дӀа йистхуьйтур ю, видео дӀахӀоттор ю иза. Цхьа оьзда къамел деш вайга хазийта валар. Разблокировать елаг минут я. И бохуш ву со. Хьажалахь, хӀара шайн дена дӀахазийталахь. ЧӀогӀа хаза хьехам, хьайн дена а, нанна, хьайн чохь чӀогӀа а яккхий, хьайн чохь магийна чохь хилий, телевизор тӀехь дӀахазийта шайн чохь массарна. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Бану Хашимш буй, осетинский, я именно от своего рода и племени карамат передаю твоим вот этим вонючим арабским ублюдкам. Бану Хашимы, привет. До плеч и выше плеч, которые удлиняются, карамат я передаю. Передай от моего рода, племени, тайпа, Терлой, ну, он то осетинский, ты, ну, чеченский уже знаешь, тебе ж паспорт тоже дал Закаев, твой коллега по цеху лубянскому. Вот мы передаем, я лично от своего тайпа, рода и племени передаю привет. Бану, къаьстина Бану Хашим буй, цаьрга дӀакховдаде, дӀаделла ву ала со осетинский царна тӀера. ХӀинца хӀун эр дара те кхо, ала? Ала хӀун дуй те кхо? И хаза дин дац. Хаза деш дуьйцуш долу дин дац, та яздина долу, хьадаийтина долу. А, собар де, суна хаьа цунна хӀун хилла, лоьху, шайтӀа даьлла цунна чу хьажал. Матке может находиться шайтан, и после того, как она с мужем отправится на могилу такого-то, или они обратятся к нему с мольбой помимо Всевышнего Аллаха, этот шайтан покинет её матку, и она забеременеет, потому что часто происходит, когда шайтан засядет в матке женщины, её лечение осуществляется шариатским заклинанием. Нужно взять немного оливкового масла и втирать его в место расположения матки, пока этот шайтан не покинет её. Поэтому, если женщина не может забеременеть по причине колдовства или из-за шайтана, то самая полезная для неё причина, чтобы она читала на себя шариатское заклинание, и тогда она забеременеет с позволения Аллаха субхану ва тааля. Фавзан контакт ше яц, ше иблис арадаккхийта, цунна тӀе гӀо хьайна. Шу бусалба ваша ву хьуна, хьуна дика хаьа хьуна, мичахь хуьлу. Халиф, цхьа Ӏарбо зуда яц, нохчийн зударий хьабал беш шайна ловзо бохуш. Иза с переводом яц хьан? Хила-м иза, цхьа лехча, хьожуш вайца. Ай, чу кхуьйсуш ма ю иза, с переводом ю-кх цигахь, цо бохург дац. Йо, йо, ленти чохь, йо. Оливковое масло цигахь мел деза, суна ца хаьа хьуна, оливковое масло хьаэцахь, цхьа литр, 2 литр мел деза, суна, втирать дан деза боху цара. И процедурашкахь, и хиджаб, зударий боху. И втирать муха деш дӀагайтахьа сан цигахь. Ini dilakukan oleh suaminya, Pak. Suaminya. Itu tekatannya seberapa? Ya, kita kira-kira sendiri. Masalahnya terkadang lemurane gak podo itu. Barusan ada ya, tapi lemu kan rada hilang lagi ya. Ya. Barusan ada tapi hilang lagi. Agak lemah berarti ya. Kalau yang subur, Процедураш дӀаязло, хӀара уггар оьзда нах ма бу аша, хьан пайхамар ву, уггар оьзда хаза мотт буьйцуш хилла, мел оьзда процедураш ю церан, ламаз карара ца доккхуш, и цхьа хӀун аьллинчу жин ара а даккха, лонхайга оливковое масло дуй, и втирать деш, заклинание еш шана, Ӏарбу маттахь, вал балай, вал балай, русская балалайка олуш, иза а доьшуш, Охьа йижа, иза гӀой яло, цуьнан связи ял. Мегар ду ладогӀа, хӀинца халифат ца еза, шариат ца деза, хӀума ца еза, короче, но Запад еза бах, то есть Западом всё нормально. Да болтать деш, ну, и Запад еза, ну, Эр еза Запад, шариат мел дуьйцуш верг хӀокху Западехь ву, уьш дӀабуьгур бара а долчу. ХӀорш боьршам бац, и долчу дӀабоху. Нохчий битахьара кхара, Дела дуьхьа дӀабохуьйту оха, ну, нохчашна ма хӀоттае бара оха, суна Швеци мегар, суна Англи меги, суна Франция нормально дуй бохуш. ХӀара хьо санна и шариат мел юьйцуш, хӀора цхьаъ таг ма яц, и долчу дӀа а йогӀун, цигахь Ӏа. Тхуна уьш цига дӀабоьдийла ара, оха сецам бийр бацара уьш. Ах миллион къам почему-то цхьа а бусалба пачхьалкхе ца вахана уьш, и шарикат, бурикат мел чӀогӀа еза бахахь, хӀокху кефиршна юкъа хьа а баьхкина, дӀагӀо аьлча, арабахам кхоьруш, хӀорчча дуьхьал психологаш доьцуш, ва хӀунеадингаш доьцуш, адвокаташ доьцуш, судий буьйлуш, цецчи арабахалуш ма бац уьш кху чуьра. Хьан дӀайоло йоӀ, хьайна и хьеле даьтта хьакхи дӀайижа. ДӀайижа хьари ваха. Всё. Ну чё, заблокировать надо. А, дӀайижа хьари. Цхьа хӀума хаьа суна, нохчийн къоман сагатдеш йоцу хаьа суна, и къоман ойла еш яц шуна. И цунна и шен до, и хӀумаш дуй, вай дуьйцучул и тӀугги, и Магомедди, и Аллах, къоман цхьа а ойла еш яц хьуна. Нохчий ю ала, нохчийн къоман сагатдеш, нохчийн къоман тӀе а хӀоттаделла хӀума. Цунна сагатдеш яц хьуна, тӀе ма хӀотталахьара къоман ю аьлла сагатдеш яц хьуна. Цуьнца коьрташ долу хӀума гуш ду-кх. Цунна дас-нанас шаьш хьеха дезаш долу гӀиллакх, нохчийн хӀумаш ца Ӏамийна цунна. Цуьнга уьш дац. И сан хьуьжаре хӀорш дӀалой, шайн гӀиллакх ца Ӏамо, хьуьжаре дӀалой, хьуьжаре хӀунда диллина, хьуьжар хууш ду вай, цига хӀун Ӏамадо вайна хууш. Иштта воспитание хуьлу кхара, кхетий? ТӀаккха хӀорш нохчашна бале бовлу. ХӀорш ду Ӏарбийн махка дӀагӀерта, иштта цига ойла, цига хуьлу кхара, цига дӀахьоьжуш, цига болх ца боьлху. Вай цигаре боьхаллий нохчашна коча вала гӀерта уьш, дац, а шаьш дӀа ца боьлху. И так переубедить вацан дискуссия, аьтто ма ца хуьлу шуна. Хабарис. Ас, ас. Ас, ас да, переубедить хӀунда ца йира тӀаккха, ас ца бохуш. Ма ца хаьа шуна ца бохуш. Ма гина цунна переубеждать, как её можно. Гила юш, а шо, переубедить. Нафиг её переубеждать, на неё время терять. Вот первый раз её слышу. Цхьа дискуссия кхеро шайгара къамел дан йиш йолуш бац до, тӀулго бара, АллахӀ бара бохуш, цхьа дӀа а лоьцуш, цхьа бух боцуш доказать далур доцу хӀумаш дуьйцу. ХӀун дискуссия шу дийца, хӀун ду? Цхьана хӀуманах тоьшаш яц. Цхьана хӀуманах тоьшаш яц, и доцу метте, метте цара. АллахӀ бара бохуш. Переубедить её, иди переубеди там. Маршалла, Ахмат массаьрга буьйсанна йойла шу. Маршалла. Ахиллес вацара луьйш верг, кӀенташ лела шу кӀант. Кхин цхьа а ала хезаш вацара. Хьо тӀенгаш лелаш ву бара ас ма дуккханеро чувалар ас. Дешар тац гӀуллакхаш долуш вара-кх. ДӀадоьди дешар? Доьду, Дала къинхетамца. Цунна шайн нохчийн гӀиллакх хӀума Ӏамадахьара. Дела реза хуьлда вай массеран, Дала аьтто бойла. В личку выйди к ней, переубеди её. Мы тебе медаль выпишем. Духовное управление Северного Кавказа. Межиев медаль лур ю. Хаза гӀетта аьлла, баьтта а клички чу хьалха дӀахӀоттал. ИбрахӀим, сенга гӀуттехь ву? Сурсат гулуш ю. Дала. Оскарш доьшуш, сиха волуш ву шуна цхьа хоттуш ваъ. Сиха ма ву, сиха ма ву, паргӀат. Эза буьйсанаш ма йи чӀогӀа. Эс санна тӀехь. Тишина йоккхачул эдара. И маьждигаш шуна и суна деш. Вай ялсамане далийта, вай къам хилийта дин доций гуш ду, эццал ахча ду уьш. Кхин хаза, буьйцина латийча сказкан чохь санна дуй? До того эццал расход деш, мраморный мел йолу кепа люстраш вуно еза. И ахча ду уьш, да? Суна ма дайиш, суна и ца оьшу и аьрран. Суна ма дайиш, нахана ма дайиш, нахана церан хьашашка хьовсийша хӀун оьшу. Эцу нахана гӀийлалла долуш долу. Эцу беран хӀун оьшу, могуш воцучун хӀун оьшу. ТӀаккха шу халкъ бала буй гур дара нахана. Хетий, шоьга хьаьжча-м шу мел долу кхочуш хилла, шу муха Ӏаш ду, гуш ма ду вайн. ТӀаккха халкъана шаьш дууш дерг, шаьш хоьхкуш ерг бохур дацара, аша 1% эцу халкъана дӀакхачийташ дуй, шу юуш, молуш, мел долу лелош ду шу. Эцу халкъана дӀа ца кхочуьйту аша шаьш юучун иттолгӀа дакъа а ца кхочуш. Аша дууш ду хӀара, шоьга. Ну, и халкъ хьайш, кхетам болуш волу стаг, юьхь кхета дош волу стаг, болуш, каш, мац, вай, Учитель, шаьш болх бан, кехаташ, бер Ӏам деш. Бер Ӏам де, хӀун ца олуш ду, кехаташ кхо, я понял, кехаташ дан деза. Ну, бер вообще эцу юкъа да дац-кх. Ушу и учительш, и школаш, и бер Ӏамо йиллина ма ю, журналаш заполнять дан йиллина ма яц и. И дуккхе дог лазар дуй. Цхьа а халкъ бала болуш цхьа а вац, гӀазкхаша халкъ бала берг эцу кхочуьйтур а вац. Бусалба динехь халкъ дуьйцуш да дац, халкъ цхьа а бакъо яц церан, харжа йиш яц шайна. Ӏалавала стаг, халкъ бусалба динехь цхьа а лоруш дац. Йо, дӀадаьлла, гӀазкхий дац. Цигахь дӀа ца ваккхалуш хӀоттийнарг бан иза. Цара юха нохчийчу хӀоттош, кхечанхьа хӀоттош, дӀа ца ваккхалуш. Аш халкъ лоруш да дац динехь, хӀорш бохкабелла гӀазкхаш цхьа а дуй. Суна цхьа а и гӀазкхаш дина долу и маьждиг гӀазкхаш дина дуй, нохчаша дина а дац. Цара бакъо ца елча, я цара ца дича, хӀокху нохчийчу шаг яккха йиш йолуш хӀорш бац хӀокхара бахарх дуй. Добро ца хилча дуй, дойла ма яц. И шайна дуьхьал хир дуй хиъча, и чохь йолу дуьйцуш дерг мел дерг цара и дойтур дацара. Цхьа дош аьлча, и стаг войуш волу бан иза гӀазкхаша. И чохь беш болу болх шайна пайденна ца хилча, цара и дойтур бац. Цхьа дош шайна дуьхьал хир дуй хиъча дац, цара и дойтур дацара маьждиг дуй. Велла иза. Соьга хаьттича, ветеран, марша вогӀийла. Соьга хаьттича, оцу хьасрок яьккхина шолгӀа яц. Беза туьрма чу а яьккхина. Цу чу нетта законаш хӀума а Ӏамина. Юха ара а валийтина. Иштта ешара иза, да, второй срок, чтобы не там был, или чабаном работать, или на колхозе работать. Иштта даш хилча, тӀаккха уьск децара цара, второй срок бан гӀерта бецара. Срок дӀаелина, цхьа срок, ши срок дӀаелина. Маьрша пачхьалкхехь кхиниг харжа а харжа, хӀара нормально беш ваций, хӀара пайденна вац халкъана. Ну, халкъо харжу, тӀаккха шайн пайденна вац. Харжу. Пайденна вац, бу пайденна хьовх. Адам хьийзош. ТӀаккха шен дӀа ца вахийта, и жоьлгаш ю шен, жоьлгаш ю даиман. Жоьлгаш гул, дӀа ца ваккхо-кх. Бакъо яц и стаг дӀаваккха, ваьш. Бакъо яц. Дуьхьал ваха, иза халкъ бакъо яц, тӀаккха динехь. ХӀумаш Ӏедалехь Ӏамигаш ю, шен берийн Ӏедал далуш хилийша санна дац. И халкъ бакъо яц, вай ма дин дуй. Суна ца оьшу и Магомед. Ас дац цунах. Со нийсо бакъо, со тӀаьхьакхиа йиш ю, со къасто йиш йолуш хила веза, и ала йиш йолуш хила веза. Бакъо ца юьйцу. Иза яц, бакъо. Тахана цхьа семья яц-кх чохь Мухьаммад аьлла цӀе йоцуш, я так думаю. Шаьш хилча, дӀадала болчаьрга леладе, Сомалехь болчаьрга леладе, Афганехь, Пакистанехь, царна мегар дуй, уьш лай мас йош Ӏаш бу гуш ду. А нохчий гайта, шаьш ца иш доцу, иш я дохкуш ду. Суданехь деш пуританаш доцу, я дин циг. Ха гӀиллакхаш хӀокху ду. Дел до гӀиллакх. И гӀиллакхаш Дала делла дай вайна. Де реза воцуш хьа я ма дац вай. Де хьа вай махкахь, хӀара мах вайн Дала бакъ. А вай Дала бакъонаш деллера йоцуш санна дац. Догари муш хьа эца Бангладеш миг вай, миг вай. А вай нохчий гӀиллакхаш царел вай чӀогӀа ма ду. Цара уггар хӀунда аьлла ма. Цхьа ду дера, цхьа. Ветеран, хӀун дийца, вай динан цаьрга тӀехӀоьттича диктаторский а хеташ долуш. До того. Хетар бу кхунна, ахтар муьлш бу. 150, 70 Бангладеш, хӀорш юкъе Ӏаш, картонный коробкаш юкъе биташ юкъе Ӏаш, уьш бу хьуна цхьа 150 минимум. Цхьа 170 миллиард пакистанец ву хьуна. Хеташ, Индонезияхь 170 с чем-то ву хьуна, Египтехь 100 с чем-то мацалла бала бохкуш, бепиг по карточкам ду, субсидияш ца. Цигара беш битахь даже кхуза Европе хьабаьхкача шайна дӀаелча, аса даже цӀена ца латталахь цаьрга. Со хӀинца хӀун ала гӀерта? Иш буьйцуш болу 1 миллиард, ах миллиард, и хӀун нах бу хьовсийша цкъа только. Мацалла, боьхалла Ӏаш болу 1 миллиард, ах миллиард. Иза юкъа 100 миллион вер вац нормальный Ӏаш. Важа мел ерг до цхьа нищета, цхьа боьха, лийча юьхь-куьг хий доцуш, цхьа хӀума а доцуш, Ӏаш берш бу-кх. Бангладеш мел къе гуш ю-кх вайн. Дуьнено гӀо деш, тӀаккха Пакистан мел къе ю. Цигахь цхьа 200 миллион ду шуна, Бангладеш цхьа ши, Индонезияхь цхьа 200 ву шуна. Египет, эццал йоккха истори йолуш хилла пачхьалкхаш, эца Ӏарбаш, цунна хӀун дина хьовсийша? Дуьххьара пачхьалкх хилла пачхьалкх ю шуна, ду гӀуно ехаш хьал царна хенахь хилла. Цара эца Ӏарбаш эца Египтехь хӀун дина хьовсийша? И Судан эцаьрга иштта хьовсийша, иш бусулбанаш муьлш бу те? ХӀа, 1 миллиард, миллиард, 1 миллиард, ах миллиард бусулба бу, уьш, иштта балахьара, иштта хир ма дацара дин бохуш. Только аша буьйцуш берш муьлш бу хьовсийша только. Цхьа пример эца нах ма бац уьш. Церан гӀиллакхаш, гӀуллакхашка хьовсийша, вай, зачем вай царах тардала гӀерта? Уьш бала бу, 1 миллиард, ах миллиард, и Магомед цӀена вацара хир ма бацара, только уьш муьлш бу хьовсийша только. По количеству шен эца гӀерташ дерш долу. Дуй? Цхьа а суна-м ца го, цхьа а бахьана ца го суна. Хьажа веза-кх, нормально гӀиллакх, гӀуллакх долуш, хӀун долуш, Ӏаш мила ву хьажа веза-кх. Вай гӀиллакхаш, вай нормально ду, вай лелийча, лела ца дахь, тӀаккха хаьа суна. Дела, вай тӀеоьцучу бомбанаш йоллушехь, юха а хӀусамаш меттахӀотта гӀерташ лелара вай. Цхьа а тӀеоьцучу бомбанаш йоццушехь, эцца а поппарх дац, а кхой а саман или а шалаш а Ӏаш бу-кх уьш. Йитча церан ма ю, мел дерг долуш ма ду цига, оцу песоках яла. 21 векехь Ӏилма Ӏамо деза. Хьуьжаршкахь и арабский 7 векера туьйранаш а ца Ӏамош, и 21 век, 7 векера туьйранаш а ца Ӏамош, до и хиллерий, до Ӏийса пайхамаро маликаш ву хӀара аьллерий, Аль-Бурак керий бохуш, цхьа туьйранаш дац, уьш ца Ӏамош, 21 векехь. Ӏилма Ӏамо деза, образовываться надо. Хьуьжаре ца луш бер, хьайн бер школе ло, юха институте дахийта. И къам ледара хир дац вай, къам образованный хир ду. Хьуьжаре дӀало, эца хьуьжаре Ӏамош йолу хеза, цхьана эха шарах болх бина ас, эха шарах сов. И туьйранаш юьйцуш хеза боху со цига. Хотя зал чохь вош яц, цара юьйцуш йолу хӀумаш. И шайн кӀуран юкъа озо гӀертара со, эца кхин юкъа ца йоьдуш, со новкъа вара царна, дӀавала веза. И бераш Ӏамо гӀерта. Эца хьехар деш гуш яра, хӀунда аьлча церан мотт бетташ хилла ву бара. Хьуьжар кхаьна дӀайилла яра хӀокхаьна, хьехам шу ма да, цхьа хьехамаш яра, хӀун хьехам бу кхе? Цхьа Сирияхь цхьа жима Ӏамийна яра цига яхана, цхьа курс хир цара Сирияхь. Сирияхь вайна Ӏамор ду хаьа вайна. ГӀаш хьалхара Асаде яхана. Сирияхь хӀунда яхана, шен белло яхана, яхийтина путёвки шен командировка. Иштта ду-кх шуна хӀара дин, да? Оцу иштта кхаьчча, вахкай. Эрюк. Всё равно иштта дӀакхуьссина дита дац аьлла хета суна вай тӀаьхьено, ну, Дала мукъ лахь, меттахӀоттор ду вай. ХӀара тӀом. Юьртахь пиру там я хьехам яхче, да, вай, и гӀазот дац, ваш, хила. Пиру тӀом. Да, бо, и хӀара яхье, ая, сука, дӀаязйинера уьш. Вара эцу вазина цига зарплата бохуш. Уьш пока хӀара ду хьуна аьлла дац. Уьш структурашка болх аьлла. Цхьа дика цхьаболчарна и уголовный делаш возбудить динера цара, 10 шарах ца бинча, 10 шарах болх бихуй беш, хӀокхара фиктивный цхьа кхечанхьа бина бохуш, шаьш цӀена хилча дуй. Ажа, шаьш ца бина болу белхаш тӀехь до, кхечанхьа бинера бохуш, ю Ӏедало вукхара кегийна, ю гучубовлу кхуьрш хӀокхара 10 шарах ца йохуш йолу квартираш хьа ма эцци ю кхара. Хетий? Ажа, и квартираш хӀумаш йохуш, шаьш дин хьоьхуш бу-кх. Нахана шок лоькхуш, шайна квартираш йохуш, Ӏедалера через Минобороны квартираш йохуш, пенсия боьлхуш, военный пенсия боьлхуш, схьа а боьлхуш, шайн гӀуллакх деш бу-кх. А нахана и дин ду кхара хьоьхуш. Ас тхан юьртаниг дуьйцуш. Ажа, со нахана шок лоькхуш ву со, суна сан стаж дӀайоьду аьлла, ас бина бацчехь кхин пхи шо хан тӀе а тухуьйту, ас сайна квартира оьцу хьан через Минобороны. Пенсия йоьду со, суна зарплата ду теттана дохуш. Делахь, ма дин хьехар ду, ма цӀена дин ду, Ӏале, эцу наха хьехдерг, Ӏале, эцарах теша а теша, Ӏийр ду кху. Хьовсийша. Хетий боху. И ду-кх и дин дац. Бац суна, хьо со ялсамане бан, шен гӀуллакхаш кхочушдеш бу. И цхьа и хьалха яьлла йолу церан и газам, и квартира тӀехула уголовный дело ду бара цуьнан вести деш. Юха важа эца хьаьжцӀа хьежоче дӀахӀоттийнера церан, важа до ГСМ тӀе, военный частехь ГСМ тӀехь, и нефть, и аьлчи солярки, бензин доьхкина, иза, короче, цхьа уггар хлеб де метте дӀахӀиттий дац цара, эхь доцуш хӀумаш яц. Уьш Ӏедало дӀахӀиттийна ю дин даржо. И дин хӀун ду ма хаьий царна. Хьо, со, хьан, сан берий Ӏовдал хилийта дуй, ца кхиийта, и хьуьжар дӀа а велла. Хьайн беран сагатдеш волу школехь деша а деший, дополнительно репетитор а лаьцна, деш ваьлча институте а вой, тума а дой. И кӀант ша ваха хуур ду хьуна, цу шен доьзал кхабалур бу цуьнга. Цо юьхьӀаьржа хӀоттор вац цо, къам хӀоттор дац. ХӀара дебилаш ю до, хьуьжар йолу лелаш йолу Ӏама а ца, цара къам юьхьӀаьржа хӀоттор ду. ХӀунда аьлча яха а ца хаьа, я кхиниг ваха а вуьтур вац. Муьлххачу агӀор верза веза а ца хууш, буьсу еш. Иза зал чу баьхкинчеран мел ду а дан дезаш хиларх. Хьуьжарехь доьшуш ву, но цунна цхьа элементарный, цхьа хӀума ца хаьа цунна, муьлххачу агӀор градус хӀун ю ца хаьа цунна. 180 ду, 95, 45 ца хаьа, хӀокху дӀаверзаьлча, верза хӀун ду ца, ва хьо школехь доьшуш вац, хьуьжарехь, хьуьжаре лелаш болуш. Иштта ду кхара хӀумаш дац. Дебилаш ю кхетча, кхин хӀума дац. Эцу юккъехь жимма хьо лелла хуьлий, хьуна кхин хӀума оьшуш дац, всё, хьуна хуур ду кхунна, цара лелош долу хӀума. Просто чё-то там покрутить внутри царна юккъехь. Велли со. Хьуна кхин цхьа хӀума ала лаара, хӀара тхан юьртанаш ладугӀуш хир бу, ас цхьамма аьллехь вукху дӀадуьйцуш хир ду, хӀара иштта ас бара бохуш дуьйцуш болу. Аша хӀара къам дохка а духкуш, аша иштта яьхна йолу квартираш, наха мотт бетташ, аша бина долу цӀенош, аша и царна болх беш, эца ахчанах хьаэцна йолу участкаш ю, по 5, по 10 участкаш, эца мел долу мах шу жоп дала дезар долуш ду шуна, шуна шуьтур йош яц. Шун шайна наха а шу довла дезар долуш. Но аша эца хӀуманах жоп дала дезар долуш ду шуна. И къоман цӀий тӀехь аша лелийна долу хӀума дарий, и латташ, нормально волу стаг, со санниг, кхиниг цӀера вала а везаш. Аша ю и латташ хьалоьцуш, аша шу шайн бераш тӀе а хийшош дуй? Шу эца хӀуманах жоп дала дезар ду шуна. Аша къам даха ца дуьтуш дуй? Маьрша ю аша юхкуш дуй? Жоп дала дезар ду шуна. Ас цундела дуьйцу хӀара, шуна дала дезар ду. Со а ӀатӀича, кхиниг а ӀатӀича-м шу шайн Ӏийр ду и шок доькхуш. Аша шайн ка даьлларг дийр ду. Но Ӏад Ӏайла дац суна, Ӏад Ӏа ца лаьа. Хеташ, со махках вала веза, хьалха къахьега деза со, со ваха ца витина аша, аша цхьаннах байина, уьш хьийзийна аша. Шу эца бахам тӀе иштта даха шуна. Соьгара спрос йийр ю, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь йийр ю. ХӀара тӀедогӀур ду, просто дахделла кхара. Дахделла. ХӀара ца гуш дуккха нах белла. Дала хан яхйойла вайн. И сурт тӀедайта Дала ницкъ войла вайн. Эцу нахегара жоп хатта дуй? Хьажал бохуш, хьан лаьцна, хьо стукач йирий, яра, голаш тӀе а хайна, хьадийцал, хьадийцал, ахь болх муха бира, хьо вербовать муха вира, ахь хӀун дира, хьанна тӀе водара хьо, иштта муха вара хьо бохуш, иштта хьадийцийта дуй оцу нахе, мел дерг дуй? Хьадуьйцур ду хьуна цара, ша кӀелхьара вала. Мел долуш кхинаш тепит беш, хьадуьйцур ду-кх цара кӀелхьара бовла. Дера ду-кх. Ну, царна Китайх санна, уйгурш тӀехь санна догӀу концлагерш йина, эцу чохь шайн Ӏийр буй, шайн белхаш беш яа царна латто веза, дӀабийша меттигаш хила еза царна. Но размножаться дайта мегар дац цаьрга. Стерилизаци йина, хӀунда аьлча тӀаьхьенаш цаьрга яржийта, уьш хьийза, байа, бойийта. Аца хьийза бойла дац. Но царна стерилизаци йина размножаться дойтийла яц. Эцу уйгурш санна, эцу шайн керташ йина, эцу кертахь болх беш, шаьш эцу беш болу белхан хене а бовлуьйтуш, хӀунда аьлча а болх бан лууш вуй, эцу хене бан лууш ваций, хьо кхобур вац, всё. На сухом пайке будешь. Но стерилизаци, размножаться дайта ца деза, ца оьшу. Цхьаммо йоӀ йойта а ца еза, цаьрга хӀумма а йойта, ма бара гучу а баьхна бац иза. Тахана уьш Ӏедалехь бу, вела иза. Хьо къиза ву, ветеран. ХӀара ца хезира суна. Хьо къиза ву бара сан, жестокий ты. Кхин хӀун дийр ду, кхин дан хӀума дац вай? Кхин хӀун дийр ду вай? Дан хӀума дац. Кхин дан хӀума дац. Вы как в цивилизованном мире амнистировать бан мегаш бац уьш, люстрацию, чтобы не имели права работать. Амнистировать бийр бу-кх. Амнистировать бийр бу-кх. Кто кровью не повязан, тех амнистируют. Без права выборов будут жить. ДӀаелла йолу, шайна елла йолу мотт беш лелий, зулам дини, будут отвечать. Участки получал за это дело, вернуть придётся. ЦӀенош дини, чуьра надо будет съехать. Нехан латташ тӀехь. Допустим, нехан хьакъ диъ. Амнистировать а Ӏадитта бан, нехан цхьа хьакъ диъ а. Цхьа нехан хьакъ диъ, цхьа стаг гӀийла хан яьккхина цо, шен доьзал кхаба йиш йоцуш, массарна шен доьзал кхаба бан, чохь яа лаьа хир. ХӀокху стага, 20 стагана, 20 стаг меций латтош, шен бераш дузо йиш йоцуш, хӀокхо шен 20 стага, 20 стаг хьакъ дац, 20 доьзал хьакъ ду хӀокху стага. Шен волавелла хехка луш. Эцу стага амнистировать вина Ӏадитта бан, иштта, цкъа спрос юй, спрос. Сабар делла аьлла, ахь лелийнарг кега а дина, спрос ца тоьцу цо лелийначу хьажа. ХӀа, дӀадирзина хӀара-м, нормально ду шуна, хӀа, всё, амнистировать ву вай аьлла. Не, иштта ма дац хӀума. ХӀеташ иштта дац хӀума. Ветеран, лоьха. Вай вен хьийзаве ца бах, но спрос юй, наказание хила еза, наказание. Вай до нах байи хьийзабе ца бах, наказание. Ветеран, ветеран. Ахьа, аса, естественно, вай, вайн даг ду, вай даг чохь цхьа а, я царна юкъе тӀом латта ца лаьа. Цхьаъ хилча юха уже чӀирий далий, ярий аса хила. Но цхьа хӀума хаьа суна, каждый чун шен меттиг мичахь ю а хаьа, шен латта мичахь ду а хаьа, это вернётся. Это шо. Тахана просто яра зурзукетти санна чу а буьйлуша, питимаш туьйсуш беш бац. Эцега аьлла лаьара суна. Латта дӀадоьдуш дац. Ша ма-дарра лаьтташ ду. Просто тахана йолуш йолу обострённое положение юй тахана. Иза цхьанна а дӀаяьлла, цул хьалха дан дезаш вай дукха хӀуманаш долун дела, ма дийцахьара кху чу, ахьа а ма дийцахьара бохуш, Ӏа вай, всё равно это выскакивает у них. Цхьана дац дуьту дац цунна шен латта дуй, но к всему своё время. ТӀекхаьчча, тӀаккха нисдаг ду вай. Тахана вай ваьшша дац иза дӀахьош там бецахь, вай хечан дола даш. Кхетий шу, маьӀ-маьӀне дӀа а кхуьйсина по всему миру. Оккхуза хьан чу воьдуш, оккхуза чу воьдуш, зурзукетти санна кхиберш хиг-хиг ма бу уьш. Цхьа бригада хиг-хиг ю церан, лоьхург ас, цхьа гӀучис лаьтта база. И хӀума ду вайн тахана новкъа дерг. Раньше времени питамаш ма тийса. Вай тахана цхьана этке бухера девллачул тӀаьхьа. Дальше цхьаъ дара вай. А у них до сих пор тахана шекара хӀума а дац, и вовшах иштта барт бохо гӀерташ. ХӀума ду суна халахетар. Гражданский общество олуш хӀума ду, бусалба динехь гражданский общество а яц, халкъ бакъонаш а яц, халкъ лоруш дац. ХӀинца и афинский демократи, демос кратос боху, власть народа. Цигахь хӀинца муха хилла? Агора бохуш церан площадь хилла, обычно цигахь гуллуш хилла уьш, собрание цигахь гуллуш хилла уьш. И гражданский права шен гу, каждый гражданин иза армехь служить дан дезаш хилла, тӀом болчийн обязательно ара а ваьлла тӀом бан безаш хилла, цхьа а цӀахь вуьтуш ца хилла. За исключением инвалидов. Дукха вахарг ветеран. Тахана ахь юьйцучул истори юй. Чекхдаккхийта, чекхдаккхийта, царна ца хаьара соьга, чекхдаккхийта. Цхьаъ дуьйцуш ма вай со. Цига хӀун хилла, хьо походашкахь участвовать деш ваций шай, маршо ларъеш, хьан гражданский праваш луш ца хилла хьуна. ХӀунда аьлча эцу пачхьалкх маршо ахь ларъян езаш хилла. ХӀинца до римский истори Ӏамош, шен цхьацца должносташ хилла-кх цигахь, разный должносташкахь. Иза должносташ цига муха хилла? Хьо эцу цхьа должность повышение хьалавала гӀерташ волу, цхьана а динчул, допустим, армехь служить дина, цхьана а динчул походехь участвовать дина хила везаш хилла хьо, допустим, цхьа лакхара должности. Кхин а лакхара вала гӀерташ, кхин цхьана а динчул сов походехь участвовать дина, армехь служить дина, иштта. А вай муха, вайниг муха ду? Аса именно тӀом ца бац. Вай муха ду? Махка бехканиг вуй, махка бехканиг вац. ЦӀа ара а ваьлла, эцу къоман къа а ца хьегнарг вуй, бала а ца хилла нах бац. Дарже дӀахӀуьттий, къам духкуш болу нах дӀахӀуьтту вай. Хетий шу? ТӀаккха эцу бала болчу нехан кара хӀума а ца хуьлу. Цара уьш охьатаьӀа бо, хӀара доьхкинчара. Цундела къоман бала болуш волу стаг вуй, и ву Ӏедалехь хила везарг, и духкуш верг воцуш. Хетий шу? ХӀара суна дагадогӀу, первый тӀом, шолгӀа тӀом, цхьа нах тӀемаш бочу нах каетташ дуй? Каетташ. Суна ас на своём примере ду-кх первый тӀом, тахана делкъал тӀехь хьалайоьду аьлла хабар даийтина суна, делкъал тӀехь хьалур ву хьуна аьлла. Ламча. Первый тӀом болуш догӀу. Цхьа латташ, каетташ, цхьа нах бу хьалоьцуш. ТӀаккха и до обеда ду-кх и. Цига вахана ас бах, сабар деш, накъостий, хӀара боьдуш тӀом бара, латташ ка ма деттийша. ХӀара тӀом дӀабаьлча цхьаъ дийр дара вай. Цхьа майра ваьлла цхьа къамелаш до, шиъ ву, кхоъ ву. Ас бах, хӀинца суна хӀинца шоьца хӀокхахь разборкаш е ца тов суна хӀинца. Бага ваха, латта къуьйсуш, цхьа къуьйсуш со делкъал тӀе хьалоьцуш ву. Ша вогу соьца хьалаволийша, тӀаккха дӀадирзича къастор дара вай. Аьлла дац? Хетий шу? Каетташ хьалийци цара, до гонахьа кхинаш човгӀийна цхьа кхо вообще латташ. И деза юкъа хӀума ца хиллехьара, и юха тӀом дӀабаьлча-м, уьш шайн метте дӀаховшийша. Но и тӀом боьдуш болуш бегӀийла ца хетара суна. Цаьрца къийса, схьакъийса бан иза. Иштта эхь доцуш нах яц, цхьа а тӀом ца биъна цара. ШолгӀа тӀем тӀехь гӀаш кхара а йойли, хетий шу? Иштта и нах яц, и каетташ цхьа етташ дуй, цхьа нах и махка ларбеш хуьлу, цхьа нах эцу махкана каетташ хуьлу, вукхара тӀом бешшехь. Иштта и нах совцо беза бохург ду, совца ца бахь, цунах къам ца хуьлу. Цара къам юкъара хӀитто охьатаӀадо. Уьш бац вайна безаш, вайна иза къоман бала болу нах бу. А размножаться деш берш уьш бу, хӀунда аьлча цара и мел йолу агӀор кара сом до, зуда яло церан йиш хуьлу, шиъ яло йиш хуьлу, кхоъ яло йиш хуьлу. Юха гӀалахь цхьа квартира чохь цхьаъ хуьлу церан. Церан йиш йолу гӀиллакх шен махкахь пхи сотий латта ца хуьлу. Хетий шен махка ваха, аьтто ца хуьлу, и ара волу шен махкара. Жестокость дац, нийсо юй, и нах совца ца бахь, жима юха ца озахь, уьш Ӏийр болуш бац, цаьрга и харцо лелайойтийла дац. Цул жестокость ца го и. Уьш совцо беза го. Жестокий хир дара вай, уьш хьийзабе байа а бахьара. Но уьш совца ца бахь баа иза. Люстрация обязательно хила езаш ю. Мел долу хӀорачо лелийначу изучить дина, кега а дина, соответствующее наказание и хила еза стагана. Соответствующее. Им ца дахь, вайн кхидӀа вай цӀа нислур дац, цара вайн тӀехь къахетам бийр бац-кх. Вайн царна цхьа суд хӀотта, демократи суд хир яра вайниг. Вер дису. Гуттар санна чӀогӀа нийса боху а, ветеран. Вен хӀунда веш ву? Пхьаьс санна томниг даийтина, дӀахеца веза. Вада хӀунда ведди кхуза, цӀера кхера ведди, хӀинца шуна олуш дерг бац, дера ца витта. Вай Ӏедал долчу хенахь шу тап аьлла Ӏаш ма дара. Вайга ницкъ болчу хенахь, шолгӀа тӀом баьлла хӀума долчу, шу тап аьлла Ӏаш ма дара. Шу до гӀазкхаш тӀехьа а лечкъина, церан ницкъ ца хӀинца шу дойту, шу мичахь дара, и гӀазкхаш шу бахкий, шу дош аьлла, даьхьа нах ма дац шу. И дин ца хӀара жоьлгаш яра до, мажош йина, йохкаелла йолу иш, герш а эцна, нах хьийзош аравелла. ХӀара хӀумаш яра, хӀума ала а ца яхьаш, ма яхара уьш гӀазкхаш йохкаеллаш. Аша шаьш эцна хенахь дохкаделла дуй, хӀунда ца хаийтора аша, а? Шу хӀума ала яхьаш ма яцара. ХӀинца шу цӀера дойдий, хӀара дойдий, важа Делахь ца вета шуьхь. До гӀазкхийн ницкъ, уьш дӀабахарца хуур ду-кх вай тӀаккха. Им Дала мукъ лахь дӀагӀур бош бу уьш. Баха безар бу уьш, хазахеташ гӀур бац уьш, гӀур бу, бовуьйтур бу дӀа. Шуна моьттиг дукха хир дац. Де и доьхча хенахь Делахь хир ду шу, шу кийча хир дац эца, де дуй и доьхча хенахь, эца дийна кийча хир дац шу. ХӀунда аьлча шайна кийча хила меттиг ца йитина эца халкъ юкъехь дац. Зударш хьийзор ду-кх шу, шайн бераш аша мотт бетташ дайина долу зударий буй, цара дуьтур ма дац шу. Варш нах бийта оьшуш бац аша. Зударш дуьтур ма дац шуна, аша хьийзийна болу шайн кӀентий буй. Хетий шу? Царах шу дай ца дайта, кӀелхьардаха дезар ду-кх шу. Зударех кӀелхьардаха дезаш дуй. Шу хӀун къонахалла ю? Къам духкуш волу хӀун къонахалла хир ву и? Къам духкуш волу тайпа хӀун къонах, хӀун майра хир ву и? Но и къиза хир ву-кх. Цуьнан къахетар доций-м хаьа суна, и майра-м хир вац и, къиза хир ву, хӀунда аьлча кхера а елла, дехьа оьхкуш волу стаг юхуш, эца балха а воьду, юха шен къам хьийзо ву. Хьо кхеравеллехь, Ӏад букъне а Ӏехьа, эца балха а гӀой, хьайн халкъ ма хьийзадехьа, кхеравеллехь, йистхвале Ӏад и. Дац, шу майра нах шу дац. Аша къизалла йийр ю просто. А майралла шоьга хир яц. Майралла кхин хӀума дуй. Цхьа нийса некъа тӀехь къонахалла, майралла боху хӀума дуй. Къонахой шу дац. Къонах шен цхьа кхетам болуш волу стаг ву. Воккхалуш волу стагехь къонах цхьаммо а ца олу. Шен къоман дуьхьал волчун къонах ца олу. Вели. Дела реза хуьлда, ветеран, Дала дукха. Хила, но ас суна цхьа хӀума хаьа, дуккха нахана хӀара товр дац. Хьан товр дац ца хууш ду суна. Окху чохь до, чу ваха хаьийначунна хи, цхьа бу товр дац. Царна товр дерг дийца гӀерташ вай дац, эцу нахана там бан гӀерташ со-м вац. Жоп дала дезар ду-кх церан. Шен къоман бала а бу, шеца дуьсча нормально волу стаг, наоборот, Делахь аьлла хетар ду. Боьха хӀуманна шен, ас и дуьйцуш долу передача шеца и долу стаг вац цхьа боьха хӀума. Конечно, аха, и реза хуьлийла а дац. Вара Ӏедал хӀоттахь, хӀара ша жоп дала дезар ма ду аьлла, реза хуьлийла а ма дац. Дера хир вац, реза окху чу ваха хаийна до, Сурсадерниг ваха хаийниг реза хир вац де. Цуьнгара жоп хоттур ма ду, накъост аьлла. Реза хир вац. И реза ван гӀерташ дуьйцуш ас дац цара. Реза хир вела вай цхьа шаьш. Окху чохь дуьйцуш долу хӀума дуй, вообще. Бен дӀа а дац, тем более цхьана нахана, цхьа личностана луьйш буй. И хӀума къайладахана дуьссур ду бохург, Ӏовдал са вуй. ХӀокхахь вай дуккха вай деш долу къамелаш дӀаяздеш ду, разные спецслужбаш маьӀ-маьӀне вуй, разные хӀуманаш вай ладугӀу. Жима шен таро ерг вуй, цунна 5 секунд дӀакарор ву шена дийцина цхьа. И цхьанна дӀадоьдуш дац, со тоххаре архивашкахь ду вадехкан. ХӀоранна досьеш ю. Со а тоххаре, со хьан веначера ара кхоьссар вара. Хьан вала дукха хьо, цхьа боьха хӀума ю, террорист ву, со сан кхечу кхечу чохь хилла. Кхузахь новкъа. Са хезон. Алчи вай Ӏоттор долу Ӏедалла, гӀиллакх-гӀуллакх хьоьху, пайда боцчу а ваьлла, цхьа даржехь стаг вара бохуш, цунна хьеставала везар волуш. И Ӏедал хир дац цо, и стаг даиман дӀа а ца ваккхалуш, цуьнан берашна а тӀехь хьеста а луш, юха цуьнан берийн бераш хьестош, шен берий ца хьестош долу дуй? Церан бераш хьестош санна, дуккха нах шен бераш ца хьестадо. ЦӀа веача дуй? Церан бераш хьестош санна. Хьайн бер хьастаде, хьайн да хьаставе, Кадыров да хьесточу. Хьайн нана хьастаде, Кадыров нана хьесточу. ХӀунда аьлча и хьестош вуьшта дуккха а бу ахь ца хьестийча. Хьайн нана хьастаде, хьайн да хьаставе. Иштта ца хьесто, хьо стаг валахь. Хьан да вац хьо кхоьллина, и хьаставе пекъар. Ахь ца хьастийча, хьан хьастор ву и? Ахьа хьастош воцуш. А до, Кадыров да массара хьестош ма ву. Иштта пайда боцуш, и хьал ца деза вайн, и Ӏедал ца деза вайн. ГӀиллакх гӀуллакх ваьхьа, пайда боцчу а ваьлла до, и даржера дӀа ца яьккхалуш йолу цхьа хӀума юй, и хьесто. Цунна вахтеа веш. Юха и цунна бераш хьесто дезаш дуй. Ну, хьо виснехь а, тахана хьоьга, ШаӀрага, Хамбиевга, массаьрга шу дийна хӀунда дисина бах, шу хилча? Сахьт эр хуьлийла дац? И ши чехка вуьйш хетира хьуна? Хетира ши чехка вуьйш. Ислам. Вайн, вай телехьовсархошна тхуна ца хуучех хӀун ду хьуна хууш? ХӀун довзуьйтур дара ахь тхуна? Цкъа а дуьйцуш ца хезча. Волчу хенахь, и министр культуры волчу хенахь, лар тӀехь цхьа концерт делла ваьхьаш ма вацара иза. Лар тӀехь вай концерт делла. Министр муха ца ваьхьа концерт? Вай. Тхо ламазан дӀагӀуттуш, Аслан хьалха а ваьккхира. Президент. А вуьшта хьалха воккхуш вацара? Ӏадда а дитина, бевдда дӀабаханчара сайна дуьйцу къамел. ТӀаккха хӀокху чухь Вай хӀинца ма дуьйцу хьуна? Дуьйцу, хӀинца дуьйцу, хӀинца. Цхьа чам дӀа а эцна, дӀавахана. Хьо вон Ӏаш ма ца вала? Вон Ӏаш ма ву со. Телевизор хьожа? Дера хьожа. ТӀаккха. ХӀорш дӀабахана Баку гӀоле, иштта дона. А муха тхо доьху ца олуш бахана? Хьуна Ханкалара нийса тӀехула долу вертолёт дӀадолура. ТӀаккха гуьйрина дара иза. Шуна тӀехула долу? Нийса тӀехула долу, да. ХӀинца хьан коллега хилла волу Закаев Ахьмад Англехь ву-кх? Кхо связь ма дац шу? Сан связь, дӀаваханчул тӀаьхьа связь хилла яц сан. Ара. Должны для себя понять, что самое страшное — это когда мы, пользуясь тем моментом, что у нас есть власть, там, сила, деньги, должность, мы когда доказываем человеку, который реально прав, что вот он и есть вот этот верблюд, который виноват во всём, тогда не будет на земле никогда справедливости. Хаттар динчуьнга аьлла со, интересный вопрос ду, хуситы в Йемене. Хуситы исповедуют одно из направлений шиитского ислама, зайдитскую доктрину. Хуситы утверждают, что их действия направлены на борьбу с предполагаемым распространением салафизма в Йемене и на защиту своей общины от дискриминации. В общем, тоже на религиозной основе, да, шииташ бу-кх уьш, якобы против арабского салафизма тӀом беш ду шаьш бохуш. Но и те, и те финансируются Россией, то есть снабжаются оружием. Баркалла, ладугӀу. Баркалла. Суна муха ду хаьа, суна муха хета хаьа, шуна хьал дац. ХӀинца и хуситаш, и талибанаш, и Сирера, короче, и муш бараш, и хьербойлаш, и цара хьоьжучу хенахь даим вай 90-х годаш дагадогӀу суна. Дела, иштта акхарой гина те, вот, дуьненна вай, и дуй, вай лелийна долу хӀумаш. Стопроцентно гина. Тахана гойтуш ма ю. Иза точно уьш ду-кх вай лелийна. Аллаху акбар бохуш, короче, да, то, если что, сразу ду, нах кхечара ура волча. Да, и духар ду вай чух тара, и машенаш, и джипаш хехкар, и шадер ге дац, и вайн нефть дагош, и цӀингур тасийтина, да, нохчийчоь даппа, да, Ӏар, и марха а ваттанера вай нефть хехкина дагийна. Айн цхьа атта дуьйцу вай. И хуситаш, короче, дӀасовцо беза. Сирия берш дӀасовцо беза. Талибанаш и метте охьахаа еза бохуш ши цхьа. ХӀинца кхечарах лаьцна атта дуьйцу вай. Иштта атта дийцина хир ду-кх, вай гӀуллакх олий хета суна йо. Пускай Россия разбирается, и уггар атта, и хила вакх царна, представь, да? Вайна вай цхьа кура кӀентий, хьовзун кӀентий ма хетарий? Неужели про нас забыли, короче, неужели дӀаса бохуш? Да, иштта дара-кх вай. Оказывается, хӀинца вайн уьш муха иштта, цхьа дӀа ахур яра шуна, дӀа цхьа кто-то должен их усмирить. Уьш усмирить бан лууш, меттехь, буладан Ӏаш гӀазкхи хилча, цаьрга, вай са ши метта охьаховш байтар волий, Ӏуьйранна нохчий, вайн бала болу. Дешевле обойдётся. Иштта гина хир ду иза 100%. Я хӀинца нагахь санна вай иза довли, иза новкъа довли, иза позиция хир ду-кх вай. Собар де, вай цигара хьалдевлла дац, хӀинца вай Россия, насильно, иштта демократия, еза ца еза, нагахь человеческий законаш дац. Муха далахь российский полный демократия яц, уьш хала леладойтуш ма ду вай. И гойтуш ма бу уьш. Закаев компашка яц, я хьадала дезаш долу ахча вайна хьа ца далийта, хӀинца бохург ду. Ну да, Одна часть от меня требует шарикат, где нужно отрубать головы, руки, конечности, другая — однополые браки бохуш. И ма ду, кхаду до, маж лаьцна, маж озина веанарг 80%. Это ещё на шарикат, да, мы хотим шарикат, Франция вег шарикат, Англия вег шарикат, шен Марс тӀе ваханарг шарикат ма деза тхуна. Это и муьттича бу, и картина преподнести деш совцуш бац хӀорш днём и ночью. Йо, ца теша, ца теша, шинца иштта бу, ца теша. Ту во, чехка цхьаьна головка баккха талон. Чехка головка баккха вогӀийта а саг ву хир, саг аьлча тӀа. Аш мара дац, вотӀал дина са суьйлаш мара догӀуьйту, нохчи цӀарах чу деана долу догӀу. ХӀинца а муха бу кхузахь нохчи цӀарах сехьа бовла, сехьа бой болчу кхин гӀуллакх ма дац иза нохчаллица. Юха бусалба хуьлу, суьйли а хуьлу, гӀалгӀи а хуьлу, тӀаккха шаверг а хуьлу. Чу вогӀучи нохчи ву, ву аьлла чу витина ма ву йо. Цу хен чӀогӀа эшари нохчи. Тешар бари те, оле, иштта вогӀуш ма вари оцу нохчи ву аьлча. Чекхволуьйту олуш хезна суна кхузахь. Ну, кхузахь цу къотӀаллин хӀумаш тӀе а хьалкхуьу, нохчий вообще буьйцуш бен хезна а боцуш. Цунна чохь цунна хууш ца хуьлу, ямартло вайн таг йича, цунна кӀело дӀаяьлла вообще шмир оле, осал. Ямарт, кӀело, вообще дӀаяьлла хӀума йогӀун, иштта вообще мегаш дац цунна ямартлон тӀе яла тӀекхетта. Иштта хӀума деш дац цунна. Нохчий вац цунна динарг ца олу, дац вай йода а виъ до цхьа, Ӏарбой цхьа халат йо цхьа, ваххена Ӏаш яги йо до. Хьо чохь хӀара дебилаш лоьхуш, короче, миноискатель эцна, эчка лоьхуш, муха ду, клад олу цунах. Цхьа деши хӀумаш лоьхуш вац, и санна, ош лоьхуш лелаш хӀара. Лубянкернаш ма буй вай. О, хӀокху карино, клевать мичахь до хьожа. Юха цунна и шайга чу ту, давай, вало, хьо тем более нохчи ма ву, ахь хӀу дуьйцу. Шу пайхамар ма ву и, нохчи ма ву и. Цунна сий ларде олий. Ту вай де хӀокхо. Нохчашна ша цхьа доккха гӀуллакх до олий. И хазахо хӀотта доккха. Йо, дӀа кего яхаш, ша нохчи ца олу, нохчи чохь вина ца олу. Москва вина, Франция хьавалина, таг вац, таг аьлчи, и дӀаяьлла хӀума. Юха и нохчи муха хуьлу тӀаьхьа ца кхуьу со. Москва вина вара, хьа а валина, кхузахь дуьнен тӀе яло, дӀа кего баьхча. Нохчи чохь цхьа бух бац, хӀума лаца тӀам бац, цхьанне тайпанах тукхамах вац. Ну, нохчи ву кхара, видишь ли. И дагадогӀу, тохар, и аьлла, гочу дӀа ца дугӀу суна, и Юсуп Темирханов вац. И Хьажи цӀа дӀавоьллина элира, нийса хетийра те со. И Хьажи цӀа дӀавоьллинчул чӀогӀа авторитет хьалаьхна сан, вообще тӀехь рисунок йолуш хӀума Хьажи цӀа история йитна яц, дӀа ма вай цӀа а воьллина. Но вай байракх тӀе тагӀут ю аьлла вайга дӀакхоссийтина байракх, и Хьажи цӀа деш буй, цара тагӀут ю аьлла дӀакхоссийтина ю бусалба нахе нохчи байракх. Ица нохчи байракх тӀе дӀа а даьхьна, цу Темирханан сурт йоькъу, ица Хьажа гондахьа лелийтарх цара. Представь, то есть снимать деш, массанхьа, истории первый раз. Короче, силуэт йолуш хӀума. Кхетий, масала, диканиг шайна дӀахьош ву, хӀунда аьлча Ӏарбошца цкъа къонах хилла вац, я хир волуш ма вац, хӀунда аьлча церан маттахь дош а ма дац къонах. Къонах тӀаккха хӀокхахь ва ма вуй дуьнен тӀе гӀорваьлла, гӀазкхи, уьш дӀакъаза нохчи дуьненна а хууш ма йий, резонанс ма йий, массанхьа ма хаьа, цо вай сенна йийна, и йоӀ йийна, и полковник дӀакъажийна, иза. Меллаша хьа а эцна, эхь ца хеташ, герой уммы бохуш, Сосветлинский стегӀа вахар. Хьан ерза а пришман догуш, хӀо герой уммы. Нохчи къоман къонах вуй. Цо умман дина цхьа а хӀума дац цигахь. Нохчи къоман зударий сийлар дина велла вуй кӀант. Герой умма муха хуьлу? ХӀокху шу динехь нехан зуда хьалаьцча дӀанисъян магош ма ду. Представь, де, хӀокхара муха хьо и цига дӀа? Вай шу до четвёртый суран чу 24 аятехь, аша хьалаьцча нехан зударшна тӀехь деш дерг дац, и дина йолу буьйхьа хьакхий, просто хӀара гӀазкхи ю, Ӏарбо яц, и дӀакъажина цо. И шу герой умма муха хуьлу боху аса, ламан хьо, ойла йо просто цу дича яц, полный дича ма йий. И вала, хьаждал ели. И вала, хьаждал ели. Вож суна вала, эн са кешнаш лаьтта вала. Официально бо, ва, хӀунадинг, Турци, хӀунадинг, хӀари накъун, почещ накъун. Эрдоган выкупил тело. Ва Эрдоган ша воцчу Ататюркан улле лаьтта ваьлла валари, шен дай докъа тӀе вогӀург. Это нохчийн кешнаш хӀун дан ваьлла? Урамаш хӀун дан тохуш бу цунна? Саудовский Аравия кхахка беза цунна цӀарах урамаш. Это шайна герой хила, то Эрдоганца шен урам, шайн Турцехь кхахка цунна цӀарах урамаш. И нийса дац, цо лун цо ваьлла, цхьа ахча со хьалха дара иза. Ай, аьлларг, и цигахь дӀавоьллина Юсуп, хӀара Нохчийчу ваьллина, дӀавоьллина, аса боху, ахь и ду моьттуш, юха хьо вист ца хуьлуш цхьа гӀеххьа хан ян, масех бу. ТӀаккха со и дальше ечу муха иза, да, цо, я, хьуна ваьллина, вожа дӀогий хӀума ваьллина, дӀавоьллина, хӀара элира, Ӏамахо, аса лаьтта валахь, суна хӀара дӀавоьлли, а Ӏарш тӀе сайниг дӀаваьхьна аьлла, дус, дӀаваьхьна боху со, суна дӀаваьхьна боху. Со, короче, дийца цхьа. Со къийса ма валла да, вон чу мел веанчуьнга кхидӀа. Мичахь ду сан каш хьагайта, аса чухьал ваьлла суна кагийзар вон. ДӀаволла, дӀаволчохь каро долу, иза гӀой хьажа. Оказывается, иштта. Нийса аьлла, нийса аьлла, кху, вон бакъдерг цига дӀавоьллинчул а чӀогӀа авторитет яра, кху, хӀун ду иза, цига дӀавоьллина хилча, просто дӀавоьллар бан дац, цӀа история, вообще, чу хьажахь, цу хенахь, ажиотаж цу дина хила йолу иза, вообще никогда в истории ещё не было байракхий, короче, хӀара акхаро хьаоьхур ю хӀуш, вукхара чу йоуьйтуш яц, хӀунда иштта вовшийн хьоьжуш деш болу, байракхаш хӀумаш яц, дӀа а яболу цара даркехь, ах бойур ма буй цигахь нийса ах. Это бехчалгаш хьала, тӀе ямас хӀума, хӀумаш ваьккхина, дӀаболур буй, хаа ма хаьа, уьш Ӏовдал буй. Цунна йоуьйтуш яц вукхара, цигахь бардак ца хилийта. И ца лелайта дуй, и байракхаш хӀумаш. ТӀаккха хӀокхунна кхин тӀехула тӀе нохчийн байракх ю, бакъъерг. Цу тӀе тӀехула тӀетоьхна хӀокхунна сурт а ду, цу герби меттан. Это, Темирханов вуй, Юсуп, цунна. ТӀагӀурт ю аьлла, дӀакхоссийтина йолу байракх, яхьа мега цига, силуэт ю ца хаьа, хӀара хӀинца хӀокху чохь цхьа пшмар дац, Турци хен цхьа силуэт юьйцуш цхьаъ ду-кх, борз мегий, ца мегий бохуш. И цунна меттан живой, оригинал бакъ волуш хьайна гуш санна, цунна размерехь, воккха тӀетоьхна, Темирханов Юсуп волуш хьажа дайта цуьнга и байракх яц. ХӀета тӀаккха уьш мел лицемераш йолуш, мел дӀайолу хӀумаш ю, и гайта гӀерташ дай вайн нахана. Хьуна, свободен и церан приход тоьхна милуцин сурт цига дац, дӀагайтина и 4.24 кхочушдинчун, нохча и дошон аьлла, и дӀагайта и приход тухуш дан хӀума дац дезан сурт цхьарбошах. Не, вукхарна хӀара Ӏарбошна, наоборот, хӀара хӀинца вай герой вац, умман приписать, вай зелёные или русскоговорящие, хӀара ублюдок сосетлинский. Герой уммы, герой до Турции хен. Герой уммы хӀокхе цӀа къонах хуьлуш ма вацара кхан плюс ма дуй, цхьана миччанахьа мусульманин вара и, тхо герой ву и боху царинца, типа, кхетий, типа, дӀахьуш ма вуй. Хорошо, собар де. Аха, давай. ХӀара мила ву аьлла, собар де цхьа, хӀара мила ву аьлла, сурт тӀехь ваьлла дӀахьаьжча, Ӏарбошна гур ма дай иза. Маре ву иза, тӀом болуш дӀабоьдуш, зуда хьийзийна волу каг, кегар яккхийтина саг ву, сурт тӀехь ваьлла дӀагур ма дай, тӀаккха вукхара мегаш ду, и тӀом тӀехь болуш, и зударий хьийзо магийна царна. ТӀаккха нохча и дой дӀагур ма дай царна, да, цара приход тухуш санна ца хуьлу иза, нийса ца ло иштта. Йо, наоборот, там нисло шаьш. И ма дуй, бакъволу Дела вац, и приход тоха хууш ва ма ву, арбура. Цо кхолчун чӀогӀа ма кхол. И цига и сурт да, и сурт да. ЦӀе яьккхинчара. Сурт да, дӀагайтина вац, и цо вообще чӀогӀа да, хьуна муьлш хилла. Цхьа хӀума хууш дахар долуш ду цара, бехк ма билаза. Аш цӀе яьккхинчара ши дош эр дара ас. ДӀаваьлла стаг, ша динарг дан а дина дӀаваьлла и, цо хӀун дина, хӀун дина нахана шайна дика хаьа. Ткъа цӀераш дӀасакегор дика дац, хӀара динехь елла шен зама хан дӀа а яьккхина, дӀавахана волу стаг вуй. ТӀаккха цуьнан и вочеран хаьттина а бан, цуьнан цӀераш яха вообще цхьанне бакъо яц. Ма-дарра дийцича. Цаьрга хоттуш доцуш, цуьнан суьрташ ийдеш, цуьнан цӀераш йохуш лелаш болу нах цхьана нахана юккъе буьйлуш, Кхана Ӏуьйре оцу нахана хьалха жоьпе хир бу. Я ала гӀерташ вара. Со всё-таки вай истори ма ю, вай хьехош, и так хьехоча, с таким принципом, мы оцу яхана, Масхадов оцу яхана, хи чуьра ца хьаьжча, дихкина хир ду-кх вай дакъа, иштта догӀу. Масхадов гӀар уьш политический деятельш бу уьш, уьш нахана юккъе шаьш хир бу аьлла, шайн цӀе яккхийта юкъабелла нах бу уьш. ХӀара политик вац. Вайн Ӏумар бин Хаттаби, Валид, Абу Халид, уьш буьйцуш вайнаш вай бийца йиш йоцу цхьа муха нисло хӀинца. Не, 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 хьо исламахоша ши кхето Зевс бохучун со кхетта, цара хӀун боху? Вай къоман кӀант вац хьайна, валлахь, цу цӀерашкара ца хоуьйтуш, хӀокхара долу хьажа цӀа а ваьхьна, сурт тӀе а тоьхна, и лело гӀуллакх дац боху, цу шайн нах цхьаъ бер боху, цунах политический фигура ма е боху, шайна выгодно долчу, и так дӀасаийзо бакъо яц боху. Къомо и так аьлла ма дарий, хьуна, цхьаммо хӀума хӀоран хаьара кхин вай тахана дистхила йиш яц, каждый-чо Дала гӀазот къобалдойла, Дала сий дойла, Дела реза хиларна олуш ма дара, ма дика ду ахь хьакха дӀакъажина. Иза йоӀана тӀехь и дуьне хаьара, цо динарг 100% одобрять деш ма дарий массара. Это, ну, цунах политически Ӏарбошна выгодно, иза дӀа а плюс ма дина боху, цара нехан таг эций. Цу наха шаьш, цу нахе ца хоттуш, цу нехан пурба доцуш, хӀокхара леладой вайн хаа ма хаьа, и боху Зевс. Уьш дуьйцу йиш яций ма ца боху. Халиф, Дела реза хила хьуна, дика тидам де ахьа. Аса не то, что кхин гена ца даьккхича, цуьнан цӀар тӀе кховдар дуй? Цуьнан цӀе йоккхуш, цуьнан цӀар тӀе кховдар, цӀет даккхар санна лара мегаш ду вай. О, нийса ду. Нийса бара. Я нах хӀун дан гӀерташ боху аьлча, цхьа къахьегна волу стаг варий, цхьа некъа тӀехь къахьегна, и велла хуьлу, кхиниг хуьлу. Цо хьегна долу, цуьнан цӀар тӀехь шен гӀуллакхаш кхочушдан гӀерташ. Цуьнан суртаца, кхечу хӀуманца дац, цхьа шен цераш преследовать деш. Дуй цхьа нехан, цхьа бала хьегна волу цхьа стаг вац ву бохуш, ву турпал волу. Эцу хӀуманца шайн хӀумаш преследовать дохку да, чӀогӀа нийса ду, нийса бах. Ганнибал, дагадеанчу хаттарца. Всё-таки Юсуп Темирханов вай къоман къона ву. Цуьнан цӀе даима Юьртахо ву, сан юьртара ву. Ву, цундела хатта валла дика дара, чохь хьалийна дуй, аса хьалха ца дезаш. Иштта цунах лаьцна, иштта жима так, коротко, иштта эр дара, всё-таки вайша хилар ма вай, хьуна жима волуш дуьйна а дац. Ну, суна, иза иштта цӀахь Ӏийна хӀума а дацара цунах. Соьга сердаш дара цкъа хьажа, хьажа, юха чукхосса и, со цхьаьний Россехь лелла и, уьш цхьаьний, хӀара юха и кӀант дӀавахана Ставрополехь цига Ӏаш цигахь вара, уьш цхьаьний лелаш, цхьаьний цига даьхна сердаш. ХӀара тхо долчу Ӏийна и, соьца цхьа шо жима волуш, боксер волуш вара, мастер спорта. Юха и циге дӀавахара, юха и Юсуп уьш цига цхьаьний лелаш бара, цигахь сердаш, цхьаьний даьхна хьабохуш, дӀабохуш сердаш дара. Ну, кхин цхьа момент яра цигахь, со Росси дӀаваханчу хенахь цигахь, ну, ца хилча вукхо эр дацара, ахь иштта. Цо иштта вешин хабар делча дара дара, иштта лалло ала, дӀавига бахка мегаш ду хьуна аьлла. И Москвахь вара, со Москвахь вацара эцу хенахь. Ну, иштта цхьа вуй хууш иштта хӀумаш дара, иштта цхьа общение йолуш хӀума дацара сан. Ну, иштта цунна со вуй хаьара, хьоьгуш долу къа суна а и вуй хаьара, иштта и цхьа хабар даийтина, иштта ситуаци дагайогӀу суна, цо лалло ала. Иштта дӀавига мегаш положение ю хьуна, аьлла дуй. Вот иштта хьуна и цхьа вийца вовзар аьлла хӀума, ткъа сердаш хӀумаш яра сан цуьнгахь. Дац, и соьл цхьа ши шо жима вара моьтту суна. Иштта. Иштта положение. Ас боху, хӀун ду, цуьнан цӀарах, хӀара нах бац шен гӀуллакхаш кхочушдан гӀерташ дуй. Хотя, цо, хӀинца суна хаьа, бохкабелла, хӀара Кадыров агӀор болу нах бац, цуьнан цӀарах лелаш дац. Ва иза вукху агӀор хилла ву, вай агӀор ма варий. ХӀорш, хӀара Кадыровна юьхькӀелла хӀумаш тӀехь цуьнан цӀарах дац. Цхьа нохчий ду, цхьа бала болуш ву бохуш, и хьаьжцӀа йоьхуш вешаш мел лешаш ваьлла яц. Ва цунна и далха эца агӀор хӀунда дац шу? И волу агӀор хӀунда дац шу? А? Цуьнан цӀарах и шайн хӀума шуна леладо шу, а? Шу, наоборот, дуьхьал ма ду. И цӀахь валахьара, и цу тӀехь результат дилира шу цхьамма. Хьаькамо хьалаций хьавала ваьлча, ши хьавала хьийзавар вара-кх ши. Шу иштта нах ма ду шу. Шу эхь-эхь ма ю. Тем дукха хийцале, цхьа хӀума хаттийта, цуьнан Цуьнан да вевзаш вара хьуна, муха велла, хӀун ду дац хаьа хьуна цхьа. Вевзаш вацара, иштта дуьйцуш хазар бен, хӀан-хӀа, иштта пресекаться дина, и цӀахь Ӏийна а вацара иза. Вай Москвахь волу дукха хан яра иза. ТӀаккха Ставрополехь эццахь гал, тӀаккха суна гина вацара со, цӀахь Ӏийна ма вацара иза, цӀа вохуш, цхьа доьшуш, гӀалат. Цуьнан да вац иза, цхьа гӀазкхаш вевина, вагийна бахара. Вагийнера, иза вагийнера, и тхан Олис тӀехь цхьа базар йолуш хӀоттийна и хӀума яра. Цхьа базар яра тхан Олис, шолгӀа тӀом, первый тӀом дӀабаьлча. Иштта цхьа базар цига цхьа материал юхкуш хӀума. Эцу базарахь буьйсанна, и цига шен волу эцу воллуш волу цаьрга вагийнера цигахь, цуьнан да вац. Вагийнера. Но цо и да вагийнарш лахалех цо дӀадекъа бара царна. Вот. Да, да, я, вот как раз и вагина волу, цуьнан шен да вагина волу кхо гӀазкхи вац, уьш хьакхарийна, уьш кхо гӀазкхи вагийна. Да, да, дӀадекъа бара цо, и дӀадекъа. Вай Ӏедал да цара, Нохчийчохь долу цара, короче, чу ца воллуьйтуш, цхьа кӀелхьарваьккхина бахара гӀеза хенахь. Да, да, но иза цхьа муха эр ду хьуна хӀинца, ма-дарра, муха дуьйцур дара шен, но авторитет вара-кх хожа Нухаев бохуш. Дуьйцуш хаза ма хезий вайна. Хошка алара-кх цунах. Москва. Вот иштта и гергара нах бара-кх уьш, и Хошки Москва долу вопрос хӀумаш дуй. Вот иштта решать деш, хӀума деш иштта. И гергарло дара-кх цунах. Хошкара уьш гергара нах бара-кх уьш. Нухаев вуй. Вот. И гергарло дош, и Москва вопрос решать деш иштта лелаш вара-кх, и къонах вара-кх. Цхьа кхин гена даьлла дийца суна ца хаьа. Цхьа де тӀера нах бара-кх уьш дуй. Ойла юккъехь Ӏаш бара уьш. И хӀотта чкъор со, отец вийна волуш, и кхо гӀазкхи дӀадекъа бахара цо, цара динарг цуьнан. Цуьнан да вагийна бахара цо, и кхин и гӀазкхи вагийна бахара, и дина волу. Но хӀун хуьлу, и гӀазкхаш бохкабелла нах бац хӀара вай цӀахь цхьа лицемерие чӀогӀа ма ю. Эцу наха цуьнан портреташ эцна, цуьнан иза машенаш тӀе а летийна, цхьа а летийна, цхьанна а хӀуманна бала а боцуш болу нах бац. Ну, цхьа эхь хӀунда ца хета шуна? Шу, наоборот, вукху некъа тӀехь ма ду. Иштта ду-кх вай, цхьа эхь, яхь йина хӀара нах. Цундела гой хьуна, вай и жоьлгаш Ӏаддитий вай, мотт итт иштта ду, первый тӀом балла, и люстраци йина, и спискаш обнародовать йина, цхьа дина хилахь, мелла аьтта хила хир дара. Тахана эцу хенахь къамел дойла хир яцара, уьш дарже кхочуьйту, царах лардала хуур дара вайна. Цаьргара и карара герз хьадоккхур дара вай. Цаьрга тӀехьаш тухур долу вайна урс дарий? ТӀаккха и шолгӀа тӀеманна юккъехь, эцу юккъехь гуш хир яра вайна и хӀумаш. ЧӀогӀа аьтта хила хир дара вайна. И хьекъал тоьа хила делара. Витира, и тезетахь цуьнан, гира хьуна уьш, ца бовлучу денна баьхкина бара уьш, и Даудов, и Кадыров уьш цига. ТӀаккха иза Даудов цига вообще, цхьа тезетахь дукха къамел дацара, цо динарг дуй, я политик эгӀош, и дӀабаханарш, цхьабаханарш эгӀош, и осалла ма ду, и тезетахь гӀоттина, нехан тезетахь политик йийцар. Запретить дойла яц церан иза, всё равно гуш ма дуй. Ну, тогда надо возглавить. Возглавить дан ваьлла, иштта эццахь дац. А запретить церан дойла яц, гуш ма дай, дуьненна гуш долу, и Буданов боьху ма ю, йоӀ хьийзийна, бехк боцуш, мел долу бош адам, цхьа муха эр ду, запретить дичи адам реза хир дац, ожа хӀокхара. И дӀадеа долу, и ма хӀокхара ма гуьцу, тӀаккха явна уьш гуш хуьлуш. Ну, уьш запретить дойла дац, они решили возглавить это. Немцов уьш вай аьлча, царна веш ву и Буданов. Юсуп-Хьажи а ца вуьйтуш. Немцов ву кхара, Политковский ву, Астемиров ву кхара, кхин дуккха а байна цара. И вийна велура цара, церан миллиончикахь ахча а дара, спецслужбаш ю. Царна веш вара кхин. Юсуп ветеран, бехк била, мелла мотор. ХӀинца и динарг иза Даудовс декъа мел ца хезара хьуна. Типа, и цо дина доцуш хаа, иза и Буданов винарг и ву хабар дара, цо дуьйцург хӀокхо ша и цӀа вина аьлла, ца дийцча ца бовлуш дера, кхин вариант яц, ца дийцча ма ца бовлуш дера, и бохийла ма даций ца, ца дийцча ца бовлу, вариант яц церан. И ца дийцча, кхин цхьа вариант ма ца хуьлу церан. Ас гой хьуна, иза чу вул, Буданов вийна волу, хьийза а во, мел йолу кепара хьийза во. Адо Немцов вийниг, и ша чу бехкан бохка, инца до хиц мила вара, там динаш до эцаш бу-кх церан уьш. Украине олий, кхечанхьа олий, и кӀелхьара боху хӀумаш до-кх цара. Шайнаш бац, кӀелхьара боху цара. Немцов вийнаш дуй? Геремеевий, кхиниг, кхиниг бохуш, и шайн и кӀелхьара бохуш, Украине боьлху олий, уьш цхьа тӀехьа эцна шайн Ӏаш ма бай, шайн, шайнаш кӀелхьара боху цара. Цундела Ӏедал мел долу хууш долу и Буданов ве, атта хила хир дара-кх царна мел йолу агӀор а. Я ма да ма вийра цара эцна Москва. Цхьа а расследование ца, и хӀума ца хатех хууш дош, я уллехь хиъ Ӏаш волу генерал лазош, эцна Ямадан уллехь хиъ Ӏаш волу генерал гӀазкхий. И лазош даже. Бац иза. И Буданов хӀокхара ваккха везаш ма вара дӀа, преступник хилча, шолгӀа бала бош хилча, эцу Юсуп-Хьаьжега ца дойтуш, шеггара ваьлла волу бац иза. ХӀокхара дан дезаш ма дара, ницкъ шу ма бош болу дуй. Цхьа стаг одиночка а ваьлла, цо дан дезаш ма дацара. Хаьр дан дезаш ма дара и. ХӀокхара-м бӀеннашкахь, эзаршкахь нах дӀа ма баьхкара. Эцце Европехьа ма бохкара дӀа. Иза ахча дойур дара-кх. Цхьа гӀазкхичо а воккхур вара-кх и дӀа, цхьа алкоголико ахча делча дуй. Дера воккхур вара-кх. И Юсуп-Хьаьжа ларвина ба, ларвийр вара-кх и цунга ца дойтуш. Тахана дийна хир вара иза къонах. Цхьа любой цхьа боьха хӀума яц, гӀазкхичунна дайта мегаш ма дарий. ГӀазкхи ша дӀавоккхур вара-кх, хазахета ахча делча шен, хӀу дийр дош болу. Вел иза. Зар деш хилла кхиниг тухуй, прямо эта машина чохь тухуй, таг вевеш. И гӀазкхи боьха хӀумаш йойуш, ял накъост вуй. Цхьа нохчо цхьа тешнабехк бина, нохчий хьийзийниг, вийниг, эта Москвахь тӀехь авторитет, во дапполе тапча тухуш. Шен лел къонах таг ву иза. А хӀорш цуьнан сурташ эцна, Хьаьжа цӀе кхин а оьшуш дац цуьнан сурт. ХӀара цига Хьаьжа цӀе сурт эцна ваханиг гуш ма ву вай. О, эц Юсуп-Хьаьжа волчу агӀор тӀом бина хилла ву и? Дера вац. Хила-хила цуьнан иштта доьдийла хир дацара Хьаьжа цӀе. ХӀара лицемераш юй, вот. ХӀара къаьсттина ван безаш бу хӀара нах. ХӀара къаьстта ца бахь, бай, со хьоьца бу бохуш, хьуна тӀехьа юха арш детта кхара, тешнабехкаш бо кхара, сдавать во кхара. Хьо сдать дича кхарна цхьа пайда хуьлу. ХӀинца, допустим, суна дагадогӀу, и цхьа накъост волчу вахча, даржехь волу. Со зал чохь балха волчу. Цигахь, охранехь волчо бах. До веана волу шиъ гой лаьтташ лам чуьра, хьан веана волу. Мотт туху шиъ вон бах. Информаци, хӀокхеран бохуьйтуш бу уьш, хӀокхеран мел ярчкахь шен мотт бетташ нах эний приходят, цара информаци хьало кхара, царна ахча а ло, хӀума а ло, тӀаккха и тӀемалой мичахь бу, хӀун ду, мила ду дуьйцуш дуй. ХӀара и мотт бетташ иштта и хӀумаш юй лелаш, и сом бахьана долуш. Цхьа информаци йохуш веана хьуна бах вукхо, ю, иштта, и до мичахь хӀун ду эцу лам чу лелаш, ярчу муьлхачу тӀе бахана, муьлхачу юьрта цӀа веана, ца веана, хӀокхеран хаа ма хаьий, тӀаккха. ТӀаккха и кӀелхойшна хуьлуш дӀа тӀемало цӀа варе хьоьжуш. И бутт баьлча, ши бутт баьлча, шен всё равно цхьа буьйса яккха цӀа вогӀур вуй хаьа кхарна. ТӀаккха цо кхин деш хӀума а доцуш, рацица вахьа а хуу, къахьега оьшуш ма дац цунна. И вогӀур вуй хаьа, и маца веана, хӀокхо дӀадитчарна хӀокхунна теттина ахча ду хин. Эцхен цхьа миллион ду, дукха ахча ду эцхен миллион, иштта цхьаъ дӀавийча, цхьа вийча миллион. Короче, тӀаккха цо хӀун до, цунна хӀун ду? И къайлаха цхьа шен дика меттиг харжа а харжа, и цӀа варе хьоьжуш, и ларъеш, тӀаккха и ахчана кӀел а хиъ, шен представлять а деш. Цунна и шен лулахо ву, нохчи ву, гергара ву, да, дац цунна коьрта чохь, цунна и миллион ду гуш. Цо шен ненан нана а ю, дӀалур йолуш каш чуьра хьа а яьккхина, шен сом лур дуй хаьа. ХӀара хӀумаш ю вайна хӀара тӀе тӀолахь хӀара дӀахӀиттийна хӀара хӀумаш юй. Цара и дин дуьйцу, и царна дика дин дуй. ХӀара халкъ чу са ца даийта, уьш бу и маьждигаш динарш, и эцу чохь хьалха бевлларш, схьабевлларш, уьш цхьатерра, уьш ваьлла ю эцу еггуй. Шен дезачарна ду и, суна ца деза и дин. И сан дин дац и. Сан Дала и хӀумаш лелор дац. Аллахо магош ду. Дискредитаци, Делан цӀа бехъеш хӀума ду, и мел дерг и Аллах боху хӀума дуй. И тӀулго. Иштта ду хьуна долу. И мотт ечу, иштта Ӏеддехь, и хӀумаш ю-кх шуна мел дерг. И дин лелош берш, и кхайкхош берш, и молланаш, иза болх беш ю шуна, и хӀора юьртара молла. ХӀокхеран Аллах, хӀокхеран Аллах вура, цхьа Аллах ву-кх церан. ХӀорш Аллахехь тешаш бу, Кадыровер Аллахехь тешаш бу, вуьш а Аллахехь тешаш бу. Цхьаннах тешаш бу кхуьш. Хали хӀун разница ю, со кхеташ вац. Нохчийн маьршо церан цхьанне интерес яц. Цхьатерра Аллах бу-кх церан. Царна уьш цара хӀун къуьйсу, со кхеташ вац. Вела иза. Ганнибал, хезаш вуй? Поворот оверштаг хӀун ю хаьий хьуна? ХӀун бара? Поворот оверштаг хӀун ю хаьий хьуна? Ага. До по морю боьхачу хенахь боковой ветер лоцуш ма хиллий цара? Не обязательно попутный. Косые паруса, ша? Да, да, да. Косой парусаш цара хӀиттийча, боковой махо хьалха тоттуш хилла. Ну. И мох болчагӀо, мох оцара рукъа наклониться дан ма хуьлу и корабль. Вот мохо вахта до, хьалха тотт, вахта. Да, да, да. Из галса на галс вукъа вар. Инча, оцу мохо цхьана гена дӀахьош хилча по компасу е ма яй церан курс. Йо, резко цара поворот яха юй, вукъа вар лацийта мох. Оцу агӀор вахьа дуьйш, наоборот, уже вукъа агӀор хьокхуш хилла цунна мох. Иштта оцу мохо хьалха а туьттуш, дӀадуьгуш хилла церан кораблаш. Из галса на галс переход дечу хенахь хилла церан поворот оверштаг. Галсам харц, ас хӀинца хӀара хӀума шуна дуьйцу, хӀара аша дуьйцуш ца хилча, хӀара дийца а ца дуьйцуш, Ӏад ичи дика хӀума доций хаьа суна. ХӀунда дика дац, нах кхетабар дуй хӀумаш дуй, хӀунда аьлча, ахь и хӀара дуьйцуш хилча, хӀара боьхалла ахь гучуйоккхуш хилча, эцу нахана ларбалар, вукхарна юххеш волу и ца дайта, но хотя дуьйцуш волу суна и проблемаш хир йолуш хӀумаш хуьлу кхунах, но со кийча сайна тӀехь йолу проблема лан суна цхьа а хӀума а дац. Но хӀара со ца дийца ца волу, хӀара наха къоман тӀехь и лицемерие, и боьхалла, эцу Кадыров агӀор йевлла, юха дин юкъехь мел йолу агӀор хӀокху лелош йолу къоман тӀехь, къоман цхьа а бала а боцуш нах. Иза дагадогӀу суна, первый тӀом боьдуш, цхьа а тӀом бина а боцуш, цхьа а бала а ца хилла нах бац. И тӀом дӀабаьлча, Шемлин сурташ детташ, кхечуьнан сурташ детташ. Вай шу цкъа а цхьа гӀо дина мукъане а хи, цхьа до того эхь доцуш нах бара уьш. Юха хӀара тӀом баьлча, юха жима хан яьлча, Рамзанан сурташ детташ, изза и цхьа нах бац. Вай ойла йо, хӀорш хӀун нах бу те, хӀорш? Цхьа а эхь, шайна а эхь ца хета те кхаьрна, ша хӀун леладо те аьлла, дац? Иштта и мох ца дац, муьлххачу агӀор, мох, муьлххачу цӀа ваха агӀор хуьлу, вукху агӀор хуьлуш ма бай и мох. Но хьо мох баьлча агӀор ма хилахь, мох шен луъучу агӀор, но хьо таг волу, хьо цхьа агӀо хила ма езий, мох шен луъучу агӀор хир бара. Но хьо цхьа таг хилахь, иштта тамашийна яьржина-кх вайна юкъа хӀара мусор юй. Аса и гӀазкхаш иштта, шу иштта нохчийн юкъехь иштта ледара нах дукха хуьлу, иштта иза важа аша питча-бутча беш, ямартно еш, тешнабехк беш, аьлларг аьлла ца ду, шу цхьа къахьега лууш ца волу, хьаяккха гӀерташ, лачкъо гӀерташ бохуш, иза рас йолу къамел аса аьлла. У нас сейчас брак рождается, аса кхин хӀун эр дара? Ало ма ца, новкъа а догӀу, да? Брак идёт. Вайн брак ма ца еза, вайн качество езара, вайн количество ца езара, вай 10 миллион хилчий пайда ма бац вай. Уже къам долчу дӀадаьлча бац. Иза гӀазкхий муха бу, 100 миллион, ну, къам яц и. Цхьа а яхь, юхь, гӀиллакх яц и. Вай хӀун ду вай? 100 миллион хилчий вайх дов ма дац. Вай цхьа миллион хилчий, цхьа нормально миллион тоьаш ма ву вайна. Допустим, яс цхьа 100 миллион хилчул, миллион нохчий хилар нормально тоьар ву-кх. Дуьнено лорур долуш ду-кх миллион хилча, къонах хаза гӀиллакх гӀуллакх долуш. 100 миллион хилчий йов ма яц, гӀазкхехь цхьа вешаш ма вац, 100 миллион хилчий бац. Нам не нужно это количество. Вай беш буй, царах адам дан деза вай. Уьш тӀетаӀа байта безаш бац, хьайн верг вац, цунах таг ван веза-кх ахь. КӀант волу йоӀ далх шиъ бен дац суна адам де, ялх да а дина, уьш цхьа бала боцуш кхиочул бац иза. Хьайн волчунна адам де къахьега. Дистхила шу. Маршалла ду, массаьрга ларамца. Тесла, хьо кху чохь волчуьра цхьа и аьлла деара суна, массарна а хезар долуш, шица целый день оцаьрца къамел дина ас оцу чохь. Оцеран чат чохь целый день къамел деш вара со, и цхьа современный мусульманаш бу уьш, цхьа неоислам ду цаьргахь. Но и даже и тем не менее уьш боллушехь, цара бохург хӀун ду, именно Тесла гора посыл. Иштта цхьа справедливости вопрос поднять динера. И справедливости вопрос поднять дича, я понял, пришёл к выводу, что иштта ас цхьа мораль, совесть и нравственность и аспект хьахийча, мне говорят, типа, откуда ты это берёшь? Типа, массеран шайн мораль ю, шайн совесть ю, шайн нравственность ю. Но божественное писание и кхин ду. Аса со хӀун ала гӀерта, и Теслас оларх постоянно цхьа моральный, нравственности, совести бохуш йолу аспекташ вообще яц шуна цигахь, оцу динехь. И действительно, бакъ ду, вообще морали, нравственности, совести бохуш долу хӀума оцу динехь дац. Цара шаьш хьабохуш дуй. Иштта хаийта лаьара суна нахе. Цара шаьш хьабоху. Вест боху. Маршо. Маршо. Вистал, вистал, Тесла вуй, шана дистал, Тесла. Бохча, 111 слово дали. Вистал, Тесла, маршо. Эльбура, хьажал, 111 далира ас юха, 9:29 далира ас юха, 3:33:4 далира ас. Короче, масийтта сура далина ас. И цхьа а хӀума хьуьлла ши дог ду бохург, короче, дӀакегадина, хьакегадина, адамийн цхьа дог хилла, кхечун цхьа дог. Оцу цхьаммо единственное признать дира, бакъдерг бакъ хила деза. Иза иштта аномали ю, ши дог хилар. Но цо соьга хӀун боху? Хьуна карор дац боху доказательство адамийн ши дог хилар. То есть массара иштта ши дог долуш адамаш ду боху, но доказательствош яц. Типа видеош ю, видеош тӀехь сагга а ву ши дог ду шен бохуш. Но хӀинца цунна и грудной клетка хьа а йиллина, цунна чуьра ши дог хьа а даьккхина, оцунна мер кӀел тоххалца, и тешаш вац и ду аьлча. То есть, Ничего себе, и тешо, кийра а йитош, адам вовшах даккха дезаш ду и тешо. Да, вообще, ду, И вопрос справедливости хӀунда хьахделла ду ас иштта, и справедливо бер дац хьуьлла леш долу, дийна долу, оцу маньякко Муса царна хьавогӀуш цхьа а бехк боцуш, жима бер дий, справедливо дац. Оцу тӀера дӀадоладелла ду и. ТӀаккха, оказывается, суна ца хаьара, дешна дала сразу хаттар дан дезаш ма хиллера, бутт бекъабелла аьлла, тӀаккха со а теша веза аьлла. ТӀаккха со сел теша ца до и хьадисаш признавать. Адам, хьадисаш признавать деш бац. Наггахь шайна выгодно долчу хенахь до цара, как и все, в принципе, они делают. Собар де, Адам. Собар де, сон дикка. Абу Лахаб мила ву бахара цо, дийцирий цо? Аха, ца дийци, и Абу Лахаб цу тӀе ца делара, цу тӀе кхиа ца кхиара. И вопрос справедливости дӀаалийтийша соьга. Вопрос справедливости тӀехьа. Пайхамаре хьадис ду Мухьаммаде. Хьадис ду моьттуш ву-кх со и цара кхоьссинарг. То, что иудеям, которые были на том, что повелел им Аллах, Аллах дарует в раю одну награду. Христианам, которые были на том, что им сказал Аллах, Аллах дарует одну награду. Общине Мухаммада Аллах дарует две награды. Хьадис ду. И хьадис справедливый ду боху цара. То есть ас боху тӀаккха и муха хуьлу, со а дика кӀант ву, хьо а дика кӀант ву, дийнарг дика кӀант ву, вай шиммо, вай кхаамо массара аьлларг дина, вай бохург дина, только суний, хьуний цхьацца пиренг лур ю, а догӀу дехьа вехачунна иза дина цо, ну, цунна ши пиренг лур ю. ТӀаккха и нийса хуьлу боху ас. ХӀаъ, хуьлу боху, нийса ду и. Иштта понимание йолуш бу и нах. Просто и Теслас олура постоянно цхьа морально-нравственность и совесть и аспекташ йийца а ма йийца исламехь яц уьш. Уьш бакъвала я яц. Бохучара муха нисло хьан, кхоъ бер ду, но царна юкъахь цхьаъ любимчик ву, кхечарна цхьаъ волчарна цуьнан шиъ волуш. И ю-кх справедливость. Степень достоверности. Типа, не нарушены юридические права, обязательства. То есть Аллах не брал на себя обязательство, оказывается, быть со всеми справедливым. Понимаешь, кто-то зрячий рождается, кто-то слепой. И слепойнаг вуй, цуьнца нийсо ма яц, и лелийнарг, по сути, получается, если он слепой, а я зрячий. Но Аллах говорит, что он ко всем справедлив. Ко всем справедлив хилча, цхьанний зрение йолуш, вукхун зрение йоцуш. Нийса ма дац и? Насчёт справедливости как раз тахана цхьа хьехам ладугӀучу чоь элира, каш Ӏарс дац. Эцу кашо верующий, неверующий, керстий, бусулба, дерриге цхьатерра кашо тӀетуьйдур болуш бу аьлла. Цхьа хьехам бара беш. Юха цхьа тигарш ду цу чохь. О, хьо нохчи вац, хьо иза, хьо важа, цхьа дес, цхьа дай, цхьа дай декъаза къамел дан буьйлабелла. Хьожур ду вай там, вовшах кхетчахьана, гур ду вай бохуш, цхьа кхерамаш тийсам волавелла, ас боху, собар де боху со дукха. Видео кхоьссинера ас, иза Путинца деш долу къамел. Оцунна хӀума дира яхь боху ас. Оцо шен дешнаш юха эцна боху. Видео гайта боху ас. Видео яц гайта. То есть дешнаш юха эций, цхьа а проблема яц. Со иштта кхета цунах. То есть вайх лата нах бу иштта. ТӀаккха кхечо боху. Шахьа даличхьана, шайн ваша ву бохуш лелар болу нах бу уьш, шен да-нанас ву дийнахь. Тхуна тӀом бен. Шайн да-нана дедийна охьадиллича, шен доьзал байа а байина охьабиллича, цо шен дешнаш юха эцчхьана, нормальный парень ву. Юха кхечо боху, тӀаккха тахана Трампо цхьаъ алахь, тӀаккха Трампана хӀун дийр ду, тхо разумный нах ма дуй боху, тхоьга хӀума а далур ма даций. Ас боху тӀаккха, вот цунна хьайга хӀума а далуш ца хилча, цуьнан дуьхьал хьо вистхуьлуш ца хилча, тӀаккха хьо санна волу нохчичунна дуьхьал вист хӀунда хуьлу хьо? Со-м цхьаннен тӀом кхайкхабеш вац, хӀума бохуш вац, со хеттарш бен деш вац. Иштта цхьа наглядный пример яра кхин, лицемерие юй. И цхьа момент билгалъелара цигахь. Массо а къоман мегаш дерг дуй, массо а къоман нормально, все чеченцы, 90% якобы мусульмане, и они хотят жить по исламу, в исламе, то получается, я неправильно понимаю всё. А они, их большинство, значит, они правы. И хӀума билгалделира цигахь. И цара буьйцуш болу 90% нохчий уьш мичахь муьлш бу те боху? Аль-Бурак, царна шича ялича а нормально ду боху. То есть массо а нах иштта хӀинца дика дац и, хӀинца типа нах тӀелоцуш дац. Но когда время придёт, когда это будут делать чеченцы, жениться на своих сёстрах двоюродных, это будет нормально, и в этом нет проблем. Машаллах. Шайн гӀола хьовса элира цаьрга. Хьовсур бу, буквально лет 30 пройдёт, даже, наверное, мне кажется, слишком далеко я забегаю, 30 лет, буквально ещё лет 10, и, иншаллах, всё будет как вот по маслу. Хийцаелча, зама хийцаелча, хӀума хийца ма лой, политика хийцало, хӀума хийцало. Цундела цхьа гена хьоьжур вац со, хьоне дайн хено гойтур ду хиндерг. Вайн хилла даьллачун бен вай специалисташ дац. Цундела время покажет. Тахана и маьждигаш хӀума дацара Нохчийчохь дуй, и дин. И молланаш хӀумаш дацара, Ӏедало лелош и политика яцара. И дин эцна соцур дара. ХӀокхерниг адамаш и дош дацара, автоматаш эцна эзаршкахь, и шолгӀа тӀом бале санна, и бригадаш вовшах тоьхна хӀума дацара, хӀокхерниг дӀагӀур долуш дацара. ХӀокхеран цӀа гӀуллакх дӀагӀур дац, цундела хӀокху къахьоьгур долуш нах бац. ХӀорш пачхьалкх дӀакхехьалур ю, пачхьалкх кхоллалур йолу нах бац, хӀорш пачхьалкх кхаьрга дӀакхехьалур яц, цундела кхара халкъана чу са даийтур дац. Адам болх бан деша кхара дуьтур дац, и пачхьалкх, и къам дахалур дац. Цхьа определённое время и къам вахьа а таьӀна, иза герзашца, кхерамаш туьйсуш, тӀулгаш детташ, арш хьоькхуш, до площадехь автомат етташ, и цхьа определённое время иза и адам вахьа таьӀна латтор ду кхара, но и даимара кхаьрга латталур дац. ХӀунда аьлча пачхьалкх дӀакхехьа нах, къам дӀакхехьа нах хӀорш бац. ХӀокхара цхьа определённое время эца даржехь Ӏийр ю хӀорш, и адам кхера а дина, эгӀош, кхерош дац, но уьш ловр яц хӀорш. ХӀорш шаьш ша нах яц, шайн дешан да бац хӀорш. ХӀокхара хӀуъу олу цкъа большинство бусулба ю, яций, хӀара вайн цӀахь бусулбала муха латтош гуш ю-кх и маьждигаш дина, и духовенство яц. Гуш ду-кх вайна, и муха латтош ду и дин вайн цӀахь. И молланаш и мелла йохка а елла. И дин ду-кх вай дуьйцург, большинство ю боху. И моральный тема яцара хьалхо хилла. И моральный тема, вообще мораль хӀун ю, туда-сюда олий цхьа. Шадерг дан, сур дан довести дан гӀерташ нах. И мораль, Первый раз хьо выходной тӀе хууш, цу меттехь хьо зацепить вина, хьуна юьйцуш хӀума, логика хуьлу, и мораль хуьлу, и первый раз салафне яц. Вот и салафне сагана чу юьлуш хенахь, вот оцу меттехь иза йийца а йийцина, хьоьга цу тӀе клюнуть дойтуш хӀума, вот иза ю-кх и мораль. Оцу меттехь хьоьга хьалатойту и мораль, ша дерг. Оцу хьан мораль юй, цу тӀе тевжар ву. Цунна цу тӀе сослаться а дой, цу тӀе гӀолла хьо привлечь вой, завлечь вой, иштта тӀе хууш ву цу тӀе. Вот оцу меттехь хьалатуьйсуш хӀума, иза ю-кх и мораль. Через него запускать до ахь в свой мир, свой духовный мир, там, свой вот этот человеческий там мир, сознание. Вот смотрите, через вот эту вот дырку, через эту брешь запускать деш ю ахь салафизм. Вот цигахь ю-кх и мораль. Цига юха а вирзина, цигахь хьалха еза. Любой саг вуй, мораль хӀун ю, и хӀун ю я вообще, с чем я и да, Аллахо елларг бен яц, хӀун аьлла елларг бен. Вот, чтобы узнать, и хӀун ю, вернись в тот момент, где в тебя салафню впихнули, и вот там найди, цигахь хьакар ю-кх и мораль. Новость хезний шуна, Трамп Путинца, похоже, договорились. Правда, это ещё не значит, что Зеленский там или Украина согласится, или Европа согласится. Но предварительно эти два упыря пошли на это. То есть Америка, можно сказать, что кидает Украину в данный момент. Европа подключится, англисцар, удоховсар вуй. Но Трамп процесс уже запустил. Тесла хьалхо и дуьйцуш дара тхо. Трампо эшахь ша волчу кхойкхур ву, эшахь ша дӀа а вогӀур ву бохуш хабар дийцина цул тӀаьхьа. Да-да, он даже это, ну, цара хӀун деш дуй? По многим причинам, типа, от Китая оторвать йо вай Россия бохуш, короче. Царна и Россия хӀун ю ца хаьа вообще, они без понятия. Плюс ещё вот этот, тӀе ца йоккхуш берш бац. Цара Трампе, короче, шайн оьшург. То есть гӀазкхий спасать деш, уьш ша бу лелаш. Шайн гӀуллакхна, конечно. Не ради там какого-то заговора или чего-то. Иштта, короче, ю цигахь положение. Ну, посмотрим дальше. Европа, с Европы ша эхуьйтур бац, и Зеленский хӀун дийр ду вайна ца хаьа, цхьа гарантиш йоцуш, йолу территори оцу Путина, ну, дӀа а елла, признать там по-любому дийр ма дац и, тӀаккха я ядерное оружие йоцуш, я НАТО йоцуш, иштта цхьа, ну, короче, цхьа кидокке гӀерташ, короче, лелаш движение ю цара, и Венси, и Трампи, и, короче, типа против Китая Россия цхьа вайца йоккхур ю вай бохуш цхьа план хир ю церан, Иран, от Ирана оторвать йийр ю вай бохуш. Ша по Ирану сделка соблюдать дина аьлла хир ду Путину разговоре, иза чӀогӀа оценить динчунах тера хир ду цара. В общем, сейчас Америка попытается Украину либо как бы игнорируя её, короче, шантажировать, либо давить на неё. И посмотрим, как Европа поведёт. Наивные игры, ну, хой, царна действительно, ма аллара, Россия, гӀазкхий бойуш бац. Цара шайн дерриг дуьне довза, массо а ма довза, короче, шаьш аьлларг хир ду бохуш, цара кура ойланаш ю иза американцийн. Вообще думбаки ещё, они не понимают даже это. Ну, и гӀазкхий ца бовза царна. Или я не знаю, за какие-то другие. Но там эти, да, и ца йоккхуш бу цигахь давить деш. 100%. Суна всё равно самый дика прогнозёр Закаев хета. Мила, Ибрахим? Ца хеза? Закаев вац самый дика прогнозёр, иза хета. Не знаю, что сердце нельзя. Фантазер, фантазер бац, бац, он на золотой середине, он видит и слева, и справа, что происходит. Его прогнозы слушать нравится. Суна фантазер бу, муатарон, бра. Ма что? Так, хӀун хуьлуш ду кху чохь? Цхьа сурсат деш йолу хавай человек ларуш юй кху чохь? Вай ца ларъяхь, гуттар а цхьа чувствуешь ларъе бохуш. Массо а Ӏуьргара хьаязош. С каждым разом всё дольше приходится ждать поклёвки. Къехка бо аш чубаьлча аьлла. И чувствош, совесть, мораль йолчеран бен хуьлийла дуй и чувствош? Ахь бусулба динехь мораль, совесть, мораль. ХӀума мичахь ца хилча, и чувствош бер муха хир ю? Чувство, что были надо и совесть, там, мораль. Аллаху магин. Нравственность, нравственность, мораль. Это мораль. Сохранять сочувствие. Ни мораль, ничего там нет. Растоптать, напхар. Маршо. Это христианаш бац. Церан аргумент ю и цара хьаэцна. Это вообще не исламский аргумент, кстати. Они уже креационисташ, цхьа христиан священникаш, цара спорить деш, мораль от Бога бохуш, короче. И у него кхара из вукхана хӀу ю ца хиъна, и аргумент яц вообще, хӀумаш ю лелаш беш бац, царна вообще это мораль от Бога, это вообще не ихняя тема. Это христианская вещь, они её взяли, и забыв, что в исламе никакой вот Иисус санна цхьа возлюби ближнего, там, подставь щёку, короче, не убей, вот, и хӀумаш дац, ца хууша, они просто используют. То есть это как плагиаторы, всё полезное, а у китайцев санна копировать деш, шайн использовать деш, аргумент. ХӀинца муха хуьлу, хӀинца хӀокхара олу арабы до ислама были дикие олий. ХӀинца валича, Магомед веана, всё, ислам тӀе йици, считай, цӀанбелик, хийцабелик мел волу Ӏарбо вац. Уже вай ма-аллара, совесть ю, мораль ю, нравственность ю. Представьте, Магомед веача Ӏарбой хийцабелла, хьалха дикий хилла уьш до ислама. Суна кхин боьхкуш хила хир ваьлла хета суна уьш кхин, хӀунда аьлча цара байина болу нах нах хьийзош бац. И хьавеача цхьа цӀанбелла хила. И гуш бу-кх вайна уьш. 21 векехь муха бу? Ветеран, действительно, а хӀу развитие хилла цига? Мухаммед был неграмотным, не умел ни читать, ни писать, то есть никакого такого развития нету. Но что касается морали, там у него 11 жён, там столько-то наложниц, девятилетняя невеста, рабы, короче, хӀу, мичахь ю цига и ди, шамаш ма бар дикий, ма бу уьш. Цундела, боху, кхара дуьйцу иштта, до ислама арабы были дикие. ХӀинца и Магомед веача, уьш хийца хӀун делла хила те церан? Уьш хӀун хийцаделла? Раз аьлла, хийцабелла, цхьа чӀогӀа дуй цхьа, и гагуш, и хӀун измениться дина хила те церан? ХӀун хийцина те цара и веанера аьлла? Ислам деанера аьлла дуй? Удачно напали и ограбили соседей. Иза хир ду. Суна цхьа хӀума ала мегар дуй. И йоӀарий буй, уьш пустыне дӀа а хьоьхуш, живьём дӀа ца бухкуш, короче, и хӀума юкъе даьккхина цара. Хьажал, Ибрахим, ислам дин да, хьажал, цхьа интересный хаттар ду хьуна, иза логика включить е вай, вайн мегаш ма дай ма ту. ХӀинца ислам дин далале, и церан бераш деш берш дуьйш хилла даккха, мега йоӀарий царна дӀабухкуш хилча, и божа еш. Первенец, первенец, первенец. Если первенец рождается девочка, её относят и в пустыню закапывают, в песок. Хорошо. И уходят оттуда. Ибрахим, тӀаккха ду хаттар. Иза, и ду, хьажа, Ӏадешан къадалла, дикс ма дела. Изам и ду. Но проблема в том, что если бы это Аллах не отменил бы, то это тоже было бы моралью, если бы пророк бы дальше бы это продолжал бы, первенца понёс бы Фатиму или кто у него там, пошёл, закопал бы, пришёл, это было бы нормально. Не потому, что твои грязные мозги, не твои грязные мозги хотят это понимать. Где морали нету, есть мораль, которую тебе приказали. Всё. Ибрахим, а цара и отменить дина бохуш, цхьа аят, хадис ду или просто болтовня это, что они отменили закапывание? Вот это хороший вопрос, кстати. Удачно. Что угодно. Ала, вистала. Я им ясно, да, просто говорить-то можно что угодно же, подтверждение, что есть хадис какой-нибудь, где халиф, вернее, где этот Мухаммед говорит: «Вы отныне мы не будем закапывать». Либо в аяте Бог нам, Джабраил Брат задал. передаёт, не будем. Брат задал хороший вопрос. Тесла, а я просто хотел сказать, даже если найдут этот хадис, там, аят, вообще, если бы на тот период это вот так было бы, а потом оно бы не было бы отменено, то это было бы морально сегодня. А вот то, что ты задаёшь, это, кстати, по-моему, я ма яц цхьанна отменить дина аьлла, и хилла юха отменить дина аьлла. Дуй иза? Да, Мухаммед, если бы Аллах это не отменил бы, то он так и продолжал бы, короче, то есть до его мозгов не дошло бы, что это нужно так и так отменять. Тесла, аьлла долу, удачно напали на соседа, ас хьалха хьахийра, и ала гӀертара со. Вот эта империя Сасанидов, Византийская империя, они, вот последняя война у них длилась с 602 по 628 год, 26 лет непрерывно. И вот театр боевых действий от Грузии до Египта. А сасанидаш Египет хьаяьккхина хилла, вот это время. А Сирия, Израиль, уьш хьаяьккхина хилла цара. Вот за эти 26 лет людской ресурс, представьте, 26 лет и шин пачхьалкхо непрерывно тӀом беш. Вообще, царна людской ресурс, и тӀемалой лахъелла хилла церан. А хӀорш шай уже, шай тӀемаш беш, шай чохь марзбелла тӀом бан хууш хӀумаш болуш. И вот когда этих битвах вукхара ополченцаш набирать беш хилла вукхара, уже хьалхалера тӀемалой ца хилла церан. Вот эти разбивали этих ополченцев, до, ополченцаш эр ду, крестьянаш буй до, тӀом бан ца хууш болу. Сасанидаш, византийцаш шайн кхин тӀемалой хилла ца хилла, хӀунда аьлча уьш тӀемаш бина белла хилла, они с полей вот этих иш хьалехьа вай дӀахӀиттош хилла, а эти разбивали, уьш уже шайн говраш хоьхкуш, эмкалш хоьхкуш, шайн грабить деш лелла кхеран уже арми, готовый армеш хилла хӀокху Ӏарбой. А вукхеран тӀемалой ца хилла. Вот они насильно и ополченцаш ду-кх, уьш набирать беш, уьш дӀахӀитта, вот они этих разбивали. Цхьа армеш эшийна яц цара. Монголаш санна, как кочевые племена, разоряли земледельческие государства просто. Бандитство. Да. И вообще, Тесла, откуда вообще эта мораль, мичара яьлла иза? Бер песоке дӀадилла ца меги. И вообще, что... Ну, все остальные поняли, что песоке дӀадилла ца деза. Арабам понадобилось, короче, Мухаммед вайта, чтобы это, сообщить это. Да, да, очень интересно, почему это у других и почему ООН свою грязную мораль принесла в Саудию в 1960-х годах и отменила там рабство, которое было халал. Почему это кефирская мораль? До кефира у вас было рабство, а мы что? Дагадеанчуьра Тесла ИбрахӀим баьхка ма биллаш. И как и тема хьахаеллера, и рабство яц. Так, раз рабство так и так было на тот момент, то его убрать нельзя было, то есть Аллах не мог его убрать, со иштта кхийтара цунах. Поэтому Аллах решил урегулировать эти отношения, то есть решить там, подчинить это определённым законам, это рабство, так как оно так и так и было. Тогда я задал логичный вопрос: хорошо, алкоголь запрещён? Запрещён. Хотя он тогда был, алкоголь, да, был. Все пили, пили, и сейчас все пьют, пьют. Но он запрещён, чёткий запрет есть. Соответственно, есть также запрет на мут'а, как они его называют, временный брак. 19 лет проповедования Мухаммада мут'а было разрешено, временный брак. Можно его, конечно, разными красивыми словами называть, но суть там одна. И это тоже было запрещено. Так почему, я говорю, такая же мерзость, как рабство, не было запрещено? Простой вопрос, на который мне не смогли ответить. Вот был то, что в то время воевали и со всеми пленными поступали так, поэтому и мусульмане не отменили этот запрет, потому что мусульман брали в плен, делали рабов, и мусульмане делали из пленных рабов, так как это было такое время. И единственное, и карир царцин отмазка. Цигахь хӀун ду, рабство отменить дича, цхьаммо тӀом бийр бац цигахь. Война будет разорительной для них. А рабство — доход. Захватываешь город, и городера мел волу житель вехкача, дукха ахча хуьлий. А вукхуш салча, ты должен будешь хьайн ахчанах джихад хьуна дан выгода хир яц, хьайн, да, ма дац. Тебе хватит, баттана не хватит у тебя. ХӀунда аьлча, допустим, армия ю, 10 тысяч человек, допустим, армия. ХӀора 10 стагана цхьа ворда еза тӀехь тесна. Яа хӀуманна. 10 тысяч человек мел хуьлий? 1000 ворда юй, яа хӀуманна. Яа хӀума тӀехь юш ворда еза царна, цхьа определённый хенан. Царна хьалаттор, уьш хьакхобур бу, грабить ца деш. Рабство дӀаяьккхича цара, Аравера уьш ара бойур ма бац, уьш, они зачем цига нападениеш, походаш цара хӀунда дина, чтоб уьш бохка а бухкуш, шайн цу тӀехь бахьа, самый доходный хӀума ду цара, дӀа муха йоккхий? Уьш цхьа джихадан аравер вац рабство дӀаяьккхахь. Уггар доходный хилларг и работорговля ю. Уьш именно и грабить деш, уьш бохка а бухкуш, цунна арабевлла нах ма бай уьш, как они могут, тебе цара муха отказаться дийр ду? Это их самый вкусный хлеб был, самый чӀогӀа. Цара муха дийр ду отказаться? Кхеран хӀума олийла ма дац. Вплоть до Мадагаскара. Мадагаскар тӀехь хьалха до средние века и работорговля йолчу хенахь. Мадагаскар тӀехь Ӏарбой хилла, представьте, мел гена бу остров Мадагаскар. Цу тӀехь Ӏарбой торговлей занимались. Западная Африка, меллиг эца Ӏарбаш, и рабаш, вплоть до Центральной Африки, вплоть до юккъе, Африка юккъе дӀа а боьлху, и рабаш эца на побережье хьабалош, бохка а бухкуш, деллаш Ӏарбой бу. Они европейцам продавали, те уже отвозили их в Америку. Ӏарбой бу мел йолу лелийнарш дуй, цара отменить муха йийр ю? Представьте, эццал харц дина ду-кх. По поводу закапывания девочек, есть аят, который отменяет не совсем это, но убийство детей. Аль-Исра, 31-й аят. Не убивайте своих детей, аьлла ду цу чохь. Ну, это может быть аборты, маборты, к этому даже притянут. Не, ну, вообще не убивайте своих детей, а нах, это что за люди такие? Там дальше у Ибн Касира тафсиры поясняется, что люди убивали своих детей из бедности. Хьажа, вот на это посмотрите и давайте вот эту мораль обсудим. Горечь. يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ آه، الإسلام. يعني لو كنت أنت لست مسلم، كنت نمت مع أمك؟ لو ما كنتش مسلم وكنت ملحد، ما فيش عندي حرمات ولا حد هيحاسبني. ما يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ آه، الإسلام. Кхийтарий шу? Гуш яцара, яцара? Яра, гуш яра, хезаш яра. Короче, бабуину задают вопрос. Если бы не исламская мораль, ты бы, ну, даже вица, я не знаю, блядь, вот тема, видишь, дала. Если бы тебе не было запрещено там, не, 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 короче, именно Аллаху запрет имеется, а ведь ты бы пошёл бы на такое, да, пошёл бы, типа, на всё, что угодно. То есть меня сдерживает только слово Всевышнего Аллаха. Ах, вот это вот действительно там. Для обезьян, наверное, это всё-таки неплохо, наверное, что вот такое вот сдерживание есть там. Вежарий, хила ма херий. Как раз сегодня так сложилось, я по поводу работорговли, да, передачу веш вара со YouTube чохь, в исламском мире. И там такая помарка была, 2010-х, конец 2010-х годов. Это цхьана дукха практически. В Саудовской Аравии как одна из проблем работорговли опять-таки поднималась. То есть это неофициально, но тем не менее сохранилось. Видимо, в каких-то мелких пропорциях, но тем не менее она есть, получается. Ибра, берзла яц. Цаьрга ма ца аьлла, цхьа мо ца аьлла. Одни мало дела. Одни мало дела. Вот и ду и, вот этот вот человек, который вот эти обезьяны, им, если весь остальной мир там, буддийский, атеистский, кефирский и так далее, он не позволяет вот это себе, то вот эти вот бабуины, они опасны, действительно, короче. Сдерживающий фактор ца хилча, шо опасно бохуш. Они, короче, и серо-буро-малиновыми, и там инцестными и так далее, вот этими делами. Тут одна Видимо, проблема, так Ибрахим. и занимались. Ибрахим, тут одна проблема. Дело в том, что эта религия не есть сдерживающий фактор. И ИГИЛ это показал. То есть рабство лело мег, пайхамар хӀума аьлларг ве веза, захват. Не-не-не, я не рабство, я не рабство. У нас две темы просто сейчас переплелись. Да, я имею в виду, Про рабство это наоборот, халал. Ага, сдерживающий в чём-то, но в основном это дин не сдерживающий, как бы. То есть он не стал он этим, был бы он сдерживающим фактором, он бы, да, бераш а ма дай, нах а ма бай, нападать ма де шайн, цуьнан тӀе Ӏад и бохуш, иштта ма дарий. А тут просто какие-то детали, но в основном это не стало сдерживающим фактором для этих бабуинов. Бабуин. Я просто вот я имел в виду, что если весь остальной мир отказывается от этого чисто своей человеческой природы, то для бабуин потребовалось, чтобы их как бы принудили к этому. И точно так же рабство то же самое. Точно так же вот это рабство, оно как бы весь мир от него отказался, а бабуинов в данном случае даже нерелигиозными какими-то идеологиями от этого даже не попытались отбить, а уже мировой общественностью вынудили отказаться от вот этого рабовладельчества, рабства. Короче, ООН дика ю, международное право дика ю, и вот это вот 4.23 дика ду. Хотя там обходной тоже есть, 4.23. Если на Шафиа и Малика сослаться, то сестру, племянницу, внучку можно тоже замуж взять, если они незаконнорожденные. ХӀинца и дийцича, иштта кху чохь нахана там подслушивать йича, цхьа хӀума бехдеш санна, хӀунда хета шуна? Вот и подслушивать йиш вац, цхьа подслушивать дой, цара бехдеш дуьйцу шуна, вай. Мичахь хӀун бехдеш? ХӀун ду кху чохь? Мила бехвина, мила бехвала кху чохь, я не пойму. Бехвича бехло кху чохь, хӀун хуьлу? Или иза иштта дац, имам ШафиӀ, Маликс, например, ма гуш дац. ИбрахӀим, хӀинца хӀокхара бакъдерг дийцича, бехдеш лор, а шаьш пичча буттий хууш, хаза дийцаш дуй, шаьш бутташ хууш ма бай, сочинять деш ботт ма буттий. ХӀинца сочинять деш, пичча боттар хаза дийцича, только и магадо-кх царах. Вот они себе позволяют хаза дуьйцуш пичча ботт. Ахьа бакъдерг олуш хилча, только горькая правда олу, ахьа церан пичча гучу боху, хьо вониг деш хуьлу. А шаьш пичча буттий хууш, только и хаза дийцича, мегаш бу-кх и пичча хилчий, вот и магадо-кх цара шайн. Астагӏфируллах, кху чохь и тӀулг бийцича, короче, иза новкъа деана цхьаболчара. И ирс хуьлуш болу тӀулг. Безаш бу, ИбрахӀим, тӀулг бийца безаш бу. Со побольше, мел йолу кепара бийца безаш бу тӀулг. Бац, вопросы задавать. Ну, дела. Ветеран, да, бехк ма билла. Цара оцу чат чохь ойхьазбеха суьйлий буй? Цара оцу чохь ойхьазбех болу, бохуш болу суьйлий, и вообще къаьхьа де ду. И вообще къаьхьа де хилла ца Ӏа. Уьш вообще бешаш бац. Нохчо ойхьазбохуш бу уьш. Нохчий бохуш долу хӀума цхьа муха ду шуна цхьа, ну, цхьа, там, цхьа иштта цхьа узбек, там, француз, немец, там, русский, там, не знаю, американец. Уже иштта атта даьккхина и хӀума дуй, иштта до того цара пайда боцуш даьккхина, до того цара и нах ойхьазбаьхна, суна чу гӀерташ суьйлий бу, цу суьйлишна тӀеэттина, суна чу гӀерташ нохчий бу. Кхетий вай? ТӀаккха и хӀун бохург ду? Именно и царна тӀехь эттина, и церан лайш бахьанехь ойхьазбохуш бевлла бу и суьйлий вайца. Уьш ма бац цкъа ойхьазбаха мегар долуш нах. Цара сознательно, шаьш кхета а ца кхета уьш, шаьш мел атта хоьтуьйту цара. Шаьш мел атта хоьтуьйтуш ду нохчийн къам, даже цунах кхета а ца кхета уьш. Бехк ма биллалаш, кхин цхьа хӀума эр дара ас тоже. YouTube чохь цхьа программа ю шуна, канал «Атеисты в исламе», аьлла, «Кто они», аьлла, цхьа вести йиш гур ю шуна передача, гина а хила тарло шуна. Вот непонимание в обществе повсеместно встречаться деш ду. Къаьстина вай Кавказехь, это вообще вопрос хеттар даже. Это чӀогӀа жёстко встречаться деш ду. И это, в принципе, везде. Цундела нах цаьрца дегдоцург хетта ца бехь. ТӀаккха хӀокху цунах даже, более того, даже и ладоьгӀча боху ду, неужели дас, нанас, дедас лелош, цара лелош мерза хаза гина, вай, тем вай нохчаш боху ду вай. И не могут это дважды два сложить. Шайн де олуш санна, иштта олуш санна, тарло-кх боху ду вай дуьйцуш. Бехал гучуяха юкъа. Аллах дехьа чат чохь вари хьо бехкан. Ибрахим, бехкан, дехьа чат чохь вари хьо, и жамаӀат муслим ю, и муслим жамаӀат ю, и чат йойзу? Ца йойзу суна. И тӀулг дац, ветеран, и тохур кху чохь бийцина, и цхьа новкъа хийтина хӀинца буьйцуш цхьа. ХӀинца ирс, цхьаволчун цхьа ирс хуьлу, цхьа ирсе бу-кх иза. И ирсе болчун вообще цхьа абсолютно кхузахь халахетарг бехна цхьа хӀума ма дац. И Аллахо ирс хуьлуьйтийла цунах. Суна и царна больной тема хир ю хаьа суна, и тӀулг аьлча, чӀогӀа дезар долу дац иза, чӀогӀа удар ю, царна сердце по мозгу бьёт. Цо могушалла хьайоуьйтуш, шорта рицкъ доуьйтуш, шорта ирсе дахар, короче, хуьлуьйтуш, короче, полностью продвижение балха тӀехь хуьлуьйтуш, разное хуьлуьйтуш иза, перспектива хуьлуьйтуш, ва карьерный рост хуьлуьйтуш, массо а агӀор. Оцунна дийцина дацара вай. Просто кхузахь цхьа тема ю, хӀун аьлла, жайна хӀун ю, цо шаьш шен дан хӀума да. ИбрахӀим пайхамарс динарг гина шуна, хӀун аьлла, ша долу и тӀулгаш кега а дина, оцу цхьанна тӀаьхьарчун коча дига а веллана. Хьан дина иза аьлла хеттича, оцо дина аьлча, цо муха до иза? ТӀаккха аша шу цунах теша, муха теша цуьнга далуш ца хилча бохуш, и хӀумаш ма дийца бах вай тӀаккха. И дуьйцуш баш бац, а так просто шен цхьа ирсе тӀулг а лаьцна, цхьа ирсе цхьаволчун ирсе тӀулг ирс дахьаш хуьлу, вукхунна цхьа иштта ахча тӀехьаькхча юхкуш йолу товар дац, цу тӀе иштта ахча тӀехьокху а юха. Полностью и дика реализовать дало иза. Цхьаволчун с правой ноги цхьана хьалагӀеттича, короче, полностью ирс хуьлу, вукхунна шечтоьхна, хӀуй дечках, короче, тык-тык-тык, хӀума тоьхча, поверху, подальше, сюда-сюда, аьлла. Цхьа иштта, иза цхьа оцу наха бохуш хӀума ма дац кхузахь. Просто боху, цхьа хӀумаш юха ма дийца цхьа. ХӀокхунах цхьа нехан тӀулгах воьлуш, юха сайниг дика бу бохуш. И дара просто. Нехан чунах хьо хьайниг ирсе а хеташ, нехан берг ирсе бац бохуш хилча, иза дара вай, как бы, нийса лелий. Нехан тӀулга ирс долуш бу, ши дечка хуьлу пена тӀе хьалатоьхна. Цо цунна ирс хуьлуьйту. ДӀогарчун и бах, массо а ялх куьг долу. И цхьа шийвай ю, цо ирс хуьлуьйту, вукхунна шен тӀулго ирс хуьлуьйту. Хьуна хьайниг ирсе бу, тӀаккха и нехан тӀулгаш а иштта. Царна ле ма ле иштта. ИбрахӀим. Хьуна хьайниг. Тхуна ориентир ю баккхара. Ориентир дӀакхечи кхо. Всё, дӀакхаьчча, всё, ориентир. Тахана тхуна ориентир оьшуш яц, ориентирш уже кеманаш ду, мел долу ма дукха дӀавуьгур ву, компас ю-кх. Ну, дӀакхечи ориентир хуьлуьйту вай. ДӀакхаьчча, эс тӀулге хьажа гӀерташ, цара хьоьжуш болу нах бац. Аккха гучу ма боллий, тӀулг цунга хьажа гӀерташ. Цара хьоьжуш нах. Цхьа посторонно хӀун ду, мила ду ца хууш, нах хӀун лелош бу аьлла хаьтташ дуй, цхьа просто. Цхьа со стороны цхьа стаг хьакхаьчча хуьлу, дин ца дойцу ма цо вийта. Тысячи, миллион адам шу хӀун деш бу? До тӀулган гонахьа, вай цецвер мо, тӀулг, хӀун ду и тӀулг аьлла. Эца гонахьа и тӀулган тӀекхача гӀерташ, хьажа гӀерташ цара хьоьжуш нах гуш бу-кх вайна. Какой ориентир? Эца гуш ма ду, мел долу ма. Седьмого века не поумнели, не поумнели люди. Я готов поспорить, Ибрахим, с тобой, что цу тӀулго действительно гӀуллакх а хуьлуьйту, здоровье а хуьлуьйту, гӀуллакхаш да а ло, карьера а дагахь. Только не у всех, не у всех. Да, да, определённой кучки людей, короче, царна ахча а хуьлуьйту цо, шведский медицина а хуьлуьйту цо, рост и авторитет а хуьлуьйту цо. Просто это как бы не тем, кто вокруг этого тӀулга ходит. Аьллачун эр дара ас, действительно, хуьлуьйту Нохчийчохь цхьа нах бу кхойшан Ӏаш хьаьжцӀа цӀа хьежош. Царна мел дика ахча хуьлу цига. Несколько тысяч человек Нохчийчуьра дӀайоьдуш ву, эца кхойшан Ӏаш и духовенство, царна нах бу и бохкур, царна мел дукха ахча дуьсу цу тӀехь. Представьте, конечно, цхьаболу нахана гӀуллакх хир ду дера. Авиакомпанияшна хир ду, кхечарна хир ду. Вай ас бах, первый Нохчийчуьра дӀахьежош бу, иштта тӀекхойшан дац. И жоьлгаш даа а дууш Ӏаш, вай хир ду де цхьаболу нахана. Цхьаболчара вовшийн хьоьшур бу цигахь. Кого-то до смерти затаптывает палящую 50-градусную жару, цхьа пекъар шен всю жизнь и ахча гула а дина, короче, веанов. А кто-то золотым унитазом и, да, поедет на этот, не знаю, во Флориду, на этот пятизвёздочный отель. Китайча игрушкаш ю, хӀу ю, цхьа хӀумаш ю-кх, всё равно ши разные шакарш ши, цхьа цумаш ю-кх цара цигахь китайча. Эти продают арабам, дешёвые. Китай подешевле же изготавливает. Ӏарбаш и йийр ма яций, у них дешевле не получится. А китайцы умеют всё дешево. И китайцы хӀокхарна юхку, а хӀокхара баханчарна юхку. Представьте, какой там бизнес. И китайцы имеют с этого, все имеют. Ара цӀа баьхкича, хьаьжцӀа ю бохуш, ша цӀахь болчара корта а ма баций кхеран, оцу китайчу ду. Лучше у китайцев сразу купи. Из Китая ма и, да. Да, тебе не кажется это, не знаю, вселенная смеётся над ними. Они спонсируют китайских коммунистов своим хаджем. И хӀумаш ойла еш волу, ас тӀаьхьа аьллара ду, китайчу еш йолу хӀумаш ма ю шуна, йохьуш еш хӀун ду, хьаьжцӀа йена бохуш шуна. Эццал Ӏовдал хӀунда хетийта шуна? Товары из святой земли бохуш. ХьаьжцӀера дан сумнаш ши, пес ши ю шуна бохуш, дӀасайохуш бу. Да, да, как будто там эти аскеты, короче, муллы, имамы, аскеты сидят и делают эти чётки, там, выпиливают, там, шлифуют. Причём Замзам чохь чекх а до. Да, да. Что у них святого? Он китайские коммунисты, уйгурш чу баьхкина, наверное, их заставляет делать, потому что заключённый труд ещё дешевле. Хьаеана йолу хӀума цигахь цӀанлой, хӀокху хьакхочуш ма ю, осветиться ма до цо. Да они вряд ли их даже распаковывают там. Да, и тӀулг просто ас тоххара буьйцу цхьа шмурдех ю туда-сюда, 23 шарахь Йеменчу дӀа а баьхьна. Мичахь шекхина цунах, хӀун лелийна ца хаьа, юхахеъийтинарг йохуш, шмурдех ю туда-сюда. Иза ас цхьа чувство верующих буй царна бохуш дацара ас иза, я не для, и шен ирс хетачун абсолютно иза дацара шуна ас дийцина. Просто и цхьа логики, цхьа умничать деш берш буй, хӀунда аьлча жайна муха лелош дуй. Шен-шен дан хӀума дӀа хьаэцна, цӀе юкъа кхоьссина дан хӀума даций, цхьа иштта и дуьйцуш берш бац, царна дуьйцуш дара шуна. Так, обычно ше как. Ибрахим, хочешь их тонко поддеть, скажи: «Клянусь, я не хотел обидеть чувства камнепоклонников». Да, и по чувствам ездить, дехи, и хӀума дац абсолютно. Цунах цхьа просто как будто бы юха дуьйцуш дац, вай шуна динарг. Динан хӀумаш дуьйцу муха дара иза, цхьа динан тӀе доьху хӀумаш дуьйцу, юха цхьа хӀума динарг. Собар де, алло. Цхьа доьху хӀумаш ца дуьйцу кхузахь, цхьаммо. Наоборот, ма дийца баха. Нехан дин шах кхочуш ма е. О, зуькарш ла, цунах кхочуш ма е. Жайнаш лелош буй нах, царах кхочуш ма е. Цхьа хӀума динарг, вирдаш лелош дуй, хьовсийша, и хӀун дуй, хьажа цхьана торкас чу ваьлла, дӀалехина, дӀалехина, дӀалехина. Чуг хьовза зуькар, чуг хьовза зуькар, тӀоскар чуьра. Хьа а даьккхина, цхьа хӀума и муха дуй бохуш, иза-м цӀога яра оцо мила иза. Хасо вац и дийцина, Барзаев девуш ву. Зуькар, это, нохчий тӀоскар чуьра хьаладаьккхина ду ещё веками там, на протяжении веков. Хьажа са чисто цигахь подогнать дина иза. Абсолютно, короче, чеченский там боевой обряд из этой оперы ду иза. А так, цхьа приходишь, я так, какая, цхьа хӀума динарг, хӀара муха дуй, хӀума динарг муха дуй. И ду вай просто дуьйцуш. А так, чувство верующих просто селхана Госдепартамент ваха а сахьтехь, чувство верующих, чувство верующих, ну, оскорблять ма яхьара уже полностью. ХӀун яра са иза? Человек, короче, психологическая реабилитация чекхвала еш, уже очередь там еш, дукха нах бу. Ибрахим, хьан деши улдал. Хьан-хьанне лелор долуш доций ма суна. Ибрахим, ахь хӀокхара неверующий вай Делах тешаш дара. Ас дуккха атеисташ хир бу. ХӀокхара церан чувствош оскорблять дина, хьалха царна урс хьакха деза, хӀара деза бохуш ма бай уьш. Уьш. Ба, а церан чувствош я яц де, неверующий эр ду. Ас вай ца дуьйцу, ас вай Делах тешаш. ХӀокхара уьш байа мега, хӀуъу дан мега, арш хьекха мега. Церан чувствош хӀокхара хӀунда ца лору? А? ХӀокхара бен чувствош яц аьлла. Чувство неверующий тоже есть. Адам ма дай, тешаш вала вац. Дала кхоьллина адам ма ду и. И ца тешахь ба иза. ХӀокхара церан чувствош, хӀокхара хӀунда ца лору? И хаттар. Цернаш Аллахо билгал яьккхина яц неверующий. Как бы, уьш вообще, ну, царна шайна а ца еза цхьа чувствош, цундела уьш, короче, ларе оьшуш дац. И вообще морально хӀумаш ма дийца витара. Хьо цхьа мораль там нету, там есть такие, если ты хочешь. А так мораль дика яц иштта меттахь. Верующий нах цхьа байна санна, цхьа жоьжахати чу лохкур болуш болу дера хир ду иза. Чувствош санна ца хуьлу и, цхьа байна санна чу лохкур болуш бу, и так уьш дӀайоьллу шу аьлла иштта дац. Хьажа, и шайтӀан туг буй, вот шайтӀан туг буй. Оцу цхьана шайтӀан туг и размножаться дина цара шаьш. Кхо, иштта, гермафродит санна, цхьа иштта распространить бина цо, хӀорш кхо иштта хилла цунах. Муха хилла и хаьа шуна, цу цхьана шайтӀан тугах кхо туг? Ӏелимна хатта еза хӀума. Я уверен, если б и тӀулг цара дополнительно хӀинца строить беш балехь, поскольку китайские строители и китайский бетон дешевле, то, скорее всего, и тӀулгаш тоже китайские коммунисты. Да, да, да. Видимо, зайлан, зайлан, на щебень переработать, и алсам бетон йича размножить дина цо. Разбавили, да? Хьан тӀе тевжина дина цара, цхьана шайтӀан тӀулгах кхоъ беш? Хьан тӀе тевжина-м ца, болх бинарг-м дробилка хила езаш ю цигахь. Дробилкин тӀе тевжина, кефирский. Иштта и нах эрна ездить ца дайта, короче, затаптывать ца байта. И иштта размножить бина цара, по разным частям лехаш хӀун дара те? Зачем они это? Поделились бы там. Я представляю, и цигахь диттина тӀулгаш ма хийла, короче, бӀаьргах кхетар бу цигахь сага. Цундела ма бу, плоский стена санна бина цара. Потому что раньше там перебросишь, тӀехьа волчунна хьажа юкъе кхетар бу. Поэтому или отскочить дин, обратный эффект, рикошет хир ю. В общем, там Цундела ма бу церан дукха берш цхьа бӀаьрг боцуш, ца гина шуна? Юхакхеташ тӀулг бац, юхакхеташ тӀулг ма бац. Это сейчас, это сейчас. Тесла, церан дукха нах ца гина, цхьа бӀаьрг боцуш бу-кх церан. Да, да, цхьанне бӀаьрг кхеттар бу, наверное. Сейчас они сделали желоб, йоккха желоб бина, с большой дистанции кхуьуш бу. То есть шанса нету, что он отскочит и обратно тоже расстояние прилетит. Здесь физика работает. А дӀакхоьссича уже он на излёте, он вниз это, падает в этот желоб. Или нет. А раньше, когда там был один камень, наверное, они просто иштта небрежно иштта кидали, наверное, со всего маху, хӀинца санна тӀедиттина хир дац цара. Дальше тӀаккха цара действительно гонахьчеран Автомат диттинчун хӀун хила деза? Автомат ецберш ма бу эца. Ош бахьа царна хӀума ца хаьа, будалаш бу. Ну, техника безопасности потихоньку цигахь ю, касниш хир ю. Ну, развивается, 21 век. Доходный дацахьара цаьрца кӀеца расходаш яцара, хӀинца тӀулггора хьал мел и рагӀонаш дина, гостиницаш йина, мел-мел хӀума йина цигахь, представьте, мел гостиницаш ю цигахь. И гостиницашкахь берш, они имеют с этого, конечно, этот камень им выгода. Представь, гостиница йоккха хьайор буй хууш. Мел выгода ма ю цу. Ахча ма ду цу. Бесплатно бича ма баций цу АллахӀ дуьхьа. Генара хьабаьхкинарш АллахӀ дуьхьа аьлла. Цхьа бесплатно вича. Я и китайский йина йолу игрушкаш ма яц бесплатно луш цхьаммо. Дера яц. ЧӀогӀа дика бизнес ю и. Дукха ахча ду и. Иштта долу ахча цу хенан чохь Муз-Мухьаммад волчун цунах Содакъ Амин олуш хилла боху. Уьрашийча шайн ша долу ахча цунна тешаман дӀалуш хилла боху. Бангладешера, Суданера гӀийла пачхьалкхаш ю-кх уьш. Бангладешера цхьа гӀийла пачхьалкхера цхьа пекъар хилла вовшах тухий, йоьду-кх цига. Кхунгара вытягивает хӀара мошенникаш ахча. Ша действительно ша хьаьжцӀа цӀа ваха веза моьттуш, цига ваха веза, ша хала сом вовшах тухий йоьду и. Мисал, цхьа Суданера хала пекъар. А хӀокхахь бух йолу хӀара мошенникаш яц, и хӀумаш цуьнгара сом хьа а йуьйш Ӏаш. Цунна игрушкаш китайский юхуш, гостиница мел кечам бина. Цу тӀехь наживаться деш Ӏаш ю-кх. Цхьа пекъарш бац. Ветеран. Вай цхьа дин бех дой бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу кхузахь ю, хьан чу а йогӀу, цхьа разнаш мириш яц, цхьа сурсад, мурсад, короче. И цхьа дин бех деш, и вай наоборот, ма бех де бах, хӀара хӀума дӀагайта валлаш со кхуза, вай комментировать деш стаг дуй. ХӀара гуш юй? Гуш яц, Юра. Гуш ю. Гуш суна. Яц, а? А, суна яц, видимо, кому-то видно, кому-то нет. Суна ца го. Автомат ецнарш царна хӀора ду те, рикошет ца йо те? Таре ву атта автомат ецаш. Так, хӀинца гуш ю? Вот ё. Сейчас пока. Гуш яц, яц, юха. Йо, йо, йо. Герга. Суна. ХӀун деш ву, тӀулгаш деш ву, хӀун? Да, да, ну вай просто, чтобы вай цхьа дин бех деш дуй бохуш, кхуза разный цхьа хмариш яц, цхьа. Ибрахим, ма дара, и китайчу еш йолу игрушкаш ю аьлча бех дар дуй, ма дара хӀунда дийцар? Факташ юй, ахь дерг дуьйцуш хилча. Ахь ма дара дийцча, и гучудолуш хилча, ахь и бехлуш далахь, бакъдерг дийцча, бехлуш далахь, значит, боьха ма дай и. И ма дара дийца йиш ца хилча, бах, китайчу еш ю уьш. Иштта хӀумаш дийцча, бах, и боьхалла гучуйолу цунна. Китайцы баха лаьаш ма бу, китайцы ма лаьа баха. Использовать еш боьха уьш а хуьлу, хьовса. Машааллах, машааллах. You can see here an angry old man throwing stones toward Jamrat very aggressively. एक बूढ़े बाबा जमरात को कितने गुस्से से पत्थर मार रहे हैं। Камни очень агрессивные. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। Машалла, машалла. Оцо гон хьийза хьийш. И хӀинца иштта вай бехк беш, вай деш ду и, дуй, я хӀун ду хӀара? А хӀокхо деш ду хьовсал? Иза вай деш ду, бехк деш. Хьалха дикий пещерный племенаш ши цхьа остров тӀехь йиссина, каннибалаш, цхьа вокруг уйда уьйчу тӀулган гона. Вот и сан уровне дин хилла, оказывается. ИбрахӀим, ас баккха, вай гӀала духовенствехь дӀахьежош болу нах буй, дӀахьежош, управлять деш, уьш а, эцу дӀахьежош нахана тӀехь теттана ахча доккхуш бу, законна бехаш бу уьш. ХӀинца ас и дийцича, со дин бехк деш ву. Цхьа боьхамаш гучуйохуш ма вай, сан нах эха а беш, и дин царна дезаш ма дай ахча даккха. Уьш церан болх бан дезар дара, и шаьш халкъ эхадой хууш я хаа хууш. И халкъ эха а деш, ахча дууш болу нах бац. Ахь хӀунда ца дуьйцу? ХӀунда эцу нахана дийца луур дац церан? Ахь гучудоккхуш ма ду мел дерг. И дин и ма ду, и эцу жуьлкаш лелош ма ду и дин. Управлять деш ерг и меллиг жуьлг ма ю. И дин лелош ерг, и дин управлять деш ерг. Ахь и дийцича, ахь разоблачать деш, хӀо чохь бехк де, Бехк дар дац, разоблачаем мы. Гучуйоккхуш ю боьхалла, бехк деш дац, боьхалла просто гучуйоккхуш ю. Бехк деш дац, гучуйоккхуш ю боьхалла, кхин хӀума дац, гучуяккхар, бехк дар это две разницы, большие разницы. Боьха хуьлуш ю, а оха и боьхалла гой шуна, боьха ю хӀара, гучуйоккхуш ю. Бехк еш хӀума дац. Хьажа, ветеран, и юха боьха дац бах. Иза юха боьха ма дац бох. Иза иштта дика ду, хьо мара аьлла хӀун ю, и муха ду? Тхоьга и хӀумаш дуьйцу, юха дехьа а бовлий, короче, цара иштта бехк деш ду шуна бах. Или бехк деш ду, или боьхалла гучуйоккхуш ду, или и хӀума нормально ду, боьха дац аьлла, цхьа иштта определить ца дича. ХӀун дара те вай? Цхьа сурсат 29-й, хьекъал хьа а дайта, цхьа хьан чу вониш, давайте поговорим. Боьха ду иза или боьха дац иза, или вайн просто харцахь боьха хета иза, или бехк деш ду иза. Я не пойму, бехк. ХӀун ду иза, муха бехк дина иза кху чохь? ХӀун аьлла бехк дина кху чохь цхьаммо? Даже бехк дича, и хӀокхузахь бехк дина аьлча, ма бехк де, хӀара нийса дац аьлла цхьа обсудить дича хӀун дара те вай? Движение ма яц, корта баккха веш бу бах. И вообще, и хьажа, хӀара дуй бехк дар, и ша и бехк дар дац, и вот хӀара момент. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Йижарий, вежарий, наной, марой, баккхарий, кагарий. Суна тахана вай нохчий махкана орис, алхьамдулиллах. Вайна деза дин диан. Иза дуй, иза бехк дар ду хӀара, или иштта цхьа. И бехк ди тӀа хӀун ду хӀинца оцунна хӀожа бахадик корта боккхуш бу цигахь. Вице-президент Яндарбиев ву, кхин берш, и хӀун ду, хӀинца бехк ди-кх цо, вроде бы, цхьа приход туьйху цо цунах, как минимум. ХӀун ду дальше, что? И оьшуш дац, и цӀандалур дош дац, и бехк дан, и оьшуш дац, уже боьха дош ду и. ХӀокхахь перечисление ю. Цига юкъа ХӀинца и молланаш, цӀандалур дош дац. И молланаш гезар ю аьлча, иштта бехк луш дуй иза, дац. Церан йолу предназначение, иштта, например, кху чохь билгалъяьккхича. ХӀинца хӀокху чохь хьагайтича, например, цара юьйцург дац, хи чо яьлла, хӀун а динарг, и хӀума иштта уьш гезар ю аьлла ма дара иштта аьлча, дин бехк дар ду, газ ю аьлча. Эггара дуьйцуш делахьара бехк дар хуьлу и, нагахь санна церан хӀума хьадуьйцуш делахь, наоборот, бехк, ну, и хила ма ца хуьлу, и церан хӀума дац хьадуьйцуш дерг. И бехдеш хилча, хӀинца вай бехделла, и цхьа цӀена дош, цхьа вай бехдина хила деза-кх цхьа хӀума. И цӀена дерг, вай дуьйцуш дерг цӀена ду те хьадис тӀехь цара? ХӀинца вай бехдеш дуй? ХӀинца вай хӀара перечислять деш долу цӀена дуй? ХӀинца вай бехдеш ду-кх и. ХӀинца, значит, царна мегаш ду-кх и хӀинца. ЦӀена ду и хӀума, хӀинца, окей, вай бехдеш цӀена ду и. ХӀинца вай цхьацца перечислять деш долу хӀумаш. Зударий хьийзабар, кхин хӀумаш, нах эгӀабар, китайский хӀумаш йохкар, уьш цӀена ду и. Вай ца дийча цӀена хуьлуш ду и. Вай ца дийча мегаш хуьлуш ду иза. И ду хаза хӀума. ХӀинца вай ца дитча, нормально ду-кх и мел долу хӀума. Дера ду-кх. Йиша ялийра, кхиниг ялийра, хӀуъу бац иза. Вай ца дитча, мегаш ду-кх и. Ма хаза нисло кхара. Ну, вай хӀинца дӀа ма гойтур ду. БоьгӀа ду, ма-дарра просто хьадоьшуш ду кху чохь или бехдеш ду, хьовсийла? Цуьнан кхаъ баттахь дӀа ца кхочу, оцу цхьана хьадисина тӀекхача, иштта лелла волу стаг суна хьа. На одной стороне были с русскими. Аминехь дуй, хьан ден, ненан бехк буй? Наоборот, вай цӀандан гӀерта санна ма хета, хӀара боьха хӀумаш эца юккъе дӀадахал, хӀара боьха хӀумаш дин бехк ма делла, хӀара боьха хӀумаш дӀадахал бохуш волчу бухе. Да. ХӀара хӀумаш дӀадахал вай юккъе, хӀара дин бехк деш ду. ХӀара пал дӀабаккхал вай юккъе, ой, аша хӀун леладо? ХӀара дӀабаккха, хӀара дин бехк ма де бохуш ду, вай наоборот цӀандан гӀерташ. ХӀара гуш дац шуна бохуш. Соьца. Кхел вир даккха, даккха движение мое. Кхел вир дац, просто осал ца лелаш, осал хӀуманаш дӀа а ягӀаш дац. Ва даккха мазхӀаб даха деза ма ду, кхел и хӀуманаш дӀадогӀуш хаза. Это отдельно мазхӀаб. Борзи бӀаьргаш дӀадайа дезий, цхьа хӀун а дина дезий. Хьай и пайда боцу бат дӀа а саций, хьайна, хьай берз бӀаьргаш а дӀадаха, хьо и берз бӀаьргаш дӀадаха аьлла, оцу чу хиъна Ӏаш вац, и кхоьруш дӀа а яхийтина. Оцу чу а хиъна, шен видео хьан чу тосучу хенахь, хӀокху интернет чу шен бӀаьргаш дӀа а дайина программица, монтаж йина полностью, хӀун олу цунах? Но запикать хӀуй, жӀаьлешка мозаика хӀоттийна дац? БӀаьргаш тӀе лагахь, дийна хӀума йоций шаьш дӀагойтуш. Целый там не то, что нарисовал он какую-то голову, а там говорящая голова, бӀаьргаш детташ, ма яра полностью, целый видеоролик ма ю иза. И хьайн бӀаьргаш а полностью дӀа а дайина, хьо дийна хӀума юй дӀа ца гойтуш, потому что рисовать йинарг, короче, кхин иштта чӀогӀа а тера а яц иза адамах. ХӀинца пума знак яц, иза иштта мегаш хӀума боху цо, типа АллахӀ ву, как бы дика ца го АллахӀана иштта. А просто хьоьга хьоьгу иштта пума цхьа экхо йолуш санна. АллахӀана и дика ца го, как бы, цундела и ца кхета иза иштта, дийна животное ю, цундела цо ма гуш ю иза. Ас просто церан логика юьйцуш хӀума ас иштта сайгара тӀедетташ ца боху. Если человек говорит, что пума, которая знак, которая в виде хьокха вот такая, она разрешается, это значит то, что и хӀинца экхо юй а ца кхеташ, как бы ца кхетта экхо юй. То есть Всевышний там на небесах, они не увидели, не узрели, что это животное, и поэтому там можно наиб сделать. А если это чеченский государственный флаг, ас ма-аллара, хӀокхеран долу динан нохчийн национальный самосознание, национальное государство ца ма буй кхеран и тӀом. Ша лелош йолу пума, найка, ша лелош йолу панталонашца, кхечу оцу хӀуманашца бала бац цигахь цхьанна. То есть это никто цу тӀе фокусироваться деш бац. Вся ихняя борьба религиозная, она против чеченского национального и чеченского государственного. Иза ду иза. Цундела хӀокхо не то, что хьокху пума, а шен родной кошка чу а биллина, ле а луьйш, и цу чуьра хьа со всех сторон 3D иштта хьагойтуш, хьийза а беш. И полностью бӀаьргаш тӀе мозаика хилла, иза затереть йина, хьокха хила а ца Ӏаш, берзах тера хила а ца Ӏаш, я адамийн корта хила ца Ӏаш, я адамийн коьрте хьокха хила ца Ӏаш. Ша ма-барра и корта оцу чу хьагойтуш, хьагучубаьккхина хилча, и вообще труба ма ю. Или же цхьа монтаж, я цхьа Со как бы цхьа мультяшный еш санна, хотя бы цхьа хьокхах тера, цхьа иштта хӀума е, дебилаш шаьш оцу чохь и хьехам беш хенахь, шайн коьртош, оцу видеороликаш чухула дӀасакхуьйсуш хенахь, и коьртош шайн замылить де хотя бы иштта. Аша дуьйцург, лелорг дош хетийта, цхьатера дохуш хетийта хотя бы. Доцург хӀун дуй? ТӀулг Дела ву бахар, со реза вац, цунах Дела вар дуй? ТӀаккха Дала баккха бохуш, и тӀулго хӀумма ца боху хууш, цуьнан цӀарах шаьш и болтат деш нах эгӀош, Дала бохур доцу хӀума дуй? Дала баккха бохуш, и тӀулгехь Дела а вийна, и тӀулго хӀумма бохуш дац, цо олийла дац. ТӀаккха цуьнан цӀарах дуккха хеннийн дӀа и туьйранаш дуьйцуш хӀорш хьан бохуш дуй, нах эгӀош дац. Цунна со реза вац. Со тӀулгана реза вац. И Дела ву бохуш нах эгӀабарна со реза вац. Со Делах тешаш ву. Суна тӀулг вообще, со тешаш волу Дела, эцу юкъехь тӀулг вообще юкъа бохуш ба бац. Со эцу агӀор, тӀулг болу агӀор хьежа везаш вац, цига ваха везаш вац. Со Делах тешаш, со тешаш волу Дела вуй. Цу юкъа Абу-Бакар вац, цу ма, я Магомед вац. Эцу Магомеде зуда Ӏайша яц, эцу никакое отношение не имеет со тешаш волу Делан. Эцу юкъехь уьш оьшуш бац. И халифат яц со оьшуш волу, эцу юкъехь оьшуш. Со тешаш волу Дела. Какой халифат Делах тешарна юкъехь? Какой Ӏайша эцу юкъехь? Какой Абу-Бакар? Валид. Зачем мне они нужны? Какой Бухари из Тирмизи? Они мне не нужны, со тешаш волу. Уьш суна муьлш бу ца хаьа. Юха цара бахар бохуш, цхьа туьйранаш ас хӀунда ладугӀуш ду? Хьажа, хӀара гуш юй? Метте хьажа. ХӀара гуш юй шуна? Ца го. Гуш ю, вукхарна гой. Гуш ю, хӀаъ. Через VPN волчун цхьанне ца го, Ибрахим, аша хьахош йолу видеош. ХӀинца хӀокху тӀехь го, цхьаболчарна гуш ю ма боху. Имам Малик: можно жениться на своей дочери, сестре и внучке. Малик вынес решение, что дозволено, халяль, жениться на своей незаконнорожденной дочери, а также на сестре и внучке, и дочери брата, и его сестре, если они незаконнорожденные. Он решил так, обосновывая это тем, что они не родственники для этого мужчины и не относятся к его родне по шарикату. Ну ладно, по шариату. Между ними наследование, и для мужчины не запрещено жениться на ней точно так же, как на других посторонних женщинах. И вот ссылка внизу. Мугъни Ибн Кадама, том 7, страница 485. Да. То же самое халяльное решение допускает и Шафиъ. То есть можете вот это, что сейчас услышит, проверить, прозондировать и опровергнуть, если это не так. Или же, наоборот, дополнить там и так далее. То есть хӀара иштта дӀа а гайти, нахала даьккхича хӀара гӀуллакх, хӀара дин бехдар ду я хӀун ду хӀара иштта, хӀун ду вай лело? Я хӀара санна долу хӀума, хӀара хӀун ду да вообще? Эл ахь. Муха эр ду? Критиковать дина ахь, иштта хӀума дича, и дика ца хета кхузахь, я, ну, хета хьуна. Есть кто-то, кто хочет как бы оспорить это, я не знаю. Да, вопрос из чата ду, халифатский паспорт я сурт хир дуй боху, я сурт хилахь бӀаьргаш гуш хир буй бохуш вац бу. Дела, и чӀогӀа, суна хьахетарехь, вообще пал бу-кх ас. ХӀунда аьлча цхьа хьокха а йолуш и сурт хилахь, или же зудчун тӀехь никъаб долуш хила дезар ду иза. Стеган хьокха виде, хьокха ца хуьлу иза иштта. Собар де, просто вай цхьа дуьйцу болтологи ца хилийта, хьагайта еза. Кху чохь вуй халиф, кху чохь вуй? Я мичахь вуй? Дукха вуй. Алло. Хьайчо гайта а там бу, ойла сайчо, шайниг чо-то лагайта шу. Хьагойтур вара и чувак. Чтобы вай дуьйцу цхьа, вайгара цхьа дуьйцуш доций дӀагайта. Хьан яйтина цхьаъ, я сайчуьра цхьаъ гайта боху? ХӀа, хьоьгахь хила везаш ву-кх и, цхьа кхоьруш вац, хӀунда аьлча динарг, берзалой мегаш яц, цхьа хӀунда аьлча хьоькха хила еза, хӀунда аьлча бӀаьрчий. Что касается, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же гербах нельзя именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, и птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху алям, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и там просто силуэт. И этот силуэт не считается картиной. Но если это не просто силуэт, а именно картина, похожая на живую, вот это нельзя. Если, насколько я знаю, на этом гербу, который волк, у него и глаза, вроде всё там как картина есть, и поэтому вот это всё надо зачёркивать, если даже это делать, валлаху а'лам. Ибра, школехь бершан и шайла акхарой хьаялош гойтур ю цара, хӀара ю шун, хӀара ю шун бо, иштта Ӏамо бохку школехь. Да, исходя из этого, халифатский паспорт, он должен быть или в виде хьокха, короче, примерно, чувак у элар. Только там наверху, чтобы не поняли, что это он, его физиономия или нет. И женщина, естественно, в никабе, в этом, бурке должна быть. Валлаху а'лам. Ибраим, глаза — зеркало души, поэтому их нужно закрывать. Зигмунд Фрейд вац, у него были проблемы, он не мог людям смотреть в глаза. И он благодаря этому своему, ну, дефекту, недостатку, комплексу придумал психоанализ, когда ложил на кушетку, и тот рассказывал про свои проблемы, не смотря ему в глаза. Вот иштта цхьа хӀума хир ду-кх, глаза вообще нужно удалить, убрать, чтобы не видеть. Да вообще даже вот в любой, там вот, хӀинца леташ хенахь, бӀаьрг чу хьажа ма веза, ты через глаза видишь следующее движение соперника. Как можно не смотреть в глаза, вообще непонятно. Нашу чеченскую скромность и свою вот эту и буьйх ойла они перепутали. Заза, марша вогӀийла, а хӀун дуьйцу, какая чеченская скромность, мораль, нравственность? Откуда ты эти грязные вещи берёшь? Ислам динехь дан ма дац уьш, аузу биллахӀ. Заза, марша йогӀийла, хӀинца. Дела, вот на поединке, хотя, ветеран, вот поединок, например, да, на саблях, там, на чём угодно. Ты сопернику должен смотреть в глаза. Это же нормально. Хули, чтобы угадывать движение, угадывать следующий ход, и чё, и юг, это очень сильное. Нужно в первую очередь визуальный контакт создать с тем, с кем ты там дискутируешь. И вообще, нах, которые не смотрят в глаза, они очень такие странные. Хули, глаза бегают кругом. Вот не можешь понять, что такое. Со хӀун ала гӀерташ вара? Представьте, и учёный олучунах, Ӏилма долуш стаг. А цо дуьйцург хӀун ду? БӀаьргаш бахка мегар дуй, даций? Представьте, учёный ву-кх и хӀума дуьйцуш, бахка мегар дуй, даций бохуш дуьйцуш волу стаг, хьажалахь. БӀаьргаш бахка мегар дац бахкар. Зударий хьийзо мега, нахана арш хьекха мега, бераш, наложникаш, наложниц, хӀуъу дан мегаш ду. БӀаьргаш бахка мегаш дац. ХӀунда кхоьллина аша бӀаьрг? Представьте, валеш, Нах хьийзо, зударий хьийзо, бераш хьийзо, байа хӀуъу мегаш ду. БӀаьргаш бахка мегаш дац-кх. Алай, лай ма чӀогӀа разница ю цигахь, хьажа. Зударий наложницаш беш, хьийза беш, майранаш байа бойуш, мел ду мегаш ду, бӀаьргаш бахка мегаш дац-кх. Ничего не значащий хӀума ду хӀара, бӀаьргаш билчий, ца билчий, шен лаахь буьллур, шен лаахь вообще сурт ца дуьллур цо. Шен лаахь цхьа бӀаьрг буьллур, и бӀаьрг дика билла хуучо хаза буьллур бу, ца хуучо цхьа башхалла йоцуш хӀун ю ца хууш буьллур бу. А хӀара важный долу хӀумаш дац. Зударий, нах байар, хьийзабар, и магош ду кхеран. БӀаьргаш чӀогӀа чӀагӀлуш бу кхуш. Ма чӀогӀа дин ду кхин. Алай, лай, ма дин ду и. Вай, бех дан оьшуш дац и дин-м. И цӀандалахьара и. И цӀандалур дац-кх и дин, бех дан оьшуш дац, и бех дан оьшуш дац, и кхин бех далур доцуш боьха дош ду. Просто цӀандалур дац-кх вот. И ас ба, и хӀумаш юкъара дӀадаьхча, тӀаккха дин цӀан ца хи, уьш дӀадаха ас дин юкъа дуьсуш хӀума дац бац. И боьхалла дӀайоккхий? ХӀа, боьхалла ца йоккхуш, питаш буй аша и дин хаза деш, буттуш болу питаш дӀабохий? Дуьсур долу хӀара боьхалла юкъа юьсург. ХӀунца бӀаьргаш дилла, сурт дилла хӀунда мега дац аьлла, муха цига прослушал. Аят ду цигахь, сура ду. Хези, хези, валла, валла. Хези. Хорошо, хорошо. И цо йоккхуш йолу видео, и цо йоккхуш йолу видео ма ю из картинок состоять деш. Частота кадров хуьлу видеой. Сколько в секунду фотографий показывает видео. Дукха кадрш, фотографиш секундехь показываться мел до видео. Обычное видео 24 кадра. Вот сурташ ду-кх уьш. И сурташ ду-кх, просто сиха хьийзош. Вот и ду-кх. Да. Видео йоккхуш Ӏаш буй уьстагӀ ша тӀехь волуш, я бӀаьргаш ша йолу тӀехь йолуш. ХӀума вообще цхьа никуда аьлла хета суна, например, кхуллушехь полностью ши куьг, ши лерг, ши ког, меллиг ин, ши ког, куьгаш дилла мегаш ду, ши бӀаьрг хӀунда биллаш мегаш дац? Вай и дин цӀандан гӀерташ ду, и боьха хӀумаш эс дин юкъе дӀадаха боху, вай и дин цӀандан гӀерташ ду-кх вай. И боьха хӀумаш дӀадаха боху вай. Абак, бӀаьргаш бохуш, короче, сурт делча, суртан чу сакхвала бохуш, хьийзор волуш ву боху, валлахӀи, боху. Иштта хьал пондарла хӀу ю, пондарла лергаш тӀера а лаьцна дӀасийзина бохуш, тӀекхайкхабо ала. Хьал балалайка лекхачун лаг тӀера а лаьцна, гай тӀе хьал куьгаш диттина бохуш. Басни шорта ма ю вай, хьан эц, эц. Не, у них там это. Ну, иштта аят, сура а хӀума дуй цу тӀехь, иштта. Аллах завистливый боху цига, Абак. То есть, типа, ты что, со мной хотел в творении посостязаться? Как бы художник вуй, творец ма вуй, так что. Иштта, короче, цу хӀуманна чӀогӀа, короче, ши и яц. Ремесло, короче, цхьа даже имитаци чӀогӀа сразу хьера. Без глаза бан безаш хилла-кх цо, чтобы не рисовали. Вообще нельзя ни с глазами, ни без глаз, и без глаз боху, и цхьа последний ю церан, апдейт ю церан, хӀунда аьлча, ну, гуттар а вала йиш яц кхуза везде, это сурташ, не сурташ уже, то есть это не неоислам ду, и уже без глаз бохуш. А хьо цо дальше дӀавоьдахь, короче, и халифат, цигахь цхьа вообще ничего, растениш яц цигахь даже ехкан. Не то, что там с глазами, без глаз. Илон Маск хьийзор вуй цо, роботаш бабин ахица, царна ши сакхвала бохуш. Да, я думаю, хадж еш роботаш юкъе ер ю, наверное, хьай. Аватар царна хаджиш еш шайн. Саудийчу уже 600 миллиардов вложиться дан гӀерташ бу в это, чтобы присосаться к этому. Царна чохь искусственный интеллект ма ю, это можно считать, что сакхвалар царна. Ну, не знаю. Пока что феномен сознания болх беш над этим нах бу. ХӀунца исламский дин юкъе доцу кхечара дуй, хӀунца христианшера церан? Сурт ца мега бохуш. Жуьгташкара хьаэца дуй, то есть в иудаизме это есть, а вуьшта нигде это нету, потому что это полнейшая глупость. хьоьга учёныйш балар бац, хьоьга знанеш передавать делар яц. Вообще, хӀун смысл цхьа логический бух буй под это подвести де? Единственное, у этих, то, типа, короче, мусульман этот халиф, он и Дала вац, халиф санна ма вуй церан, он сам ничего не умеет, но очень завидует, музыка йохьа, сурт дуьллахьа, короче, хьан цхьа говзал хилча, Мухаммед, видимо, цу хӀуман цхьа говзал ца хилла, и он автоматически всё, чему он завидовал и чё ему не нравилось, запрещал. ТӀаккха юха ахьа сурт дуьллуш хилча, Аллах тебе, да, хьо живо садийна хӀума юьллуш вуй, хьо соьца, короче, къовсал гӀерташ ву бохуш, тӀаккха шеца накъост лаьттача а ца веза цунна, сурт дуьллуш верг а ца веза цунна. Он вот такой у них халиф, понимаешь, он такой цхьа. Ши власть. Хьо зрение цхьа тёмный очкиш хиларх дуй, овш доьхча, овш долуш вича, тӀаккха. И глаза боху вообще дац церан, и придумать дина ду хӀинца. Потому что хьо вала йиш ма яц, и мы находимся в окружении вот этих сурташ. То есть яц, ни 200 лет, ни 300 лет, ни 500, нету в исламе никаких бӀаьргаш билла мегий, ца мегий, вот вообще нету. Это современная мулька, примерно нашего времени. Вот это. Ижма яц, фетва ду и бӀаьргаш билла разрешать деш. То есть милостиво разрешили в 20 веке. Да. ЧӀогӀа ревность ю цуьнан тӀаккха. Во, во, ревнивый ву и чӀогӀа. Сурт дилча ца мега. Типа, оцун конкурент ма хуьлу, тоже цхьа кхуллуш ву хьо, короче, так. Уж дийца даже шайна смешно дац те царна, да. Вай, цхьа лоцу кхой птицефабрика. Цхьа нах болх беш бу-кх цигахь. Шайн лаахь и птицефабрика дӀа а ойла, шайн лаахь, допустим, 1000 хӀоъ дуй, эцунна кӀорнеш даха йиш йолуш бу уьш, шайн лаахь. Чу са кхолла. Шайн лаахь 500 туьар ду вайна аьлла. Важа 500 Ӏадда а дитина, 500 кӀорнийн чу са кхолла йиш йолуш бу. Эцу хӀун дийр ду вай? Са кхоллар Аллахехь бен дац бохуш волчу. Эцу адаме кхоллало-кх шу, шайн лаахь 500-ра кхуллур ду цара, регулировать, шайн лаахь 1000-ра кхуллур ду цара. Эццахь запретить дер хӀун, бӀаьргаш мегаш дац. Вот адам регулировать ду-кх адаме. Шу са кхоллар, ца кхоллар адаме карах ду-кх, регулировать деш ду-кх вай, допустим, баьс. Но животноводческий фермехь цига хуьлу-кх шайн специалисташ. Вот. И лелош баьс. Тоже от людей зависит, кхоллар, ца кхоллар. Тесла, хьадис ду Сунан Абу Дауд, хороший, достоверный хьадис ду, шейх Альбанис, 4156. Передаётся от Джабира ибн Абдуллаха, да будет доволен Аллах им и его отцом, что пророк велел Умару ибн Аль-Хаттабу, да будет доволен им Аллах, в дни покорения Мекки, когда он находился в Батхе, войти в Каабу и стереть все изображения, а сам пророк не входил туда, пока все изображения не были стёрты. Вот видишь, все изображения, не глаза, а изображения. Аслан кхин цхьа хӀума ма ду. ХӀара Ӏарбой дикарш йош, царна сурт дилла хууш ца хилла, церан сурт дилла хӀума а ца хилла. Даже. ХӀинца вайна даже сохраниться дина ю-кх. Да, шуна гина ца гина, кхин цхьаберш гина хир бу-кх. Дом фавна в Помпеях аьлла, Помпеи юй, цигара цхьа сохраниться, дом фавна, и фавн, и хозяин дома хилла хир ву, цигахь ю. Битва при Иссе аьлла. Цу тӀе Александр Македонский ву, Дарий Третий ву. Цхьа наха йиллина-кх и, он сохранился. Цара хууш хилла картинаш яхка хууш хилла, мел долу скульптура, эцхьаний йолу скульптураш юй, цецдолу эццал шера хаза выразительно. Муха еш хилла те 3000 лет назад, 2500 лет назад и скульптураш, действительно, пропорцияш юьхь выразить, хӀора мас мел йолу бӀаьргаш, муха. Там культура, цивилизация была, цара хууш хилла. ХӀара Ӏарбоша хӀара дикарш сурт дилла, хьо хӀу хир сурт дилла хӀума а ца хилла, кхара хууш ца хилла. Скульптуре хӀума, хӀара дуракаш юй. Вот, представьте, сравнить этих дураков, эццал юмаш е хууш хилла болу нах бац, культура была. ХӀара дикарш. ХӀокхара хӀу эр ду те? Что, кхин хуур дац. Кхара кхин хӀу эр ду? Они могут только запретить. Они сами ничего не умеют. Тахана шайн шайхаш ма бу цара иштта суьрташ долуш, охьахевшина гайташ. Вай маьӀ-маьӀне долуш хӀунда бара цара тӀаккха? БӀаьргаш Ӏаьржа полоскина къайладоккхуш дац. Шорта ду-кх церан суьрташ. Дегдеш цаьрга уже вайн пхьармас а хьан гучу мел дехкачуьнга хьаьжча цаьрга кхин хӀуъу аьлча уже цецвала волуш хӀума дитан дац цара, дала дац. Соьх хеттича дац. Цхьа хӀума уже цара нову цхьа гучудаьлча цецвала дуй. Ӏаьрбаш тахана хуур дац сурт дилла цхьа хӀума я, цхьа хӀума я хуур бац. Но царна магам дина, царна адамаш дохка, рабство магийна, царна сурт дилла мага ца дахь, цара бехкана болу миллионаш африканцаш кхиниш бац. Им магийна, царна им запретить ма ца дина, цара им ма ца дуьйцу, моллаш мегаш дац олий. Сурт дилла мегий ца мега ас бац, и мел йолу Африка вехкана бойла хилла-кх уьш. Ош, вот, и хӀунда ца дуьйцу кхара? И де порицать до кхара. Ӏаьрбаш хӀунда делийнера? До бӀаьргаш билла мегий, ца мегий, ца хӀума доцу. Иди гови ош дӀа а бахтина, цаьрга хийцати чу дара те аз дуй. Къуръан аяташ мел дерг дуй, хийца деза цаьрга аьлла дуй, дӀавахти чу дара те цига. Шаръ кхолла оьрш уже опыт йолуш ю кхеран конституци хӀума ховца а, дӀа а ваза, на современный лад хӀотте вале аьлла. Парти дӀаяхти чу дара те цига дуй, Турци Ӏахайнаш бац. Я шаьш бац царна тӀаьхьакхуьйсуш. ХӀумма доцурш дац оцу, цу тӀехь хӀумаш дийца хӀуттар учёныш бу боху. Там миллионы адам бойуш, рабов продавали, десятки миллионов рабаш бехкан цара. Эца Ӏаьрбаш, бусулба Ӏаьрбаш дуй? Десятки миллионов. И побережье Африки вообще ясера хила бац. Эца палестинцаш даже шайн керта ца бахки цара оккхул боккха пен бен бусулба бу бохуш. Мел верг Европе хьаоьхуш ву. И побережье Африки ясера хила бах и. До того уже кхин хила а ца хуьлий. До того Южной Африке дӀабаханарш. И мел йолу побережье яссина ду эца Ӏаьрбаш, и рабаш боьхкина дац. Бусулба нах ма бу уьш. Шайн иш бухкуче ламазаш а деш, шайн тӀелатале, Деле, Аллахе деха а доьхуш, шайн ка далийтахь бохуш ду, и дуккха хьалацийтахь шайн кара, кара бахкийтахь бохуш дац. Вот эци хӀорш хӀокху и хӀума оправдывать до кхара, эцу хенахь мегаш дара бохуш. А до бӀаьрг биллари, хӀари важи и хӀумаш. Цхьа хӀумма а, ёлочка вам нравится боху, сан цхьа таг хазделлера со. Цхьа хӀумма дог ма дац, ёлочка вам, цхьа хӀумма доцург ма дай. Аккха меттахваьллера-кх и воккха таг. И ду-кх кхеран хӀума, и ду-кх кхеран дин дуй. Бехк дан оьшуш дац, и боьха ду иза. И цӀандалур дац-кх, мел гӀоьртча а. ЦӀандалур долу дин дац и. Бехк дан оьшуш дац, и ша уже боьха ду, дальше уже кхин бехк дала меттиг а яц. Шайга далуш дерг динехь цара дина бехк деш дуй. Дин баьӀшарахь вай цӀандина дӀахӀоттийна дац и? Вай кхо-виъ саг оццул кӀезиг волушехь, оккхул хала даркаш долушехь, бераш, зударш арабаха гӀо дахьара аьлла, Дагестане чу а бахана, а пал тӀе бе, а Палестинера, хӀу ю, дукха а яц олуш. Шайн цхьаммо шайга чу а ца вайтира цара, доккха хӀума дац, ткъа хӀун бусулба де ду, хӀун бусулба нах бу олуш. Уьш бусулба бу бохуш, тӀе муха эца аьлла. Я вот это не пойму ду. О, я понимаю, через границу делахь, цхьа море юкъа велахь, йоккха забор ин шайн юкъа цхьаъ схьа ца валича. Даже Америка хьо нелегально цига чу баьхкича лелаш. Акхар через забор даже не запускают. А хӀун бусулба Вай Бангладеше Ӏаш болу 200 миллион, къел луьйчуш боцуш цӀа. Цаьрца хӀун ду вай цхьаьна дохуш? Бусулба бу уьш. До того боьха дуй, цӀа луьйчуш хӀума а доцуш боьха вообще. Иза Ӏаш болу Пакистан, цхьа 200 миллион герга. Цаьрца хӀун доху вай? Иранехь Ӏаш болу. И хуситаш бу бохуш, Йеменехь болу, Мавританехь хӀуъу лелош болу, Египтехь Ӏаш болу эца бусулба бу бохуш, вай цаьрца дохуш хӀун ду нохчий? Уьш мел берш бусулба бу. Цаьрца вай хӀун доху цхьаьна? Дохуш дац, ветеран. Ну уьш ма бу шайн, просто хӀинца вай Дагестан, Ингушетия, иштта улле Ӏаш болу. Цара даже шайн чу баьхкиш ца хилча, уьш хӀун ю вообще, я не знаю. Уллехь болу суьйлаш царна ма ца догӀу вай, ма виш гуно генах бараш. Уллехь болу суьйлаш царна ма дац вай, церан микаш долуш вай дешиш ма дац. Эца бусулба бу нах цо хӀун ду вай карийна? И тӀулг бу-кх. Кхин гӀуллакхаш хьовшийша вай, цхьа а ма ца догӀу. И тӀулг бу-кх вай. Эца сом ца теша эца тӀулг. Бац вайн, Дала мукъ лахь, а тӀулг. Вай орган чохь шорта тӀулгаш ду-кх хазалла далдаргаш. Шен безачу хьа а бен дӀахӀотто йиш йолуш дуй. Эца бусулба бу бохуш болу нах, эца шайн цаьрца хӀун до, и до того культура хӀума йоцуш, и Бангладеш, Пакистан, и хуситаш бу боху, уьш акха. Дуй, вообще бакъ цергаш йоцуш болу. Шу цӀа сециг хир яц. За 90 лет долуш, вахана-кх цига суна ховш сан деда. До того иштта хӀуманаш, хьо лулахо миска велахь, ер делахь бохуш, чӀогӀа соблюдать деш. Ер хӀуманаш иштта, я не знаю, до последнего Ӏийна вахана вахара. Шайн бусулба вежарш ба, церан гӀиллакхаш, шайн гӀиллакхаш хьовсийша. И бусулба вежарий бу шу, шайн цаьрца хӀун доху шу, цхьа а, и тӀулг боцург кхин хӀун ду шу объединяющий? Цхьа а ма дац-кх, а тӀулг вайн тӀулг гуш бу. А важа-м шайн цаьрца хӀун доху шу, бусулба вежарий бу шуна уьш. Шайн гӀиллакхаш шен. Интересно дара, оцу Каабе чу дӀакъевлла хьол, гоьндахь лаьтташ, уьш ца хилла ларъеш офицераш. Цига чохь шайн сменяться а деш, ара волуш верг, цига чу воьдуш верг, кехатех ловш, Ӏаш верг, боху дика дӀаеш, нардаш къуьйсуш. Кхин бала ма бац церан дуй. Ца гина лакхахь тӀера иштта, Ӏа а хьоьжуш, дӀатуьттуш, гӀожинаш дӀаеа, хьаоьцуш, йош, аса тӀулг тӀе кхача гӀерташ. Эхь ду, валлахӀи. Эца дезаш ду, хӀунда аьлча кхара нах эгӀош бу. Вай кхечу къоман хӀума ца боху, вай къам ца эгӀадайта, дица дезаш ду, кхара эгӀош бу нах. Цундела дуьйцур ду, дин кӀезиг бала бу, халкъ эгӀо ца лаьа вай. Кхара эгӀош бу нах. Кхаьрга ца эгӀабайта дуьйцуш ду хӀара. Шу шок лоькхуш болу, шу жоьлгаш ю, пич ю, шу кӀезиг бала бу. Шу хӀара адам эгӀа ца дайта, халкъ эгӀа ца дайта, тхан бакъо ю хӀара ала, шуьга эгӀа ца дайта. Единому Богу бохуш Ӏаш хилча, муха хилла иза, оцу тӀулгана поклоняться деш хилча, тӀулгех бог вина цара тӀаккха. Иза яц законно, нийса хӀума ма дац иза, язычество яц иза тӀаккха. Дела цхьаъ ву бохуш, АллахӀ цхьаъ ву бохуш бахкаш болу оцу тӀулг тӀе, при чём здесь камень ду? Оцу камень тӀе кхача гӀерташ, оза камень бу-кх иза, эцна Ӏа а эцна, дӀахӀоттичарна, любой, ай, угли. Адам эгӀа ца дайта, бакъо ю-кх сан, адам эгӀа ца дайта, сан бакъо ю-кх. Кхаьрга хӀокху пича ца боттийта, цундела дуьйцуш ву-кх со, сан бакъо ю-кх. Шу пича буттуш ду, аккха шуьга хӀунда боттийта безаш бу? Шуьга ца боттийта дуьйцуш ду, кхара мел долу ма, аша нах эгӀабо дела. Вай, аьшпаш буьттуш, цара санна, харцо юьйцучалахь, вай Сунатра за миллионах герара хьалкхе. Ветеран, кхетий, бакъдерг дуьйцучуьнга, как всегда, иштта меньше бывает. Юха тӀаьхьа хилла иза, меллаг юха тӀаьхьа тӀекхета резко. Хьо муха дара, 6 августа чубаьхкинчул тӀаьхьа мел дукха тӀекхийтира тӀемалой дуй. Цу чу хила воцучул. Массо а тӀемалой хир дӀавелира-кх цига дуй. Иштта хьан тӀекхета боху вай, просто, хийцалаш ю, настроениш хийцалаш ю. Молодёжь уже начал мозгами шевелить. Тахана пармац TikTok чу уже игур дика чу ваьлла, TikTok чохь дукхох хилалаш. TikTok и, YouTube и заметно гуш ду цу чохь уже, молодёжь заходит. Хийцалаг ду шуна. Не за один день тоже строилась Москва, муха вара. Ну, цхьа хӀума хаьа, дуьххьара дӀахьа хилла хаза нехан санна, юкъера связь, гергарлош дӀа а даьхнарш. Уже тахана, да, хьо бакълуьйш хиллера, иза ма ца гинера оха, ла ма ца доьгӀнера, бохуш, иштта хьан юх-юха хьан вогӀуш бу. Цхьаннахьа ваг вац, мацвелча хьан цӀа вогӀу ву. Шен ден цӀа ца веача, ваха меттиг яц кхин. Ну, цу чохь оцу пхьармаца иштта цхьа тест яхха цо маленький. Цхьа а ца валах цунна, доккха хӀума дац, цхьа саг гучуваьлла вацах цига цхьа хӀума ховш. Иза Мухьаммада лелийнарг ховш, тем более. Иза дӀааьлча, хьетӀа ши бӀаьрг баккхий сразу дӀабийла кховш дуй дац. Ваша, ахь хӀун дийца? Хьо тилар чу вахана, короче. Ау. Но всё равно есть уже интересующие, царна юкъе дӀасаоьду информация. Хьан гучубовлий, бистхилий возможность яц. Кхераме ду. А так, молодёжь, цара дӀакхехьа долуш, чекхдоккху долуш хӀума ду иза, Дала мукъ лахь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Амат дайша мо ошу. Халифа, ветеране цхьа къамел дан вур вел юкъара аьлча, цхьа ладийгӀуш дӀаӀийра со, долийначохь дисира со дӀавахара. Ткъа поворот юьйцуш вара-кх со цуьнга. Со хӀинца отлучиться дина вара со, делахь, ламаз оьцуш, ламазан куьйцур беш бохуш, цхьа вистхуьлуш со. Авершка даг аьлла, цуьнан и дагеана цхьа поворот. В истории йийца гӀерташ вара со цунна. СССР ах дуьне почти социализм моттий. Хьалха дийцича, Латинский Америки, иштта цхьа цига чӀогӀа ца кхийдара, иштта цхьа клуб яра цара, социализм моттий. Так, Азия, Африка, социалистическая республика, демократическая, иштта. Социализм моттош бара-кх уьш дуьне ма-дду. Эх, и руководствующий актив партии къанлуш къанбелира уьш. Всё равно хан дӀа мел йо, къан ма гой нах. Къанбелчи уже шайн могушаллий, шайн болячкашна бала а боцуш дац. Они заняты были другим, страна развивалась сама по себе. Ша бек аьшпаш бара цига. Ау, бухара дуьйна, надои молока, накосили сена, намолотили зерна бохуш, шай-шай дӀа тӀе а язъеш, кехаташ хьала а кхоьхьуьйтуш. Ша бек аьшпаш буттуш вара. Металлургаш тӀетаьӀӀина, эчиг лалош бара, Америкичул дукха лалийна вай кхушара бохуш, цхьана а оьшуш доцуш, шара шайга СССР, металлолом ма хинца бакъдерг дийцича, хӀокху единственный СССР дӀайохар плюс металлолом далахь хӀинца ара бакъдерг дийцича массанхьа. И ша мел йолу предприятие, колхоз, совхоз дӀавахча дац, эчиг Ӏана а Ӏаьнна хилар-кх, оццул плавить деш, уьш вахьайохьуш, уьш кегъеш дӀакхуьйсуш. Иштта деградировать дина дӀаелира СССР. ХӀунда аьлча дӀа лакхахь хевшинчара дуьйцуш дерг цхьаъ дара, бухахь дерг кхин дара. Такие системы не жизнеспособны. Цхьа раз аьлла, цхьаъ леш, важа леш, кхин леш, и Горбачев дӀахӀоттийначарна эццахь яра церан поворот. Молодой ву, хӀунех ву, оркестр дийр волуш вац, цхьа керла хӀума дӀахьор доху аьлла иштта. Доло дезаш вара, но къен-къа валац, дӀабаханарш гуш ма барий цунна. перестройка, гласность аьлла, массо а дуьне ма ду. Любой къомехь боху санна, более-менее цивилизованный нахана уже девзира цо аьлла дош. Но эццера дина уже на развал хьехар, уже маза а йоьлла, уже деххела. Аьшпаш буьттуш, ша вига вовшийн аьшпаш буьттуш, боху дина хьала уже деградировать дина йолу дӀаелира. Юккъерчу Россия аьлла йисна хӀара а иштта дӀайоьдуш. Поворот маца хир ю ца хаьа. Уьш иштта дӀагӀерта, дукха бахлой ца хаьа уьш. ТӀом дорогое удовольствие. А юха бовла а йиш яц, юха бовла хӀинццалц бинарг хӀунда бинера вай аьлла, чохь гӀугӀ долур ду ваккхий. Нахана юккъехь дац. Хотя и нах юкъа цигахь шорта, представь себе, оццул адам. Баларш, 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 дӀабойуш, бойуш, тӀеетташ, дронаш бойуш, тӀеетташ, бойуш. Царна таг вер ваккхар хӀумма а доцуш, уже оццул коьртана галбевлла нах ма бойуш. Царна цхьаъ дан деза. Очередной поворот хиллачул тӀаьхьа хиндерг и ду-кх. Хьалха хиллачийн цхьа барт болуш, вовшийн гича деза а дезаш нах дара вай, хӀинца хилахь хӀун хир ду ца хаьа вайх. Зайл карара йолчунна чӀогӀа ялар кхин динера вайн иза СССР. ЧӀогӀа, чӀогӀа пачхьалкх ва, великий, ва, мощный. Ахьа дан ду бохуш дерг. ЦӀа ца гӀоттуш санна дӀаяьллера. ХӀара дӀаяхьаш дукха йиснера вай. Хьо-м жимо ву, аса тха кегийр волуш хӀун лелор дийцира, кхузахь тӀулгаш кхиссар дийцира кху чохь. Десехь ши юрт яра тхан хин де ю-кх хӀинца лаьтташ, юкъах ваха догӀуш хи а долуш. Обычно стычка базар дийнахь хилар тхан, оцу деа юьртара бераш дац цаьрца. Уьш базар хьадагӀар, тхо а хьадагӀар. ТӀаккха цигахь вовшийн юьртара дехьа-сехьа вуй хаар дац, вовшийн буйнаш хьежа бора дац, вовшийн Ӏиттарш йора, кхиссарш йора, муьшканаш йора, латар дара-кх тхан дагахь шадерг вовшийн. Цхьа и берзан кӀезиг гири а вовшийн гӀагӀ деш дуй, цхьа йижчул тӀаьхьа вовшийн тисло-кх уьш. ТӀаьхьаре баккъал йовлуш. ТӀаккха дика ду, дика ду, хӀинца вай къастор ду хӀара мугӀалих, цхьа стрелка а тухий, оцу хин дехьа уьш хилар, сехьа базар дӀайоххал цхьа арца бакъдерг дийцича, баккхийчара ца леладайтара и хӀуманаш. ТӀаккха дехьа-сехьа а довр йоцу хин вовшийн тӀулгаш детташ, тӀом болабора. Мел опасно дара, коьртах а кхетар, дегӀах а кхетар. ДӀаласто безара, хьабогӀург ларба безара. ТӀаккха цхьа воккханиг и хаа ваьлча, дац, цхьа чу а эккхий, хӀей, олий, тӀе мохь хьакхий. И хьавеъча, дац, дӀасабовлар ша, уьш шайн цӀа бовлар, тхо тхайн цӀа довлар. Иштта дӀасакъастадора воккхачул гича. Иштта тӀулгаш кхиссар оха кегийрар. Бесплатно дер, кхесса хьажцӀахь санна ахча дала дер, хӀокху дош доцуш лаьцна дацара. ХӀокху дош лестош дацара, иштта тӀом бара тхо дӀаболийча. Луьйарга цхьа Ӏилма долуш нах буй те, моч ма ву сан голосовать деш. Кхоьссинчех цхьа хир ву хьалатий. Луьйарга ламаз тӀе хьо моч. Бусалбанех киснар дона, нохчий муджахӀидаш гӀолахь а веана вац шуна. Ben bugün Çeçen mücahitlere yardım istemeye gelmedim. Со веана бусалба пачхьалкхе киснара, бусалба дон пачхьалкхе, бусалба Ӏедале, бусалба паччахье киснара. ГӀо оьшуш, и гӀо дона Нохчийчохь долчу гӀазотана уьш дан декхарехь болу дела. И гӀо дона деха ца веана, и оьшуш, и гӀо шуьгара дона тхуна оьшуш ду аьлла, оцу паччахьашка дӀахаийта веана. И шуна тӀехь декхар ду, и декхар вахьадилла. Делан декхар вахьадилла Нохчийчохь долчу жихӀадана аьлла. И ала веана оцу паччахьашка. Ben Бусалба, тахана нохчашна гӀо дан гӀерташ болчу бусалба нахана хаа деза, хаа деза дона. Бусалба стаг догӀна гӀо мичахь лаха деза? Бусалба Ӏедало гӀо мичахь лаха деза? Бусалба халкъана тӀехь лаьтташ волчу паччахьо гӀо мичахь лаха деза? Цо и гӀо Америкехь лаха ца деза, Западехь лаха ца деза, Россехь лаха ца деза. Цо и Делехь лаха деза. Шена гуш дацахь, шай шега догӀна эзар стаг тӀаьхьа а ваьлла, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, Западе хьажа, Америке хьажа, Россига хьажа бахахь, и кхета веза ша паччахь велахь. Ша бусалба нахе Ӏедал делахь, цунна хаа деза. ГӀо хьуьлла Делехь ду, ницкъ Делехь бу. Цхьана Делехь бен ницкъ бац. И Делехь бен ницкъ ца хилар Дала карамат а доссийна, хьалха дӀабаьллачу нохчийн тӀамехь га а гайтина дерриг дуьненна ду. Бусалба паччахьашна хаа деза, дуьнен тӀехь хӀора стагана луш долу рицкъа ду. ХӀора грамм оцу рицкъанах и луш верг цхьа Дела бен воций. Ткъа вай махкахь хӀун ду? Вай бусалба пачхьалкхаша, нагахь санна Росси Американа халахетийтахь, Западана халахетийтахь, Россина халахетийтахь, тхан экономика йохур ю, тхан социальный сфера йохур ю, тхан къаьхьа хир ду, тхан мацалла лийр ду аьлла догӀна леш воллуш ду бусалба махкахь мел долу Ӏедал, паччахь. И Делах ца тешар ду. Аса юха а боху, рицкъ Делера ду. Рицкъ Делера ду. Чахь ю шу позициш дуьненан йоккхачу бизнесехь. Вуй цхьа хьалхарчу метте юххе гӀортийтина вац, я гӀортуьйтур вац. Бусалба пачхьалкхашкахь нефть, шадерг дукхахдерг бусалба пачхьалкхашкахь ду. Хьан духкуш ду бусалба нехан нефть? Западо духкуш ду, керстано духкуш ду. Хьан боккху церан мах хьала, хьан боккху церан мах вахьа, Западо боккху, керстано боккху. Иштта ду-кх бусалба нехан хьал. Цуьнца дуьстича, тахана цӀийнах Ӏенаш, ша ерг доха а дина, ша долу рицкъ доха а дина. 50 эзар хӀокху тӀамехь догӀна зудий, бер, воккха стаг хӀаллаквина. Леташ болчу нохчашкахь долу хьал дуккха а гӀолехь ду-кх, дуккха а йолчу бусалба пачхьалкхашкахь чул. Аса цундела боху, тахана нохчийн къам нах хила арадаьлла къам ду-кх. Тахана нохчийн къам бусалба ду а ца бохуш, бусалба хила арадаьлла ду. Тахана нохчийн къоман шена тӀехула хьоьжуш керст хила ца лаьа-кх, шена тӀехула хьоьжуш жуьгти хила ца лаьа-кх, шена тӀехула хьоьжуш кхин хила ца лаьа-кх. Нохчийн къоман бусалба стеган сий хьалаайаделла хила лаьа, Дала доссийна ма-дарра Къуръан чохь, вайна доссийна ма-дарра бусалба стеган сий хьалаайбина хила лаьа. Цундела беш бу оха тӀом. Цундела бийр бу, тхайн юххе хӀотта цхьа стаг ца хилахь, тхаьш дӀа мел лелало. Амма тхуна юххе хӀитта шорта кегий нах бу бусалба халкъ чохь. И бу Дала мукъ лахь, и жихӀадехь тхо тоьлур ду. Тахана тхоьга хоьтту, дӀавахча бусалба наха хоьттуш хуьлу наггахь бу, дукханца хоьтту бакъдерг аьлча. Баккъал аша лелхийтиний Москвахь цӀенош? Ас цаьрга боху, Москвахь лелхийтина цӀенош хьан ву догӀна, уьш оха ца лелхийтина олу ас, хӀунда аьлча оха ца лелхийтина уьш. Амма Москва хьан ву, ерриг Москва, ерриг Россия, жима а, воккха а ца лоьруш, хьаькхина догӀна, хӀаллаквина дӀаваккха бакъо йолуш ду-кх тхо тахана. Россис тхуна дина зуламаш дуьстича догӀна, оьзча, тӀаккха а бекхам хир бац Россина. Аша хӀунда хоьтту тхоьга и хӀуманаш? Хоьтту, вукхара боху, бакъал догӀна, Шамилли, Хаттаби Дагестан чу а вахана догӀна, болабелла ма бохура тӀом. Ас боху, ца болабелла, ца болабелла. Амма нохчий Дагестан чу а гӀур бу шуна, нохчий муьлххачу бусалба пачхьалкхана догӀна, бусалба халкъана а гӀур бу шуна гӀо дан, гӀазот долчехь. Дагестанера, ерриг Кавказера, муьлххачу бусалба пачхьалкхера догӀна, бусалба стаг вогӀур ву Нохчийчу гӀазот дан. И тхан бакъо ю, цундела аша и хӀунда хоьтту тхоьга боху ас. Тахана догӀна дерриг гӀазкхийн къомо, дерриг гӀазкхийн къомо нохчийн къам хӀаллакдеш ву аьлла Путин президент хаьржина. Делахь оцу Путина мел деш долу зулам, оцу гӀазкхийн эскарша мел деш долу зуламан декъа бу гӀазкхийн массо а, гӀазкхийн жима а, воккха а, ша верг. Россехь мел йолу ду бусалба нехан посольствош цӀа ялийна хила езаш яра шуна. Церан торговый, ша йолу догӀна представительствош массо а бусалба пачхьалкхашкара къара кхиссина хила езаш яра шуна. Цхьа гӀазкхи догӀна, даже догӀна турист догӀна, бусалба махка вита бакъо яцара шуна тахана. ХӀунда аьлча Россица мел бина, бусалба пачхьалкхаша мел бина болу барт боьхна бу. Къуръане диллича, суннате диллича, и барт боьхна бу, хӀунда аьлча Росси тахана бусалба къам хӀаллакдеш ю. Амма бусалба Ӏедалш, уьш ара муххале ца боху, уьш мел тӀе оьцу церан кхахьпанаш цхьаьна догӀна, сол атта дуьйладала дезаш ду бусалба пачхьалкхашкахула. Со-м цхьайолчу бусалба пачхьалкхашка чу ваха виза луш вац. Пачхьалкхан цӀарах ара а ваьлла, халкъан цӀарах ара ваьлла волу со чу ваха виза луш вац бусалба пачхьалкхашка. А кхахьпанаш дуй, кхахьпанаш гӀазкхий. Уьш дохьна, паргӀат дохьна, муьлххачу Ӏаьрбий, кхийолчу бусалба пачхьалкх чу а доьлху, ара а довлу, шайн луъург цигахь дан а до, лела а до. Е, сиха Ӏалитуш, им бакъдерг элира шуна цо. Суна сайна а ма гиний, эццахь чӀогӀа бакъдерг элира цо, чӀогӀа нийса элира цо. И кхахьпанашах лаьцнарг дара, и чу бохкуьйту, тӀе а лоцу, шайн дерриге а ду аьлла. Зелёный ю-кх царна тахана, хьайна луъучу кепара дац, тӀирмаш дӀаяха, дӀайижа мегаш ду хьуна мичча а цигахь, бусалба пачхьалкхехь дац, хи долу меттиг карийчарна дуй, цхьаъ проблема яц церан. И цо нийса аьлларг ду хьуна цо дерг. Да, цо царах дерг нийса ма аьллера. И стаг ду хьуна нохчийн къоман куьйгалле хӀоттийна. ДӀавахийта опасный стаг-м ву иза. Представь, ну, И тӀаьхьарен аьлларг дарий цо, адам, и тӀаьхьарен аьлларг дарий цо, и баэс сан важа делаш деша ма дацар нийса, тӀаьхьарен аьлларг дацар цо, и баэс эццахь, и баълуьйш вара цо, ала эли, цара тӀе а лоцу уьш дац. Вай лазийчий ца лоцу цара, дац, хила меттигаш ю, уьш лоцу, и кхахьпанаш дуй, зудчаш дуй, любое время добро пожаловать ду-кх церан уьш, бусалба бу боху шаьш. Цо и аларх вай хӀун тало? Цо и аларх вай хӀун тало? Вай хӀун таделла, хӀун тада араваьлла ву хӀара? Кхин дуьнен чохь, кхидӀа дуьнен чохь хӀун ду а ца хууш, лелаш волу стаг дӀа а вахана дуьйна, иза-м эцу меттигехь цхьана Иорданехь валахь, мичахь ву иза, нохчашка вистхуьлуш ву и хьахецахь. Ӏовдал къамел ма ду цо дийриг. Бусалба нах декхар бу. ӀайгӀаваьллера, ӀайгӀаваьллера. Мац дина вара декхар, шен декхар цара мац кхочушдина? Туркош, Османский империс хӀун декхар кхочушдина вайн? Вай дехьа-сехьа юкъа а доьхкина, дац оцу юккъехь Ӏийша а Ӏийшина. ХӀун дина цара вайна? ХӀун гӀо хилла цаьргара вайна, хӀун гӀо хилла? Дуьххьара тӀом болуш, вай Сибрех дахийташ, цул хьалха дӀабахана болу Турци, Иордани кхаччалц дӀабахана болу нахана хӀун гӀо хилла? Уьш ша бан шайн гӀуллакх хьалха даьллачуьнга гуш ма ду цо, ша хьа ма боху. Шайн экономика ца йохийти, церан и бала боций. ХӀара массарел чӀогӀа бусалба а хилла, хӀара цхьаъ дуьйна АллахӀах тешаш верг а хилла. Оха тхо бусалбанаш ду а ца боху, тхо бусалбанаш хила лаьаш ду боху. ХӀара хила йиш йолуш ма вуй, просто ша верг цу юкъе такха ма ве, хьан и хила а хилла, за себя отвечать де. Хьажа, хӀара гойтуш. Я думаю, что демократия как система — это последняя попытка. Я думаю, что демократия как система — это последняя. Гуш яц иза? Суна гуш яцара, кхечуьнга ца гуш. Яцара, гуш яцара. Хьо. ХӀара ву массарел жоп луш ду, хӀара хьан векал вина вахийтина ву цига жоп дала, хьан хаьржина вахийтина ву. Я думаю, что демократия как система — это последняя попытка создания альтернативного закона Бога. Это последняя попытка, и она закончится очень трагично для человечества. Сказал Черчилль, кажется. Это самая, конечно, паршивая система, но это лучшее, что человек выдумал. Поэтому не лучше ли было бы не пытаться что-то выдумать, возвратиться к закону Всевышнего и жить, устроить жизнь на земле по закону Всевышнего, а не выдумывать всё самому? Мир находится в руках политиканов и преступных политиков от христианства. Америка, Россия, Европа, все это же политики от христианства. Но они не верующие христиане по своей сути, но они прикрываются это христианством. Это этим народам ничего хорошего не несёт. Это несёт использование этими политиками этих людей. И вот как сейчас в Ираке используется, как в Афганистане используется. А Бог, создавший этот мир, всё, человеку говорит: «Вот я вам даю путь. Выбирайте. Я с вас спрошу». И он придерживается того правила, которое он заложил для человечества и для каждого человека. Но он вот послал пути. Пусть выбирает. Дальше он выберет, кто на вечной жизни пригоден из них. Это очень, очень так простая система. Но, конечно, идоломыслящим людям хочется создать какую-то систему. Он думает, что он её увековечивает, эту систему. Они там создают, там, надеются. Тем более политики надеются. Они в большинстве своём бывают безграмотные политики, если хочешь знать. Но очень амбициозные. И очень такие конъюнктурно хваткие бывают. Вот на этом они и завоёвывают массы там. Вот для этих людей очень удобно вот прикрываться Богом, но действовать против Бога. Они действуют, не зная, что действуют против Бога. Они думают, что это безвинные вещи, что игра, эти игры. На самом деле всё это отражается на обществе. На обществе, в котором эти люди делают погоду, вот это отражается. Это Коран говорит так. Гуш яра. Хезаш яра суна. Цо снимать динчо заметить дирий ахь, цуьнан цо гайтар цуьнан. Цуьнан фигурех ка а тоьхна, шахматех ловзучу хенахь. Шахматах правила, цхьа движение йиний, цхьа фигура хьайоьцуш, он должен до конца идти. Цхьа фигура хьайоьцу аьлла, цуьнан тӀе куьг а хӀоттийна, пешка яр моьтту цунна. Юха дӀа а хецна, кхин ходийра-кх цо. Оцу тӀехь гойтуш вара-кх цо. Хьуна дика ца го, да, адвокаташ дистхили. Цига хӀун ду хьуна аьлча, хаза английский матта а яьккхина, иза долу дуьненна дӀагайтар дац, иза ю. И это говорит человек, который был в Вайнахской демократической партии, возглавлял её. Он говорит, что демократия — это последняя попытка там неверных противопоставить её законам Бога. И она кончится крахом для неверных. Ас боху, хьалха вагӀа, оцу хьалха вагӀа оператор, он играет в игру, в которой не знает правил. А не лучше ли закон Бога, бохуш, да? Не лучше ли закон Бога, у которого, какого варианта? Афганского Бога, мавританского Бога? Да, нет, до того, какого бы бога он ни играл, да, какого бы бога он туда не хотел поставить. Абсолютно, да, цхьа кхетам боцуш, Ӏовдал къамел ду цо дийриг. На то время тӀамах чекхваьлла дуккха нах лелориг и политики, дуьнен чохь долу хьал вообще дойуш воцуш. Ну, нормально, нах цунна го доьхуш ду, хьан хӀун дебилы ду. Просто любой чар. Единственное, цхьа бусалба дебилаш йоцург дац, вукхара массара а дебил, хӀунда цара хӀун гӀуллакх лелор ду. ХӀунда цара на 1 гектар де вагӀур ма вац стаг де, да? По диагонали даже. И хабарш йийцина, Аслан Ӏовдал ваьккхина волчун де. И цунна царна юххе а хӀиттина, и шен, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа цунна юххе а хӀиттина, цхьа пачхьалкх кхолла, цхьа хӀума ца лелош. Я шаьш шена дойуш доцуш долу бусалба динний, АллахӀан законний хӀун юьйцург, я шена дойуш доцуш долу хӀума. Цхьамдас хаьржина лела стаг ма вац иза. И Джовхар веллачул тӀаьхьа, как вице-премьер вахана цунна метте охьахиъна, иза метте цхьа жима хан яьккхина цо до выборов, и всё. Кхин цул тӀаьхьа доьгӀна тӀе а дӀа цунах, доьгӀна дӀа цхьа голос ца елла, цхьамме цунна чуьрчара ела хир ю цунах голос. Тахана дисина долу вайна, да, цунна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Цхьа некъ лелийна шен кхетаме хьаьжжина, наверное. Ну, тахана вайна цунах масал эцна, и тайпа хӀума вайгара кхин ца далийта, кхидӀа дуьнен тӀехь муха лела деза, хӀун нахаца юкъаметтиг муха хӀотта деза, оцу хӀуманна ойла меттиг бу-кх вайн. Корта масалш ду-кх вайн. Пайда эца. Вай лууш делахь бакъала. Владимир Владимирович Путин вай Дала ма. Дала декъе. Хьармат хеш вала лечкъийчу вала. Тхан дин, къоман вежарий, хӀокху дуьненан Ӏаламехь карзах яьлла йолуш иблис, тобанна дуьхьал цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх, нохчийн къоман къонахий бохуш. Хьийча гу, вуьшта вай делха а доьлхуш ахьана хир яц и зама. Я чеченец. Да, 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 и бит барон худит. Аллах Къуръан: «في السلم كافة». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которая вам нравится, взять, которая не нравится, оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Танцы являются нежелательными. Для мужчин тем более нежелательным, даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было мужчин, танцующих на шахпетку. Не считает человек мужественным. Кто танцует, это как будто человек сам себя унижает, уподобляет женщине.